Ukioq manna Kalaallit Nunaanni taekwondomik pissartanngorniunnerit aallartilerput. Isiginnaarluarisi. Uanga ateqarpunga Tina Nikodemussen. Ullumikkut meeqqat assigiinngitsunik unammissuteqaqattaassapput. Taakkualu KNR-ikkut aallakaatinneqassapput ualimut arferngup tungaanut. Taava ullumikkut meeqqat pereerpata aqagu ullaakkuminngaanniit 10-niit unnukkut 8 tungaanut inuusuttut, inersimasut utoqqasaallu unammisaqattaarneri aamma aallakaatinneqartarumaarput KNR-ikkut malinnaaffigineqarsinnaallutik. Massakkut unammersuarneq aallartissallugu dommerit unammisussallu piareersalequttorput. Massakkut bane 1-ip avataani meeqqat unammisussat kissasserput, unamminissaminnut piareersarlutik. Dommerillu aamma inissinniarsaripput taakani. Siullermik unammissutigissavaat tullerneq, tassa periutsinik takutitsineq. Taakkulu inunnik naliliisartunik pingasunik nalilersorneqassapput. Ajugaasoq takutinneqartarumaarpoq. Suminngaanneernersut aamma taasarumaarpagut. Banep aappaaniittussaapput aamma niviarsiaraanngikkunik nukappiaqqat. Taakani takusinnaavakka, dommerit piareersimapput, ingereersimapput. Taamaalluta naatsorsuutigisinnaavarput unamminerit aallartilluinnalersut. Aamma bane 1-imi dommerit ingilerput. Tassa dommerit piareerpata unammisussat taaneqassapput aggeqquneqarlutik, taakkulu iseriartussapput, unamminerlu aallartissaaq. Ring nummer 2-mi piareersimaneqarput niviarsiaqqat arfineq pingasunik qulit tungaanut ukiullit tullimi unammisussat. Tassa siullertut unammissapput Karen Berthelsen Sisimiut unammissallugu Maria Evaldsen Nuuk. Bane 1-imi takusinnaavagut dommerit qeqqaniittoq aqutsisuusarpoq. Taannalu sikiffigineqaqqaarpoq. Aatsaannguaq oqaatigineqarpaluppoq. Bane 1-imiissapput nukappiaqqat, bane 2-miissallutillu niviarsiaqqat. Niviarsiaqqallu bane 2-mi aallartilerput piareerput. Ring 1-imi 12 nukappiaqqat arfineq pingasunik qulinik ukiullit piareersartuneqarput, siulliit unammissallutik Henk Reimer. Aajukulu niviarsiaqqat unammisussat siulliit piareerput. Nuumminngaanneersoq tungujortumiissaaq, Sisimiuninngaanneersorlu aappaluttumiissalluni. Dommerip iseqquseriarpat tassa unammineq aallartissaaq. Ring 2-mi aamma piareersimaqquneqarput tutsiullutik unammisussat Sonja Reimer Sisimiut aammalu Margrethe Olsen Sisimiut. Tassa dommeri usserarpai isequllugit. Unammisussallu aajuku siulliit ukioq manna iserput. Nikorfaffigisaanni takuneqarsinnaapput aappaa tungujortuuvoq, aappaa aappaluttuuvoq. Aappaluttumiippoq Sisimiuninngaanneersoq, tungujortumiillunilu Nuumminngaanneersoq. Inunnguaq Linda Hjelm Ilulissat ring 1-imut sassaqquneqarpoq tungujortumiissalluni. Takutitsinerat naapertorlugu massakkut dommerit pingasuusut nalilersuipput. Taakkunanngalu pointinnassutigisatik, pointinnassutigisaat katersorneqassapput, taakkunani pointeqarnerusoq ajugaasarpoq. Kisianni massakkut nammineq aalajangigartut takutitsissutigivaat. Aappassaaniissapput dommerip aalajangigaat takutitsissutigissallugu. Taakkua immikkut tamarmik nalilersorneqartarput. Taakkualu ataatsimut pointikkatillugit pointikkaaneq ajugaatinneqartarluni. Immaqa uninnganeranni eqqaalaarsinnaavarput uanga. Dommerit nalilersortarmassuk periarneranni sakkortussusaat, balanciat, anersaartornerat, teknikki eqqortumik atornera, eqaassusaallu. Dommerit immaqa aaqqitassaqalaarsimapput atortuminni. Ring 1-imiittoq kisimiilluni sassarsimasoq nukappiaraq takutitsisinneqareermat pattaattoqarpaluttoq immaqa tusaaneqarsinnaavoq. Ring 1-imi tullermuuttut Ilatsiaq Evaldsen, Nuuk, aappaluttumiissalluni, Ivan Djurhuus, Nuuk, tungujortumiissalluni, ring 1-imi. Taakissasseqquneqarput. Dommerit nerrivimmiittut bane 2-miittunut takuteqqammerpaat suna maannakkut takutitsissutigissagaat. Taannalu aallartippaat. Unammersuarnermi meeqqat siulliullutik aallartittartuupput børnegruppertut. Taakkulu massakkut ingerlanneqarput arfineq-pingasunit qulit tungaanut ukiullit. Bane 2-miipput niviarsiaqqat, bane 1-imi nukappiaqqat. Ullumikkut unammissutigineqartussaapput assigiinngitsut meeqqat unammissutigisartagaat. Maannakkut sølvinik taaneqartartut ingerlanneqarput, periaatsinik takutitsinerit kusanarneqqusaalluni. Taakku pereerpata aamma iligiiaarluni aamma takutitsinerit unammissutigineqassapput, kingornalu frikampi, tassa tilluuserluni banertut taaneqartartut, taavalu napisilluni sukkaneqqusaannerit aamma ingerlanneqassapput. Dommerit naliliisussat pingasut tunuanni takuneqarsinnaavoq skærmeqartoq. Tassuuna unammisut takusinnaasarpaat qanoq naliliisoqarsimanersoq taavalu kina ajugaasuunersoq. Atii allassimasarput aappaluttumiittoq tungujortumiittorlu kinaanersoq. Massakkut takusinnaasakka naapertorlugit dommerit nalileereersimapput, pointileereersimapput, tunuanilu nerrivimminngaanniit erfalasuutigut takutinneqassaaq kina ajugaasuunersoq. Nuumminngaanneersoq tungujortumiittoq ajugaavoq ingerlaqqilluni. Allat ingerlareeriarpata ajugaasunut allanut unammeqqissalluni. Ring 2-mi tulliullutik unammissapput Sonja Reimer, taava Margrethe Olsen. Sonja Reimer aappaluttumiissaaq, tungujortumiissalluni Margrethe Olsen. Massakkut bane 1-imut uteqqeriarutta. Una naammassipput, tullinnguullutik unammisussaapput Nuumminngaanneersuinnaat. Ilatsiaq Ivaanilu naapeqqaassapput. Una nukappiaqqani siulliulluni kisimi sassartuugami takutitsinera naapertorlugu. ajugaatinneqarpoq angerlarpallani. Ringitsimi massakkut sassaqquneqarput. Ilatsiaq Evaldsen, Nuuk, aappaluttumiissalluni. Eva Djurhuus, Nuuk, tungujortumiissalluni. Tullinnguuttut Markel Olsen, Sisimiut, aappaluttumiissalluni. Isaiah Benson, Nuuk, tungujortumiissalluni. Unammisussat nukappiaqqat iserput. Iniminni paarlaateqqagamik. Ilatsiaq aappaluttumiittussatut taaneqarpalukkami. Unammileraangamik dommerinut imminnut sikiffigeqqaartarput. Qiteqqutit qalipaatai assigiinngitsuusut takuneqarsinnaavoq. Taakku aamma assigiinngitsunik takutitassaqartarput pisassaqarlutik. Aappaata pisassanik naammassereeramiuk unilluni utaqqivoq. Unammisami naammassinissaata tungaanut. Naammassimallutik dommerip inassitsippai. Nalilersoreerunik takutitsissutissaata aappaa toqqarneqartoq takutitsissutigitissavaat. Dommerit nalilersuutaat elektroniskiupput. Taakkunani taagoriikkakka teknikki eqqortoq, anersaartorneq, sakkortussuseq, balance, eqaassuserlu takutitaat pointilersortarpaat takutitsinera naapertorlugu. Taakkunanilu massakkut nalilersuipput dommerit pingasuusut. Taamatullu pointeqarneq ajugaajumaarpoq takutitat marluusut pointit katillugit. Nerrivimminngaanniit takutinneqartarpoq aamma. Aappassaanermi dommerit aalajangigaat suna takutitsissutigineqassanersoq. Ring 2-mi takusinnaavara aappaluttumiittoq ingerlaqqittoq. Ring nummer 2-mi massakkut unammissapput Peter Eliassen Qaqortoq, taanna aappaluttumiissoq. Tungujortumiissallunilu Nunu Marie Kielsen. Taakku unammereerpata aamma piareersimaqqaarput Cindy Kleist Qaqortuminngaanniit, taavalu aappaluttumiittussaq, taavalu Lia Mine. Tassa aappaat aappassaanerlutik nukappiaqqat uku takutitsereerput. Dommerit nalilersuineri naammassippata kina ajugaasuunersoq takusinnaanngussavarput. Tullinnguullutik ringitsimi unammisussat. Michael Olsen Sisimiut aappaluttumiissalluni. Iisaavaraq Bentsen Nuuk tungujortumiissalluni. Dommerit nalilersuinerit naammassisimanersut skærmikkut takuneqarsinnaavoq, qassit pointertinneqarsimanersut. Maannakkullu takutinneqassaaq erfalasutigut sorleq ajugaanersoq. Taamaalillunilu tungujortumiittoq Ivaanni ajugaavoq ingerlaqqilluni. Uanga isigisakka naapertorlugit Ivaanni ajugaaneranut ilimagivara teknikkit aalajangersimalluinnartumik eqqortumik takutissinnaasarmagit soorlu nikorfanerit. Massakkut ringitsimi unammissapput Markin Olsen Sisimiut aappaluttumiissalluni unammissallugu Iisaavaraq Bentsen Nuuk tungujortumiissalluni. Nikuittarnerit unittarnerit niuit tamarmik siaqqasoortaramik aalajangersimasumik inisseqqisussaagamik aappaa peqingalluni aappaa siaqqalluni. Dommerip apereqqaartarpai atiinik eqqortumik inissisimanersut takuniarlugu. Allattorneqartaramik tungujortumiittut aappaluttumiittullu aamma nerrivimmiittuninngaanniit. Taavalu kikkut ingerlaqqinnersut takuneqarsinnaasarlutik tassuuna. Nukappiaqqat tulliit aakku aallartipput. Nammineq dommerinut takutitsissutigerusutartik naammassivaat. Taannalu nalilersoreerpassuk dommerit aalajangigaat aamma takutitsissutigissavaat. Unamminerit massakkut paanit marlunngorlugit ingerlanneqarput. Ringitsimi tulliit unammisussat Isaias Berthelsen Sisimiut aappaluttumiissalluni. Maanna Akkerson Nuuk tungujortumiissalluni kissasseqquneqareerput. Unamminerit paanit marlunngorlugit ingerlanneqarput. Una massakkut takusinnaasarput paani etsiuvoq. Tassani nukappiaqqat unammipput. Paani tomi niviarsiaqqat unamminerit aamma ingerlanneqarput. Nukappiaqqat aappassaaneernerit aajukua aallartilerput. Cindy Kleist, Aappaluttumi. Lia Mina Petersen, Nuuk, tungujortumik. Paani tomi niviarsiaqqani massakkut unammipput, Qaqortuminngaanneersoq, Nuumminngaanneersorlu. Dommerit nalilersuipput. Unammisut takutitsinerat naapertorlugu. Naammasseriarpatalu aasiit erfalasutigut takutinneqassaaq aappaluttumiittoq imaluunniit aappaa ajugaanersoq. Aappaluttumiittorlu Sisimiuninngaanneersoq ajugaavoq ingerlaqqilluni. Ringitsimi massakkut unammissallutik Isaias Berthelsen Sisimiut. Taava massakkut ringi aappaani nooriarutta niviarsiaqqat unammisut takussavagut. Taakkunani Aappaluttumiippoq Qaqortuminngaanneersoq, tungujortumiillunilu Nuumminngaanneersoq. Massakkut taakkua aappassaaneerlutik takutitsinerat aallartinneqalerpoq. Nerrivimminngaanniit takutinneqarpoq suna takutitsissutigissaneraat. Naluara tusaasinnaanerussi kisianni unammisut takutitaminnik naammassigaangamik atia taasarpaat. Ilaanni pikitsunnguusaramik ilai ersarittaraluarput. Dommerit nalilersuipput. Takutitsinerat kingulleq nalilersorpaat. Naammasseriarpataluaasiit erfalassutigut takutinneqassaaq aappaluttumiittoq tungujortumiittorluunniit ajugaanersoq. Nuuk aappaluttumiissalluni, Henk Reimer Sisimiut tungujortumiissalluni piareeqqunaqarput. Tungujortoq Nuumminngaanneersoq ajugaalluni ingerlaqqippoq. Piareeriarpatalu unammisussat tulliit aallartissappaat. Ring nummer 2 massakkut unammissapput. Marianne Evaldsen, Nuuk, aappaluttumiissaaq. Taavalu Sonja Reimer, Sisimiuninngaanniit tungujortumiissalluni. Niviarsiaqqani unammisussat tulliit piareeqqunaqarput. Tulliumaarput. Peter Eliasen, aappaluttumiissussaq. Taavalu tungujortumiittussaq. Sisimiuneersoq tungujortumut inissippoq. Nuumminngaanneersorlu aappaluttumut inissilluni. Imminnut sikiffigeriarlutik, dommerit sikiffigeriarlugit. Takutikkusutartik takutissavaat. Massakkut sassarput Inunnguaq Motzfeldt Nuuk aappaluttumiissalluni, Henk Reimer Sisimiut tungujortumiissalluni ringitsimi. Taamatut aasiit dommerit nalilersuipput niviarsiaqqat takuteqqammigaannut. Dommerini qiterliulluni inissisimavoq Pilunnguaq Filemonsen. Dommerinik aqutsisutut inissisimalluni. Aappassaanerlutik takutitsinerat naammassivoq. Taamaalillutik dommerit nalilersuinera naammasseriarpat ajugaasoq takuneqarsinnaalissaaq. Isaias Berthelsen, Sisimiut, tungujortumiissalluni. Paanip tunuani unammisut nunaqqataat utaqqipput pissangallutik kina ingerlaqqilluni ajugaassanersoq. Utaqqivaat. Sisimiuninngaanneersorlu ajugaavoq ingerlaqqilluni. Paani etsimut uteqqeriarutta massakkut unammisut unammipput aappaluttumiilluni Nuumminngaanneersoq, tungujortumiillunilu Sisimiuninngaanneersoq. Taakku naammassilluinnarpaat takutitsisutimmik aappaat. Dommerillu naliliillutik naammasseriarpata ajugaasoq takutinneqassaaq. Taakkunani dommerinut aqutsisuulluni Qiterlermi inissisimavoq Johan Peter Halsøe. Paanillu avataani unammiartortut sinneri piareersimarrapput utaqqillutik. Kinamita ajugaava? Nuumminngaanneersoq dommerit tamarmik ajugaatippaat, taamaalilluni ingerlaqqippoq. Immaqa takusinnaassavarsi aappaata dommeri tununngilluinnarlugit ingerlavoq. Anillakkami aatsaat unammiffimminngaanniit tunumut saappoq. Tassa dommerinut ataqqinninniarluni taamaaliortoqartarpoq. Ringitsimi massakkut sassartuneqarput Margit Olsen Sisimiut aappaluttumiissalluni, Isaias Berthelsen Sisimiut tungujortumiissalluni. Unammisussat tulliani nukappiaqqani tamarmik Sisimiuninngaanneerput. Ajunngitsumillu aasiit inissisimanersut apereqqaarneqarput. Aappaa nalornisoorpasilluni aallartinngilaq. Nalilersuinermi tamakkua aamma maluginiarneqartartupilussuupput. Tassa taekwondonermi pissuserissaarnissaq ataqqininnissaq. Eqqumaffigineqarluinnartarput. Suunanga tamannguat maluginiarneqartarluni. Nerrivimmiittuninngaanniit takutinneqarpoq, tulliullugu suna takutitsissutigineqassanersoq. Rinngitsimi tullermuullutik piareeqquneqarput Inunnguaq Motzfeldt Nuuk aappaluttumiissalluni. Ivan Djurhuus Nuuk tungujortumiissalluni. Atorlugu pointinnannerunersoq, anersaartorneq eqqortoq atorneqarnersoq, sakkortussuseq atorneqarnersoq, aamma nalilersorneqassapput takutitsinerminni balanciat eqaassusaallu. Ukioq manna Kalaallit Nunaanni unammersuarnermik aaqqissuisuupput Aasianninngaanneersut. Aasiammiut unammersuartitsisuupput. Tassungalu aaqqissueqataasimasoq apersulaassavara. Aa, issiaqatigivara. Karl Løvstrøm. Karl Løvstrøm. Ilissi ukioq manna unammersuarnissaq Aasianniissasoq, Aasianni pisoq aaqqissuupparsi. Qanoq ingerlasimava tamanna? Tassa ajunngitsumik ingerlavoq, ilungersunalaartaraluarlutik kisianni ajunngitsumik ingerlavoq. Aa. Unammisussaatisi qanoq amerlatigippat? Unammisussaatigut katilluta unammisussat tallimaavugut. Taava siulersuisuninngaanniit pingasut, taava sungiusartartut marluk. Aatsaluminngaanneersut taava marluk unammeqataassapput. Aa. Massakkut baane etsimi nukappiaqqani aappaluttumiittut ajugaavoq. Unammisut tamarmik Sisimiuninngaanneersuupput. Ingerlaqqipporlu aappaluttumik inissisimasoq. Kaali, unamminissassinnut qanoq piareersarsimatigivisi? Tassa sungiusarnerit tamaasa sungiusartartuutigut sungiusartarput. Taava uagut namminiunerusoq pisassagut pisarpugut piareersarluta. Sungiusarnerni sungiusartartuutigut samminerusarpagut. Meeqqanik unammeqataatitaqarpisi? Naa. Naamik. Unammisoqanngilaq meeqqanik maanngaanniit. Inersimasuinnaavisi? Ja. Aa, inersimasut tallimat Aasianninngaanniit unammeqataassapput. Taakkulu Ullumikkut meeqqat pereerpata aqagu inuusuttut inersimasut utoqqasaallu unammilerpata taakkua unammiumaarput. KNR-ikkut malinnaavigineqarsinnaasassapput 10-niit qulingiluat tungaanut aallakaatitsisoqartassaaq. Massakkut bane 1-imi Nuumminngaanneersuinnaat Nukappiaqqat unammipput. Aappaluttumiilluni Inunnguaq. Tungujortumiillunilu Ivaanni. Ivaanni sungaartumik qitequteqarpoq. Inunnguarlu qorsummik qitequteqarluni. Massakkut ringitsimut piareersarneqarput tullertussat Nukappiaqqat 11-niit 13-inik ukiulillu tungaanut. Tamarmik kissasseqqaarneqarlutik aallarteqqaarput. Taekwondomi qitequtit qaqortuminngaanniit aallartittarput. Aallarterlaat qaqortumik qitequteqartarput. Ilikkagassatillugit ilikkarsimallugit misilitsittarput. Misilitsinnermilu angusisut qalipaatinittarput. Sungaartuaqqamik tullianilu sungaartumik. Unammersuarnermullu peqataaniaraanni minnerpaamik sungaartumik qitequteqartariaqarpoq. Isiginnaartut pattaallutik aallartipput, bane 2-mi niviarsiaqqat unammisut naammassinissaat utaqqillugu. Nukappiaqqat takutitsissutissat tamaasa marluk takutitsissutigivaat, naammassipput, dommerillu nalileereerpata ajugaasoqassaaq. Eliassen, Qaqortuminngaanneersoq. Niviarsiaqqani Sisimiuneersoq Qaqortuminngaanneersullu unammineranni Qaqortuminngaanneersoq ingerlaqqippoq. Dommerit pingasuusut nalilersuipput. Naammasseriarpatalu erfalasuutigut takutinneqassaaq tungujortumiittoq aappaluttumiittorluunniit ajugaanersoq. Tungujortumiittoq Ivaanni ajugaalluni ingerlaqqippoq. Ring 2-mi unillatsialaarnerup kingorna unammissapput niviarsiaqqat 11-inngaanniit 13 tungaanut ukiullit sulini. Tassa piareersimassuupput aallartinnissatsigut. Ring 2-miit nalunaarutigineqarpoq unillatsialaariarlutik niviarsiaqqat unammineri ingerlateqqinneqassasut. Ring 1-imi tullertut nukappiaqqat arfineq-pingasunik qulillit ukiullit tungaanut. Finalertussat qasuersaartilaariarlugit unammissuseq tulliit aallartilerpagut, tassaapput tullertussat nukappiaqqat 11-nik 13-inik ukiullit tungaanut. Ring 1-imi aamma nalunaarutigineqarpoq nukappiaqqani. Utoqqatserpunga, kisianni piareersimaqquneqarput tulliit nukappiaqqat 11-nik 13-illit qasuersaartilaarlugit finalertussat. Paasilluanngitsoorpara sorleq atunerneraat. Ring 1-imi nukappiaqqat arfineq-pingasunit qulit tungaanut ukiullit finalertussaapput unammisussat tulliit. Taakkulu anersaartorteqqaalaarneqarput ajugaasut ingerlaqqeqattaarlutik unammisaqattaaqqammeramik. Taakkulu piareerpata aallarteqqissavaat. Taakkulu naammasseriarpata angajulliunerumaat nukappiaqqat 11-inik 13-it tungaanut ukiullit unamminerit aallartinneqassapput aamma. Finalertussat qasuersaarsimareeruneriarmata massakkut nukappiaqqat arfineq-pingasunik qulit ukiullit tungaanut finalertussat Ivan Djurhuus Nuuk aappaluttumik sassaqquneqarpoq, Isaias Berthelsen Sisimiut tungujortumik sassaqquneqarpoq. Aap, nukappiaqqat arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiullit tullimik unammineranni finalertussanngorput Nuumminngaanneersoq Ivan aamma Sisimiuninngaanneersorlu. Ajugaaniutivillutik unammilerput massakkut. Aappaluttumiippoq Nuumminngaanneersoq, tungujortumiillunilu Sisimiuninngaanneersoq. Taakkunani ajugaasoq arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiulinni pissartanngortussaavoq. Nuummioq aallartittorujussuugaluarluni akunnattuutsiarpoq. Kisianni tamarmik takutitassatik ajunngivimmik kusanartumik massakkut ingerlappaat. Assigiimmik qiteqquteqaraluarlutik assigiinngitsunik takutitsipput. Tassa siulleq takutitassartik nammineq aalajangiigarisaramikku takutikkusutartik. Aappassaaneernerallu dommerit aajanga nerrivimminngaanniit takutippaat. Suna takutitsissutiginissaneraat aappassaaneernermini. Tullertussat nukappiaqqat 11-13 kissasseqquneqareerput, kissassimavoq. Tassa uku ajugaaniutivittut massakkut nukappiaqqat arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiullit. Naammassippata 11-inik 13-it tungaanut ukiullit unammillutik aallartissapput. Aappaluttumiittoq teknikkimik ajunngivissumik inissilluartumik takutitsisarpoq. Aappaalu akunnattuutsiarpoq. Tassa unammersuarnermi takutitsinermi imatut tamaat kusanartumik naallugu takutinneqarnissaa pingaartinneqartartorujussuuvoq naliliisartuninngaanniit. Dommerit nalilersuipput pissartanngortussamut. Naammassisimariaraangamik dommerit pointilersuutitik ilisarpaat. Taava qeqqani aqutsisuusup takusinnaasarpai naammassisimasut. Ring 1-imilu nukappiaqqani arfineq-pingasuni qulit tungaanut ukiulinni pissartanngorpoq Nuumminngaanneersoq Ivan Djurhuus. Ring 1-imi tulliani nukappiaqqani arfineq-pingasuni qulininni ukiulinnut Tassa Kalaallit Nunaanni pissartanngortoq Ivan Djurhuus, Nuuk. Ajugaasoq ornillugu pilluaqqujartorpaat. Nukarliillu naammasseriarmata angajulliit piareerpata 11-inik 13-inik ukiullit sullerlutik aallartissapput. Baane 2-mi niviarsiaqqat angajulliunerumaat aamma aallartissimavaat. Aajukulu nammineq takutikkusutaminnik takutitsillutik aallartipput. Taakku massakkut unammisut tamarmik Qaqortuminngaanneersuupput. Unammineq siulleq pissangarpasilaarlutik ingerlappaat. Niviarsiaqqat angajulliit aappassaanerlutik takutitsilerput. Aappassaanerlutik takutitsinermi dommerip aalajangigaasaramiuk tassani assigiittarpoq takutitaat. Siullermili takutitaat assigiinngilaq, qiteqqutaat assigiinnginnami namminerlu aalajangigarigamikku sorleq takutikkusunnerlugu. Uku tullimmik unamminerit teknikkinik takutitsinerupput. Saassussinerit soorlu tilluinerit, tukiinerit taavalu assiinerit assigiinngitsut atorlugit. Taakkualu dommerininngaanniit nalilersorneqartarpoq. Teknikkit takutinneqartut kusanassusaat, sakkortussusaat, anersaartornerat, balanceginnerat eqaassusaallu. Taakkulu pointilersornerata katinnerani ajugaasoq nassaarineqartarpoq. Dommerit nalilersuillutik naammasseriarpata ajugaasoq takusinnaalissavarput. Dommerit nalilersuutaat elektroniskiupput, taamaammat skærmikkut takuneqarsinnaasarput unammisut aqqi taavalu dommerinik qanoq naliliiffigineqarsimaneri. Taakkualu aaqqitassaagaangata nerrivimmiittunik isumagineqalaartarput. Uku utaqqinerini issiaqatigilaassavara Narsaminngaanniit unammiartortitsisoq. Qanoq ateqarpit? Arnaq. Arnaq. Imaat, Narsaminngaanniit unammiartorpusi. Qassiuisi? Juniorini marluk taava meeqqat K-pinniillu marluk. Sisamat. Aap, suu. Takusinnaasatsitullu niviarsiaqqani tungujortumiittoq ajugaalluni ingerlaqqippoq. Massakkut unammisuni peqataatitaqarpisi takusinnaasatsinnik? Suli avatatseqanngilaq. Aap. Tullinnguuppoq. Unammiartornissassinnut ilissi qanoq piareersarsimavisi? Aasaq naavillugu uninngariarluta taava Qaqortumi imaat, Eqalugaarsunnut unammiartup, sungiusariartup. Aap. Tassani Qaqortormiut sungiusaqatigisimassavasi? Ja. Sungiusaqatigillattaarparput, Qaqortuminngaanniit tikitseqarlattaarparluni. Ataasiarluta tikitseqarpoq taava marloriarluta Qaqortumi. Aap. Qiteqquteqarniarlunimi misilitsinnerit qanoq ingerlattarpisigit? Qaqortuminngaanniit tikitseqartarpoq. Taava Qaqortuliaraangata aamma misilitsitseqartarpoq. Aap. Qanoq angusaqassavisi unammersuarnermi ukioq manna? Neriuppunga angerlaasaqalaasalluta. Aap. Imaattoq. Klubbersi pillugu arlaannik eqqaasassaqaruit eqqaasinnaavutit aamma ilanngullugu. Ullumikkut Inalu inuuisseerami 13-iliinerani angajoqqaavut pilluaqquakka. Aap. Qujanarlu iluatsitsilluarisilu. Qujanaq ilissilu. Bane 2-mi niviarsiaqqat angajulliit aallarteqqipput. Taakkunani aappaluttumiippoq Nuumminngaanneersoq, tungujortumiillunilu Sisimiuninngaanneersoq. Nuumminngaanneersoq tungujortumik qiteqquteqarpoq, Sisimiuninngaanneersorlu qorsummik qiteqquteqarluni. Taamaalillutillu nammineq takutinniarlugit aalajangiikkatik naammassivaat, dommerillu nalileereerpata dommerip aalajangigaa takutissavaat. Unammisut ilaanni takuneqarsinnaasarpoq. Pissangagaluarluni qanoq eqqissisimasinnaatigineq, uninngaqqissaarluni ulaqqisinnaaneq. Ilaatigullu takuneqarsinnaasarluni immaqa pissanganerup pianik nikorfaqqissaarnini aalaqqajaalaarsinnaavoq. Ringitsimi tullernukappiaqqat 11-13-ip tungaanut ukiullit. Siulliit piareeqquneqarput Ringitsimut Paul Kleist Qaqortoq aappaluttumiissalluni, Ivik Bensen Nuuk tungujortumiissalluni. Tulliani unammissallutik Inuuteq Josefsen Qaqortoq aappaluttumiissalluni, Ken Petersen Sisimiut tungujortumiissalluni piareersimaqquneqarput. Oqaatigineqarpalupporlu aamma ring 1-imi nukappiaqqat angajulliit aallartilersut. Ringitsikkut tulliullutut unammissassat piareersimaarunnaarput Heine Kielsen, Aappaluttuniittussaq, Inaluk Jensen, Narsaminngaanniit Tungujortumiittussaq. Ring 1-imi nukappiaqqat angajulliit aallarteqqammerput. Ring 2-milu niviarsiaqqat angajulliit aamma aallartereerlutik uku unammeqqammersut suli dommerinit nalilersuiffigineqarput. Aappaluttumiilluni niviarsiaqqani Nuumminngaanneersoq Else Maria, Sisimiuninngaanneersorlu Tungujortumiilluni. Nuumminngaanneersorlu ajugaavoq ingerlaqqilluni. Ring 1-imi aamma nukappiaqqat massakkut angajulliit aallartereernikuupput. Taakkualu unammisut, taakkunanilu unammisut Aappaluttumiippoq Qaqortuminngaanneersoq, Tungujortuminngaanneerlunilu Nuumminngaanneersoq. Taakku siullermeerlutik takutitassartik naammasseqqammerpaat, dommerillu nalilersuiunnaariarpata aappassaanerlutik takutitsissallutik ajugaasorlu nassaarineqassaaq tassani. Aappassaanerlutik 12:10 takutilerpaat. Dommerit ilaat akornuteqalaarsimammat aallartileraluarlugit aallartinngikkallarpai. Aappaluttumiippoq Sisimiuninngaanneersoq, Tungujortumiillunilu Nuumminngaanneersoq. Ukunanilu nukappiaqqani angajullerni unammineq siulleq naammassivoq. Dommerillu nalilersuipput. Ukua utaqqiisaa massakkut issiaqatigivara Nuummiut meeqqat sungiusaasuat Bent Brønlund. Benti imaat nukappiaqqani nukarlerni arfineq-pingasuni qulit tungaanut ukiulinni pissartanngortitaqarpusi. Pilluaritsi. Qujanaq. Unammiartuutisi meeqqat qassiuppat? 13-iupput. Aa. 14-iupput. Ataaseq juniorimi massakkut unneqataalaarpoq. Aa. Nukarlerni meeqqanilu angajullerni inuusuttuaqqanilu unammisussaatisi taava 14-iupput katillugit. Aappi. Aa. 14. Qanoq piareersartigisimavisi unammiartornissassinnik? Soorunami aamma ukiut kingullermik GM kingornalu piareersarneq aallartippunga. Tassanngaanniit meeqqat nutaaqartuaannarami. GM kingorna taamaattumik. Tullermullutik tassassassarput ring 1-imi Inuuteq Josefsen Qaqortoq Aappaluttumiissalluni, Kjeld Petersen Sisimiut. Aa, ukunani takusinnaasassinni ring 1-imi unammisuni Sisimiuneersoq ajugaalluni ingerlaqqippoq. Tullialu iseqquneqareerput. Utaqqiisaa Bente Nuuk Taekwondo Klubbiminngaanniit unammisussat. Tamaavissi meeqqat inuusuttut inersimasullu ilanngullugit qanoq amerlatigivisi? 34-nik amerlassuseqarpugut. Ukiut siuliini 20 missaanniinnarlugit amerlassuseqartarnikuuvugut. Taava ukioq manna suli tiginikuugatsigit meeqqat amerlasoorpassuit. Sungiusartartut eqqaassagaanni meeqqat affaannaq maanga unammiarput ajuusaarnaraluartumik ilai angummatinngitsoorlutik unammianngitsoorput. Aa, tassa piareersarluarsimanissaq timersuummik uani pisariaqarluinnarami nukiit nalimmassarsimanissaat eqqaamasassallu amerlasuut ilikkarsimanissaat. Massakkut ring 1-imi unammisussat tulliit iserput. Aappaluttumiilluni Qaqortuminngaanneersoq, tungujortumiillunilu Sisimiuninngaanneersoq. Bente, ukunani massakkut nukappiaqqani angajullerni unammisussaateqarpisi? Tassa Ivik unammisussaatigaarput. Aa, aatsaannguaq taanna unammisut takuarput. Aa, allamik unammisussaatitaqanngilaq. Aa. Ajuusaarnartumik tassa oqaatigereerikkattut arlallit massakkut Nuummi qimaannarnikuuagut, angummatinngitsoorneq aamma allanut peqqutereerneq toqqammavigalugu ilaasinnaajunnaarpoq. Aa. Uniinnarnikuupput. Aa. Piukkunnarpoq soorunami aamma nassarput, aamma piukkunnarpoq ilaa qimaannarpoq. Aa. Ilumoorputit piareersarluarsimapput meerartagut, aatsaat amerlanerpaarpaat misilipput. Takusinnaasat ingerlalluarrattoqarpoq aamma pissartanngortitsereerluta taassuma. Suu. Pissanganarpoq ullup sinnera unammissutit allat aamma aallarteriarpata qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Ja. Iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Ring 1-imi tulliit N2 massakkut unammissapput Peter Isaksen, Nuumminngaanneersoq, Aappaluttumiissuaq. Unammissallugu tungujortumiittussaq Heidi Kielsen, Qaqortuminngaanniit. Taakkua naammassinngitsut piareersarneqarput Hansine Samuelsen, Anne Mette Marie Grene, Nuumminngaanniit. Tullermuullutik ringitsimi sassarneqarput Malik Sivertsen Sisimiut aappaluttuinnissalluni, Knud Petersen Reimer Ilulissat tungujortuinnissalluni. Tullermuullutik unammisussat Angooraq Fly Ilulissat aappaluttuinnissalluni, Lars Ole Lyberth Qeqertarsuaq tungujortuinnissalluni. Knud Peter Reimer Ilulissat tungujortuinnittussaq 1 minut periarfissarivaa. Malik Sisimiuninngaanniit nammineq tullinngassat tunnissavat. Summi. Se. Sum. Massakkut niviarsiaqqani angajullerni unammisut takuneqarsinnaasut tassaapput Nuumminngaanneersoq Bella Isaksen aamma tungujortumiittoq Qaqortuminngaanneersoq Heidi Kielsen Olsen. Taakkualu unamminerit naammasseqqammerpoq. Dommerillu utaqqineqarput. Qaqortuminngaanneersorlu Heidi Kielsen Olsen ajugaalluni ingerlaqqippoq. Ring 1-imi massakkut takusinnaavarsi. Sisimiuninngaanneersoq Malik Sivertsen kisimiilluni sassarpoq. Taamaalilluni takutitassamini takutitsiinnarluni imaat ingerlaqqissalluni. Unammillerteqarnani ingerlaqqippoq Malik Sivertsen Sisimiuninngaanneersoq. Ring 2-milu niviarsiaqqani massakkut unammipput tamarmik Nuumminngaanneersut. Aappaluttumiilluni Hansine Samuelsen, tungujortumiillunilu Else Maria Grelli. Hansine sungaartumik qiteruteqarpoq. Takutik tassanilu naammassereerlugu. Else Maria tungujortumik qiteruteqarpoq, sulilu takutik tassaminik ingerlatsilluni. Dommerit nalilersuereerpata aappassaanerlutik takutikkaat aalajangerneqartoq takutitsissutigitissavaat, nalilissavaallu kina ajugaanersoq. Nuumminngaanneersuinnaallu naammassipput, dommerillu nalilieriarpata ajugaasoqassalluni. Dommerillu nalilersuineranni nipaannersuaqarpoq. Taakkunanilu ajugaalluni ingerlaqqippoq Else Maria Grelli. Ajugaaffigalugu Hansine Samuelsen. Taakku tamarmik Nuumminngaanneersuupput. Ring 2-mi massakkut unammissapput Heine Kielsen Olsen, Aappaluttumiittussaq, tungujortumiittussallunilu Kaja Brønlund, Nuumminngaanniit. Ring 1-imi aana takuneqarsinnaavoq aamma kisimiilluni sassarsimasoq Lars Ole Løberth Qeqertarsuarninngaanneersoq. Taannalu takutitsinikkut eqqortumik takutitsisimagunik ingerlaqqissaaq. Ring 1-imi tullinnguuttut piareeqquneqarput Paul Kleist Qaqortoq aappaluttumiissalluni, unammissallugu Kent Petersen Sisimiut tungujortumiissalluni. Ring 2-milu massakkut unammipput aappaluttumiilluni Heine Olsen Kielsen Qaqortuminngaanneersoq. Tungujortumiillunilu Kaja Brønlund Nuumminngaanneersoq. Heinep takutitassani naammassereerpaa, Kajallu massakkut naammassivaa. Ring 1-imi sassartuneqartut Paul Kleist Qaqortoq aappaluttumiissalluni, Kent Petersen Sisimiut tungujortumiissalluni. Dommerit nalilersuereeriarpaat taasiit aappassaanerlutik takutitsissapput. Niviarsiaqqat 11-nik 13-inut ukiullit massakkut unamminerit ring 2-mi ingerlanneqarput. Tassa ukunani unammissutigineqartuni takutitsilluarneq, kusanarneq ajugaasarpoq. Tassani takutitsissutigineqartarlutik saassussinerit, tilluineq, tukiinerillu, assiinerillu assigiinngitsut teknikkit aalajangersimasut atorlugit. Unammissutit sullit ingerlanneqarnerani halli nipaakkallarpoq. Frikampit aallartinnerini halli nipitoorujussuanngorsinnaasarpoq. Ukualu unammissutit ingerlanneqareerpata, iligiiaarluni aamma takutitsinerit ingerlanneqareerpata, taakkua frikampernerit aallartikkumaarput. Dommerit piareersimeriarmata Heine Olsen Kielsen Qaqortuminngaanneersoq ajugaalluni ingerlaqqippoq, ajugaaffigalugu Kaja Brønlund Nuumminngaanneersoq. Tulliit ringitsimi unammisussat piareersimaneqarput Malik Sivertsen Sisimiut aappaluttunnissalluni, Lars Ole Lyberth Qeqertarsuarminngaanniit tungujortunnissalluni piareersimaneqarput. Ring 2-mi massakkut unammissapput Pilu Bibi Narsaminngaanneersoq, unammissallugu Nuumminngaanniit Pia Trine Kleist. Massakkut ring 1-imi takusinnaasagut tassaapput aappaluttumiittoq Paul Kleist Qaqortumeersoq, tungujortumiittorlu Kjeld Petersen Sisimiuninngaanneersoq, taakku naammasseqqammerput takutitsillutik. Ajugaallunilu ingerlaqqippoq Sisimiuneersoq Kjeld Petersen. Ajugaaffigalugu Qaqortumeersoq Paul Kleist. Massakkullu nukappiaqqat 11-nik 13-it tungaanut ukiullit unammineranni unammisussat iserput. Aappaluttumeerluni Malik Sivertsen Sisimiuninngaanneersoq. Tungujortumiillunilu Lars Ole Lyberth Qeqertarsuarmeersoq. Taakku pisarnertulli marlunnik takutitsissapput, siulleq nammineq aalajangigartik, aappassaallu dommerit aalajangigaat. Qiteqqutai assigiinngillat, takutitassatullu aalajangersimasaat aamma assigiinnatik. Qaqortuminngaanniit qiteqqutit aallartikkaangata qalipaatinik kiartuleraangatalu aamma qalipaatit assigiinngitsut tamarmik isumaqartinneqarput. Tassa piginnaasaqaleriartorneq malillugu qalipaat allanngorartarpoq. Sungaartumillu qiteqqutilik Lars Ole Qeqertarsuarmeersoq takutitassaminnik naammassinnereersimalluni Sisimiuneersumik takutitsisumik naammassinissaanut utaqqivoq. Tamarmik naammassippata dommerioqarpat aatsaat Aallartiffimminni inisseqqissinnaasarami. Dommerillu nalilersuereerpata aappassaaneerlutik takutitsissapput dommerip aalajangigaanik. Taakkulu takutitsissutaat marluk pointilersarneqarnerani pointeqarneq ajugaalluni ingerlaqqittussaavoq. Kielsen. Unammissallugu. Nerrivimminngaanniit takutinneqarpoq. Aallarterlaat pisassarisartagaat zone 10-12 takutitsissutigineqassasoq aappassaaneernertut. Tassani peqqutaasinnaavoq unammisut aappaata sungaartoqarnera, taassumalu nalunngisaanik takutitsisariaqarnerat peqqutaalluni. Zone 10. Zone B. Se. Stop. Tassa ullaaq qulinulli meeqqat taekwondomik Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarluni aallartinnikoq suli ingerlavoq. Unnummullu arferngup tungaanut ingerlanneqassalluni. Tassani unammissut siulleq massakkut suli ingerlanneqarpoq, tulliit periutsini takutitsinerit unammissutigineqarlutik. Taakkulu pereerpata iligiiaarluni aamma takutitsisoqassaaq unammilluni. Frikampertoqassaaq practicertoqarlunilu. Ullumikkullu taakku pereerpata aqagu aamma quliniit inuusuttut inersimasut utoqqasaallu unammisaqattaarneri aamma aallartissapput. Taakkualu KNR-ip aamma aallakaatitassavai unnukkut qulingiluap tungaanut. Massakkut nukappiaqqat 11-9-13-inik ukiullit unammineranni Sisimiuneersoq Malik Sivertsen Aappaluttumiittoq, tungujortumiittorlu Lars Ole Lyberth Qeqertarsuarneersoq unammillutik naammassipput, ajugaasorlu takutinneqalerpoq. Sisimiuneersoq Malik Sivertsen ajugaalluni ingerlaqqippoq. Finalertussat nukappiaqqat sølvimi 11-9-13 tungaanut ukiullit, 1 minut qasuersaartilaariarlugit sassartuneqarumaarput, tassaasoq Ken Petersen Sisimiut Aappaluttumiissalluni, Malik Sivertsen Sisimiut tungujortumiissalluni. Tassa nukappiaqqat 11-9-13-inik ukiullit ajugaaniutivinnissaat tulliuppoq. Taakkualu unammisaqattaaqqammeramik ajugaasoq ingerlaqqittarami unamminerit arlallit ingerlatereermassuk anersaartartilaariarlugit finalertinneqassapput. Massakkut ring 2-mi takusinnaavagut Aappaluttumiittoq Qaqortuminngaanneersuuvoq. Heidi Olsen Kielsen Aappaluttumiilluni, tungujortumiipporlu Nuumminngaanneersoq Else Maria Grilli. Tassa uummup unammissutiginerani tullit pingaaruteqartorujussuuvoq eqqoqqissaartumik takutitsinissaq kusanartumik sakkortuumillu. Taakkuugajupput dommerit nalilersuutigisartagaat. Anersaartarnertillu atorlugu nipilersortarpaat. Taanna sakkortussumik, sakkortussutsimik. Massakkut suli nukappiaqqami inersimatiginiarlugu aamma. Ukiulinnut finalelerput. Ken Petersen Sisimiut aappaluttunissalluni, Malik Sivertsen Sisimiut tungujortunissalluni. Dommerit nalilersuillutik naammassippata Heidi Else Marialuunniit ajugaanersoq takusinnaanngorsavarput. Kielsen. Unammissallugu Beatrice Clausen, Uummannap tungujortumiittussaq. Malik Sisimiut. Immissinnut tikikkumaarsi. Nuumminngaanneersoq Else Maria Grille Heidi Olsen Kielsen ajugaaffigalugu ingerlaqqippoq. Ring 1-imilu nukappiaqqat 11-niit 13-it tungaanut ukiullit ajugaaniutivinnerat aallartilerpoq. Tassani Sisimiormiuinnaallutik unammipput ajugaaniutivinnermi 11-niit 13-inut ukiulinni. Aappaluttumiilluni Kjeld Petersen. Tungujortumiillunilu Malik Sivertsen. Taakku ukiut eqqarsaatigalugit sakkortussutsimik tamarmik takutitsilluartorujussuupput. Kina kusanarnerusumik takutitsisimanersoq nalilerneqariarpat ajugaasoq takutinneqarumaarpoq. Massakkut nammineq toqqarlugu takutitaat assigiinngitsuupput. Aappassaaniilerunik assigiimmik takutitsisussaapput. Tassani immaqa isiginnaartunut takujuminarsinnaasarpoq, assigiimmik takutitsineranni immaqa kina pikkorinnerunersoq immaqa takuneqarsinnaalertarpoq. Uku nukappiaqqat massakkut takusinnaasagut ajugaaniutivipput 11-niit 13-inut ukiulinni ajugaasoq pissartanngussalluni. Taakkulu tamarmik Sisimiuninngaanneersuupput. Nalilersuisartutut isigisinnaasartut malillugit teknikkit akkortut takutinnissaanni nikingalaarsinnaasarput isikkat siumut sammisussaallutik sanimut saalaarsimagaangata malunnarsisarpoq. Teknikki eqqornersoq eqqunnginnersorluunniit. Soorlu aatsaannguaq naanerani tamarmik nillernerani isigaat siumut tamarmik sammisussaagaluarlutik aappaata sanimut saaqqalaalaarpoq. Tamakku Ring 1-imiittut unillatsiarput, taava ring 2-miittut aamma ajugaaniutivittussaapput niviarsiaqqat 11-niit 13-it tungaanut ukiullit. Taakkulu aamma unammisaqattaaqqaarmata mermata anersaartortilaarpaat, piareerpatalu isertillugit unammisissavaat. Massakkut takuneqarsinnaapput isiginnaartarfimmiittut unammisartut isiginnaariallu. Tassa massakkut ataasiakkaarluni sølvinik takutitsinerit naggataarlugit unammissutigineqalerput meeqqani. Taakkulu pereerpata iligiiaarluni sølvernerit frekampernerillu aallartinneqarumaarput. Ring 2-mi aallarteqqippugut. Else Marie Fink, Nuumminngaanniit, Aappaluttumi. Lena Kielsen Olsen, Qaqortuminngaanneersoq, Qaqortumiissuaq. Massakkut niviarsiaqqat sølverneranni 11-niit 13-inik ukiulinnik pissartanngorniullutik unammilerput. Aappaluttumiittoq Nuumminngaanneersoq Else Marie Krille. Tungujortumiittorlu Qaqortuminngaanneersoq Heine Olsen Kielsen. Taakkunani ajugaasoq pissartanngorumaarluni niviarsiaqqani angajullerni sølvernermi. Qitequtitik malillugit pisassatik massakkut takutippaat. Qorsummik qitequteqarpoq Heine Olsen Kielsen. Tungujortumik qitequteqarluni Else Marie Krille. Aappassaanik takutinneqartussatut Won Hyo Chul toqqarneqarpoq. Taannalu massakkut aallartippaat. Heine kukkullatsialaarpoq. Assigiimmik massakkut takutitsipput. Taamaalillutik tulligassatik tamaasa naammassivaat, pissartanngortorlu utaqqiinnassavarput. Pissartanngorniuttuupput aappaluttumiilluni Nuumminngaanneersoq Else Marie Grille, tungujortumiillunilu Qaqortuminngaanneersoq Heine Olsen Kielsen. Niviarsiaqqat tullimik pissartanngorniunnerat 11.9-13-inik ukiulinni. Taakkunanilu ajugaasuuvoq. Pissartanngorluni Else Marie Grille Nuumminngaanneersoq. Meeqqallu qanilinnimi, 13 tikillugit ukiulinni unammiuaarnerani pissartanngorpoq Else Marie Grille Nuumminngaanneersoq. Massakkut ring 1-imi nukappiaqqat frikampernissaannut paani piareersarpaat. Taakkualu aallartinnissaata tungaanut unikkallalaarpasipput. Taavalu taakkua aallartinnissaat utaqqiisaa Maniitsuminngaanniit unammiartortut ilaat, Jens Larsen issiaqatigivara. Jensi, Maniitsuminngaanniit unammiartortitasi qassiuppat? Ukioq manna pingasuinnaavugut, allarpugut. Meeqqanik unammiartortitaqarpisi? Naamik. Uppinnaraluarpoq. Meerartaqartuaannarnikuulluta ukioq manna ilaasoqanngitsoq. Peqataatitasi sorlerni unammisussaappat? Ui, tassa ataasiakkaarnermi taakku tamaasa sølvi frikamp nalluinerillu. Unammissutit tamaasa peqataaffigissamaarpasi aana? Suu, kisianni holdeqanngitsuulerpugut. Unammiartornissassi tungaanut qanoq piareersarsimavisi? Tassa piareersarpugut. Pisarnissitut. Illit nalunngereerakkooqaannarpusi piareersarpugut. Immaqa allat eqqarsarput qanoq piareersartaramik. Sungiusarnikkut eqqarsartaatsikkullu piareersarnissaq taekwondomi pisariaqartuaannarpoq. Suu, aallarteqqaaratta sølvi siulliuteqqaariarlugit sakkukinnerusunik. Sakkortutsikkiartuaarluta frikampertalerluta. Illit qangali aamma unammisartutoqanngorputit. Ukioq manna qanoq angusaqarnissannik takorluugaqarpit? Tassa specialinik specialteknikkimik kuultinnattuartarnikuuvugut massakkut naluara qimaallinnikuunermik. Specialteknikki tassaavoq pissilluni portusuunik tukersinermik unamminerit. Tassanilu tukersinerit assigiinngitsut atorlugit unammisoqartarpoq, portussutsit assigiinngitsut atorlugit. Qanormi ippit unamminissat eqqarsaatigalugu? Sølvi frikampilu. Ajorunnanngitsoq. Aa, pisarnittulli ajugaaniarsarissaatit. Suu. Suu. Maniitsoq Taekwondo Klubbi pillugu arlaannik eqqaasassaqarpit? Maniitsoq Taekwondo Klubbi? Pillugu oqaaseq. Aa. Qujanaq apersorsinnaagakkit, iluatsitsilluarniarisi. Suu, qujanaq. Aajukualu dommerit unammissutip tulliani aallartinnginnerani piareersarput. Taakkunani aqutsisuulluni Lars Sørensen. Taassuma dommerit inississortarpai. Aalajangertarlugulu qanoq qaqugukkut unammisitsinerit naliliiffigineqartassanersut. Tassa unammisartutoqaanerupput uku naliliisartut, tamarmik qernertunik qiteqquteqarput. Tassa piumasaqaataasarput minnerpaamik qernertumik qiteqquteqarnissaq. Naliliisartullu taakkua assigiissaarneqartarput nalileeriaasiat, ippassaq ataatsimoortillugit nalileeriaatsimik eqqartueqatigineqarput. Dommerillu piareersareeriarpata, unammisartullu piareeriarpata, ring 1-imi nukappiaqqat arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiulinni 135 centimeterip tungaanut angissutillit unammiseqqaarneqassapput. Ring 2-milu aamma niviarsiaqqani arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiulinni 145 centimeterip tungaanut angissusillit unammisinneqassapput. Imaattoq. Unammissutigineqaleraangat frikampi meeqqani ukioqatigiinni arfineq-pingasuniit qulit tungaanut, taavalu 11-inik 13-inik ukiullit tungaanut meeqqat angissusaat uuttorneqartarpoq, angeqatigiiaallu unammisinneqartarlutik. Inuusuttut inersimasuutoqqasaallu pileraangata oqimaalutarneqartarput, taakku oqimaassusaat naapertorlugit unammisussat inississorneqartarmata. Taanna imaakkajuppoq meeqqani allaanerunera, meeqqat ukioqatigiiaat angissusaat nikingasinnaasartorujussuummata. Oqimaassusaat uuttornagit angissusaat uuttorneqartarpoq. Alliartortarnerat taakkua nikerartorujussuusarput. Nukappiaqqat arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiullit unammilerpata mikinerniit aallartissappata siulliullutik unammisussaassapput Nuumminngaanneersuinnaat Ilatsiaq Evaldsen aamma Iisaavaraq Bentsen. Niviarsiaqqanilu aamma mikinerniit aallartissappata, tassani unammisussat pingasuinnaapput aamma. Qaqortuminngaanneersoq Peera Eliassen, Nuumminngaanneersoq Lena Mina Petersen, Sisimiuninngaanneersullu Sonja Rama. Taakkulu aallarteriarpata aamma malinnaaffigiumaarpagut. Massakkut issiaqatigaara Kalaallit Nunaanni taekwondortartut kattuffianni aningaaserisoq Rasmina Geisler. Ukioq manna Kalaallit Nunaanni taekwondortartut pissartanngorniunnissaat qanoq pilersaaruteqarfigisimavisi? Tassa Asiamiut piareersarlutik aallartinnikuupput immaqa aaqqissuisussaallutillu paasigamikku. Taava tassa kattuffinngaanniit tapersersorlugit ataatsimeeqatigalugillu pinikuupput. Taava aasaq angalaarnerput qanoq iluatsillugu maannaqqunitsinni aamma kattuffinngaanniit ataatsimeeqatiginikuuvugut. Kattuffinngaanniit assigiinngitsunik piareersaateqarnikuuvugut tassa ukua naliliisartut allallu angalanissaat taavalu aamma immikkut qaaqquseqarpugut ukioq manna tikeraartoqarluta. Tassa assigiinngitsunik pisoqallattaartussaassaaq unammersuarnerup iluani. Kikkummita taavaku immikkut tikisissimagisi qaaqqusatut? Ukioq manna tikeraartorivagut Nuumminngaanniit Upernavimmiissimasoq Daniel Blutman taavalu aamma Ilulissani taekwondomik suliaqarluarsimasoq Ole Lars Jakobsen. Taava aamma Qeqertarsuarminngaanniit Qeqertarsuaq Klubbi aallarteqqinniarnerani ikiuussimasoq aallaqqaammut Massakkut trekampigunarpiarput arfineq-pingasuni qulini ukiullit 135 centimeter. Ukioq manna unammiartut, ukiut ingerlanerini unammiartut amerlassusaat nikerarajuppoq. Ukioq manna qanoq amerlatigisut unammiartorpat, taavalu amerleriarpat, ikileriarpat ukiut siuliini naleqqiullugit? Isumaqarpunga ukiut kingullerminngaanniit imatorujussuaq nikerianngitsut. Illoqarfiit nutaat aamma peqataapput. Ajoraluartumik Uummannarlu Paamiullu peqquteqarlutik peqataasinnaanngillat ukioq manna. Taava Qaanaarmiut aamma. Taakkua peqataasimasuugunik amerlanerusimassagaluarput. Qasigiannguit Klubbia aallarteqqammerpoq, maaniipput meerarpassuit, sungiusaasui ilanngullugit, holdlederilu. Taava aamma Qeqertarsuaq ukiut amerlasuunik peqataanikuunatik aamma peqataapput. Taakkua siorna klubbiat aallarteqqinnikuuvoq. Tassa taakkua isumaqarpunga ukiut siuliini amerlatsikkiartortut. Immaqa qanoq imatut qaffariaateqarujussuanngikkaluarlutik kisianni amerliartuaarput. Aamma kattuffimminngaanniit sulissutigigatsigu sinerissamiittut klubbit imaluunniit ilaasortat amerlisarnissaat taakku. Ja. Taava meeqqat unammersuarnerit immikkut ingerlanneqartarput, inersimasullu unammersuarnerit immikkut ingerlanneqartarluni. Meeqqat amerliartorpaat? Ukioq manna taamatut meeqqat taakkua amerlanerujuaannaramik, isumaqarpunga aamma ukioq manna amerlasut, aamma malunnartorujussuuvoq, pitsanngoriartuinnartut. Qanoruna. Ilai nutaraasarput misileeqqaartut. Taava kisianni aamma ukiut tamaasa meeqqat taakkua takusartakkagut qiterutimmikkut qaffakkiartortut, pikkorissiartortut. Ukioq manna meeqqat ilai mikisuaraasullu aallartinnikut takusakka ilai kiisa angeqqasigilersimavakka. Isumalluarnartorpassuarnik ulikkaarpoq. Suu. Taava meeqqat unammersuarnerit immikkut ingerlanneqartariarmat taakku immikkut aamma pokalinnatsinneqartarput. Siorna kikkut pokali pissarsiarinikuuaat meeqqat unammersuarneranni? Eqqaamasakka malillugit Sisimiormiuusorivakka meeqqanut taava aappaa Qaqortormiut pissarsiarinikuuaat. Taakku aamma ukioq manna illersuisussaassapput. Tassa meeqqani pointeqarnerpaaq, medaljiannerpaat taakkua pokalit pissarsiarisarpaat. Taamaattumik aamma ukiut tamaasa pissanganartuaannarpoq. Tassa meeqqat una cuppimik taasarparput. Taanna immikkut ingerlanneqartarpoq. Juniori inersimasullu GM-imi taallugu kisianni børnecuppi taasarpoq. Pissanganartuaannarpoq ukiuni ukiuni. Klubbininngaanniit aamma illersuisaqaat namminneq pokali angerlaakkusullugu. Kisianni tassa malunnartorujussuusarpoq klubbit assigiinngitsut pingaartittaraat meerartanik peqataanissaat taakkua immaqa ajugaanissaq kisianni pinnanngikkaluarlugu kisianni aamma pokali ingerlaartiguneqaraangat aamma tupinnanngitsumik nuannaartarpoq assut. Suu. Malinnaarujoorluni nuannertaqaaq. Suu. Taava massakkut frikampimik taaneqartartoq unammissut tilluuserluni paaneq immaqa kalaallisut taama taaneqartartoq. Aallartinneqalerpoq. Eqqaasinnaavigit meeqqani illersuutisuut atorneqartarnersut? Tassa nalinginnaasumik meeqqat frikamperaangamik niaqoq minillugu, ima, qiterutit qulaallugu taava qummut taakkua unammilluni taakku kisimik attorneqaqqusaapput. Kiinakkoorusaakkilaq kisianni taamaattoq kigutinut illersuuteqartarput sillimaniarneq peqqutigalugu. Aamma nunatsinni atugaaleriartorpoq niaqoruteqarneq, piumasaqaatinut ilanngukiartorpoq. Taavalu aamma kanaarnaveeqqutit, timimut illersuutit taakkua atorneqartarput. Taavalu aamma maanna qanoq illersuutit. Taava nukappiaqqaami issorornaveeqqutinik atortarput. Taakkua piumasaqaataapput. Taavalu sapinngisamik akuerisat, tilluutit imaluunniit isikkanut, taakkua piumasaqaataapput. Suu. Allamik eqqaasassaqarpit kattuffimminngaanniit? Tassa ukioq manna nuannaarutigisorujussuarput, KNR TV-kkut unammersuarmik tamaat aallakaatinneqartussaammat, aallakaatinneqarmat. Sinerissamiittut angajoqqaat issanngusaramik soorunami aamma inersimasut ilaquttat kammalaatit. Taamaattumik pissanganarpoq aamma Aasiammiut alapernaaqqunaaqaat isiginnaariarlutik maanga timersortarfimmut. Tassa isiginnaarlugit alutornartorujussuuvoq aamma taekwondo sunaanersoq paasillugu aamma alutornartorujussuusarpoq. Suu. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Qujanarlu. Massakkut nukappiaqqat arfineq-pingasunit qulit tungaanut ukiullit 135 centimeterip tungaanut angissusillit unammisussat siulliit piariilerput. Dommerit aqutsisuminninngaanniit inississorneqarput. Taakkua dommerit isigisinnaasaminnik eqqorneqartut soorlu tilluutinik tukkaatinillu timikkut eqquinerit pointilersortussaavaat, taamatullu aasiit pointeqarneq ajugaasarumaarluni. Skærmikkut takusinnaavara 1 minutsi 30 sekundillu unammineq ingerlasussatut sivisussusilersimagaat. Unammisussallu uku siulliit issiavissaannut inissinneqarput. Tamarmik Nuumminngaanneersuupput, aappaluttunik tilluuteqarluni aappaluttumiissalluni Ilatsiaq Evaldsen, tungujortumiissallunilu tungujortunik tilluuteqarluni Iisaavaraq Bentsen. Iisaavaraq sungaartumik qiteruteqarpoq, Ilatsiarlu tungujortumik qiteruteqarluni. Tassa imaappoq Iisaavaraq aallarterlaajuneruvoq Ilatsiaminngaanniit. Ilatsiaq tungujortataareersimavoq misilittagaqalereersimagami. Taamatut frikamperlutik unammileraangata sungiusaasui issiaveqartinneqartarput unammiffiup silataani. Taakkua unammisartuutitik silataaninngaanniit nakkutigisarpaat ajunngitsumik ingerlanersut alaatinaallugit. Massakkut. Massakkut frikampimut nukappiaqqat 8-9-nik ukiullit minus 135 centimeterimik unammissapput. Ilatsiaq Evaldsen, Nuuk, aappaluttumiissalluni. Iisaavaaq Bentzen, Nuuk, tungujortumiissalluni. Dommeri piareerluni iseqqusimmat unammisussat isertinneqarput. Sikitseriarlugillu aallartinneqassapput. Tassa unammissutit tamarmik malittarisassaqartarput. Uani unamminermi meeqqat nukarliit niaqqumikkut eqqortaaqqusaanngillat. Timikkuinnaq saavatigut eqqorneqarsinnaapput. Nukarliit unammisut aallartipput. Iisaavaaq tukiilluarnermigut pointinnappoq. Skærmikkut takuneqarsinnaapput. Qulleq aappaluttoq allarlu tungujortoq. Qanoq pointinnatsinneqarnersut nalilersuisuni. Minus 145 centimeter. Piareersimaqqaneqarput Henk Reimer, Sisimiut. Eqqaasinnaavara aamma qitequt ataallugu tukersisoqaqqusaanngimmat taakkulu pointeqarsinnaanatik eqquisoornerat. Sisimiut, Manna Akason, Nuuk. Tunuatigut qitequtit ataatigullu eqqueqqusaanngilaq taekwondortartuni tamani. Dommerimit unitsinneqarput. Dommerillu tungujortumiittoq Iisaavaraq advarselerpaa. Taamak mikitigilutik pikkoreqaat kaajallanniartarnerit misilittagamikkit. Timaatigullu eqqorniartarlugu. Minutsit unammiffiusussaatitaasut siulliinaapput. Sungiusaasumi nukassappullu minutsi ataaseq qasuersaariarlutik rundip aappaa unammeqqissallutik. Tassa frikampip ingerlanerani rundit marluusarput minutsimik akunneqarlutik. Inersimasuni 2 gange 2 minutsiusarpoq. 2 minutsit unammeriarluni, 1 minutsi anersaartoriarluni 2 minutsit unammeqqittoqartarpoq. Naligiiffiunngikkaangallu tassa 2 minutsit marluk ingerlareerneranni ajugaasoq takuneqarsinnaalereertarpoq. Pointinnanniunneruvoq una unammineq. Taekwondomi full contacti atoqqusaanngilaq, semi contacti kisimi atoqqusaavoq. Tassa ima isumaqarluni full contacti imaakkami sakkortususissaq tamaat atorlugu eqquisinnaalluni, taanna inerteqqutaavoq taekwondomi. Semi contacti kisimi atorneqaqqusaavoq, eqquinermi soorlu tilluinermi assersuutigalugu 2 centimeterinnaq, 2 centimeter missaannaani eqqueqqusaavoq. Taamaattumillu tamaviaarluni eqquineq atorsinnaanani. Taakkua aamma pinngitsoortinniarlugit qeqqani aqutsisuusoq unamminermi maluginiartarpai eqquinerit qanoq ittoq atorneqarnersut. Soorlu aajuna malinnaaffigeqqissaarpai unammisut imminnut eqqoriaraangamik qanoq ilisarnersut. Isiginnaartut ilaat immaqa inequnnermik qungujulasorujussuupput. Unamminermi 40 sekundiinnaat sinnerupput. Sekundit 40 qaangiuppata unammineq naammassissaaq. Tassanilu ajugaatitsisoqassalluni. Siorna Ilatsiaq aappaluttunik tilluuteqartoq unammeqataareernikuuvoq. Iisaavaraq tungujortunik tilluuteqartoq ukioq manna unammerraarluni. Minutsit unitsikkallarneqalaarput Iisaavaqqap qitequtaa ikkuteqqaarneqassagami. Atiteqqaarneqassagami. Ringip unammiffiusup sinaaniipput dommerit pingasut, taakkua unamminermi pointilersuisuupput. Timikkut eqqortinnerit pointilissutigineqartarput isikkanik tallinillu assannillu. Aallarteqqinneqalerpoq unammineq. Taamaalillutik rundit marluk naammassipput. Ajugaasoqassaarlu. Ajugaasuuvorlu Iisaavaraq Bentsen Nuumminngaanneersoq, ajugaaffigalugu Ilatsiaq Evaldsen aamma Nuumminngaanneersoq. Ukioq 8-ninngaanniit ukiuliani frikampertuni minus 135-ni pissartanngortoq. Iisaavaraq Bentsen, Nuuk. Massakkut tamanut erseqqissaarusuppara isiginnaartunut unammisunullu. Niviarsiaqqat massakkut ataatsip tungaanut pauserput. Nukappiaqqat frikampi ingerlallutik aallartereerput. Tassa oqaatigineqartutut nukappiaqqani arfineq-pingasuniit qulinut ukiulinni 135 centimeterit tungaanut angissusilinni unammisussat marluinnaasimallutik ingerlaannaq pissartanngorniupput, tassanilu pissartanngorpoq Iisaavaraq Bentsen Nuumminngaanneersoq. Unammisussanilu tulliutissapput nukappiaqqani aamma arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiulinni 145 centimeterip tungaanut angissusilli. Tassanilu unammisussat arlaqarput. Tullermuttut frikamp nukappiaqqat arfineq-pingasuniit qulinut ukiulit tungaanut minus 145 centimeteri ataallugu unammisussat kamperutilereersimagunik Henk Reimer, Inunnguaq Motzfeldt, Margit Olsen, Eva Djurhuus, Isaias Berthelsen, Nanna Akanson, kamperutilereersimagussi ringitsi eqqaanut kamperutissi takutikkiartorsigit. Tassa unammisussat tilluutilersoreeraangamik, isikkanut illersuutilersoreeraangamik takuteqqaariartortarpaat ilumut eqqortumik atorneqarnersut illersuutit, tamaasalu atorneqarnersut. Piumasaqaataasarpoq isikkanut, kanaanut, assannut, kigutinullu illersuutit nukappiaqqanilu issorarnaveeqqutit atorneqarnissaat. Taakku atorneqarnissaat qularnaarniarlugu misissorneqartarput sillimaniarneq aamma eqqarsaatigalugu. Dommereqartarpoq ataatsimi ringip iluani. Taanna unamminermik aqutsisuusarpoq. Taassuma unamminerup ajunngitsumik ingerlanissaa qularnaarniarlugu aqutsisuusarpoq. Massakkut ringitsimi sassarpaluttarput, frikampimi unammisussat nukappiaqqat, 8-9 ukiullit tungaanut, minus 145 centimeterit. Maana Argenton, Nuuk, aappaluttuinnissalluni, Marke Olsen, Sisimiut, tungujortuinnissalluni. Oqaatigineqartutut unammisussat massakkut iseqquneqarput. Tullermuullutik unammisussat ringitsimi Ivan Djurhuus, Nuuk, aappaluttuinnissalluni, Isaias Berthelsen, Sisimiut, tungujortuinnissalluni. Siulliullutik unammilerput, tungujortumik assigisarpoq Markel Olsen, Sisimiuninngaanneersoq. Aappaluttumiissaarlu. Aappaluttumiittussap atia allassimanngilaq. Aa, naamik. Aajuku. Aappaluttumiittussaq Nuumminngaanneersoq Maana Abrahamsen unammissaaq. Unammissallugu Markel Olsen Sisimiuninngaanneersoq. Uku nukappiaqqat arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiuliupput. Taamaattumillu niaqqukkut eqqoqqusaanatik. Timikkut taamaallaat pointinnanniarsinnaallutik. Tamarmik sungaartumik qiteruteqarput, tassa tamarmik aallarterlaatut taaneqarsinnaasut. Tilluinerit tukiinerillu atorlugit timikkut eqquinikkut pointinnattoqartarpoq. Minutsillu unammissutigineqartut ingerlanerinni tassa pointinnannerusoq ajugaasarpoq. Massakkut skærmikkut takusinnaavara aappaluttunik tilluutilik siuarsimasoq. Pointinnannerulluni pointitigut siuaqqavoq. Pointeqarnerusoq ajugaasarpoq. Kisianni tungujortulik suli periarfissaqarpoq rundimi minutsini kingullerni sinneruttuni taavalu rundip aappaani pointitigut angummanniarnissamut periarfissaqarpoq suli. Una unammineq rundit siulliit naammassipput 1 minutsi anersaartoriarlutik ataasiaqqittussaapput. Tassanilu pointinnanneq aalajangiisuujumaarpoq ajugaanissamut. Dommerit unitsilaarpai aappaluttoq ajugaarsilerlugu. Tungujortunillu tilluutillip qitequtaa iluarseqqulaarlugu. Iluarseriarpagu aallarteqqissapput. Minutsiliunneqartut unamminissamut naapput. Iniminnullu inisseqqusaapput. Sungiusat asuminnullu ingeqquneqarlutik. 1 minutsi anersaartoreerpata unamminerup aappaa aallartissaaq. Uku dommerit pingasut pointilersuisuusut eqquinernik. Pointilersuinerit naapertorlugit skærmikkut aappaluttulik suli siuaqqavoq. Pointinnannerusimalluni tungujortuminngaanniit. Uani ring 1-imi baanimi unammiffigineqartumi aappaluttut sungaartorlu ilisarnaatigitinneqarput kisianni nalinginnaasuuvoq tungujortoq aappaluttorlu ilisarnaatigineqartittarlutik. Kisiannili unammiffiup ilua tungujortuummat aappaata ilisarnaata sungaartunngorsimavaat kisianni aappaluttoq tungujortorlu atorneqartut. Taakku tilluutaatigut takuneqarsinnaapput, aappaluttuunersut imaluunniit tungujortuunersut. Unamminerup aappassaaneerneq aallartippoq. Tullermullutik unammisussat frikampit aqqaneq 10 minus 142 centimeter ataallugu. Taamatut frikampimik unammisarniaraanni timi naleqqussangaatsiagassaavoq eqaassuseq sukkasuumik periarsinnaaneq taavalu eqqortinnissamut piareersimasinnaaneq ilaatigut annernarsinnaasarami sukkasuumik eqqorneqarneq. Taamaammat piareersarluarsimanissaq timikkut eqqarsartaatikkullu pisariaqartuaannarpoq. Taekwondo timersuut eqqartorneqartillugu. Taekwondo timersuut Koreaminngaanneersuuvoq. Koreamiut imminut illersornissamik sakkoqarani assaat isikkallu kisiisa atorlugit imminut illersornissamik ilinniutaat taavalu timersuutaat unammissutaallu nunarsuaq tamakkerlugu atugaalersimasoq. Minutsit unammiffigineqartut unitsikkallarneqarput unammisup aappaata atisai iluarseqquneqarlutik. Utaqqinermilu aappaa ingikkallaqquneqartarpoq. Unamminerlu naammassivoq. Tassanilu ajugaasuuvoq Nuumminngaanneersoq Mane Akansson. Ingerlaqqippoq. Manerillu ajugaaffigivaa Sisimiuninngaanneersoq Michael Olsen. Maneri ingerlaqqippoq unammisut tulliinut unammeqqittussanngorluni. Tulliullutik unammisussat nerrivimminngaanniit taaneqassapput aggerserneqarlutik unammiffimmut. Unammisussat allaqqareertarmata tulleriiaaginnartaraluaramikkit allassimanerni kingulaaramik. Kampliste malillugu frikampimik naapittussat, Ivan Djurhuus Nuuk naapissallugu Henk Reimer Sisimiut. Massakkut unammisarfimmukartuneqarput Nuumminngaanneersoq Ivan Djurhuus aappaluttumiissalluni aappaluttunik tilluuteqarluni. unammissallugu Sisimiuninngaanneersoq Henk Reimer. Ivan Djurhuus Nuuk aappaluttunik kamperuteqassalluni, Henk Reimer tungujortunik kamperuteqassalluni. Unammisussat kamperutaat tungujortuussammata tungujortunik atiseqqaarneqarpoq Sisimiuneersoq Henk Reimer. Unammissutissanilu illersuutit atereeriarpagit unammineq aallartinneqassaaq. Ivan Djurhuus Nuuk aappaluttuni, Henk Reimer Sisimiut tungujortuni. Unammereerpata tullinnguullutik unammisussat Isaias Berthelsen Sisimiut aappaluttunnissalluni, Maana Akesson Nuuk tungujortuniissalluni. Tassa massakkut nukappiaqqat arfineq-pingasunit qulit tungaanut ukiullit 145 centimeteri angullugu angissusillit unammineri ingerlanneqarpoq. Aatsaannguarlu Nuumminngaanneersoq Sisimiuninngaanneersullu unammineranni Nuumminngaanneersoq Maana Akesson ingerlaqqippoq ajugaaffigalugu Sisimiuneersoq Michael Olsen. Massakkullu unammissapput Nuumminngaanneersoq Ivan Djurhuus unammissallugu aamma Sisimiuninngaanneersoq Henk Reimer. Skærmikkut pointilersuinerni skærmikkut aappaluttoq siuaqqasutut nalunaaqqaneqarpoq. Naligiilerput. Massakkut pointitigut naligiittutut skærmikkut nalunaaqqaneqarput. Sekundit 26 kisinngorput. Unamminermi immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Aappaluttoq siuaqqippoq. Aappaluttumiippoq Nuumminngaanneersoq Ivan Djurhuus, tungujortumiillunilu Sisimiuninngaanneersoq Henk Reimer. Taakkunani unamminerup immikkoortua siulleq ingerlanneqarpoq. Taannalu massakkunaavoq. 1 minutsi qasuersaartinneqareerpata unamminerup immikkoortuata aappaa aamma minutsinik ataatsimik 30 sekundinillu sivisussusilik aallartinneqassaaq. Tassa unamminerit immikkoortut marluusarput minutsimik akunneqarlutik. Anersaartortinneqarnerminni sungiusaasuminninngaanniit oqaluunneqartarput unamminerup iluani suna pisariaqarnersoq massakkut ajugaanissamut imertinneqartarlutillu. Naluara unammisartuunani unammineq imaattoq isiginnaarlugu qanoq ajornanngippasitsiginersoq, kisianni unammisartunut qasunarsinnaasarpoq. Ingammik kigutinik illersuutit kigutaasut ateqqatillugit anersaartornermut aquttariaqartaraat. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilerpoq. Taannalu naappat unammineq naammassissaaq. Maannamut aappaluttunik tilluutilik siuaqqavoq. Naligiileraluarsinnerlutik siuaqqippoq. Unammineq unitsinneqatsiarpoq aqutsisuminngaanniit. Tungujortorlu advarselerneqassooq, nateq attoramiuk, nateq attoqqusaannginnami, issi allannerminilu nateq attorpaa. Pointinnanniarfigineqaraluarluni aappaa akiuuppoq. Tassa ajugaaniaruni akiuutiinnarnissaa pisariaqartussaavoq. Unammiffiup aamma takusinnaasarsi tungujortuuvoq, sinaa sungaartuulluni. Tassa tungujortup iluaniiginnarpusaapput unammisut. Silataanullu pippata unammineq unitsinneqassaaq. Inissinneqarlutillu unammisut. Taava aatsaat unammineq aallartinneqaqqissinnaanngussaaq. Sekundit 20 unamminerup naammassinissaanut taamaallaat amigaataalerput. Eqqoriartinnermi assiinerit atorneqarsinnaasarput imaluunniit illikartoqarsinnaasarluni. Unamminerlu naammassivoq. Ukunanilu unammisuni ajugaalluni ingerlaqqippoq Nuumminngaanneersoq Ivan Djurhuus, ajugaaffigalugu Sisimiuninngaanneersoq Hank Reimer. Nerrivimminngaanniillu oqaatigineqassapput tulliuttut. Isaias Berthelsen Sisimiunut aappaluttumiissalluni, Maana Akkerson Nuuk tungujortumiissalluni. Tullinnguullutik taava unammisussat Ivan Djurhuus Nuuk aappaluttumiissalluni, aappaluttunik kamperuteqarluni. Taava Inunnguaq Motzfeldt Nuuk tungujortumiissalluni. Massakkut ring 1-imi nukappiaqqat arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiullit frikamperneri ingerlanneqarput. Niviarsiaqqat suli aallartinneqarnatik. Kingusinnerusukkut taakku unamminerit aallartinneqassallutik. Massakkut unammisussatut sassarpoq Nuumminngaanneersoq Maana Akkerson tungujortunik tilluuteqassalluni. Aappaluttumiissaarlu Sisimiuninngaanneersoq Isaias Berthelsen. Uku assut unammilluassamaarpasipput. Tamarmik pointinnanniarlutik ilungersortarujussuupput. Pointinnaqqaartuusimavorlu aappaluttulik Sisimiuninngaanneersoq Isaias Berthelsen. Suli aappaluttulik siuaqqavoq. Unamminermi imatut tilluinerit tulleriiginnaat marluk annerpaamik atoqqusaapput. Tungujortulillu pingasoriarluni tillueriarmat unitsinneqarlutik advarselerneqarpoq. Tassa takusinnaavarsi tilluutaatigut ilaanni tukertarpaa ilaannilu taliatigut tilluttarlugu. Talii timaanut attuussimanngippat taakku pointinnassutaasinnaanngillat. Pointinnanniarunilu tilluutai eqqornagit timaatigut eqqortariaqarlugu aamma. Immikkoortoq siulleq naammassilerpoq suli aappaluttulik siuaqqalluni. Tungujortulik angummanniaruni ilungersornerusariaqassaaq. Sekundit 25 amigaataalerput unamminerup naammassinissaanut. Unammineq naammassivoq immikkoortut marluk ingerlatereerlugit. Unammisullu naligiipput. Taamaalillutik unammeqqittussanngorput. Minutsi ataaseq unammiseqqinneqassapput ajugaasoqartinniarlugu. Aamma anersaartorteqqaarneqalerput unammisut. Taamatut unammisartuuneq pikkunarsinnaasarpoq eqqarsartaatsikkut timikkullu. Taamaammat meeqqat taama mikitigalutik sassarsinnaasut pikkorittaqaat. Sungiusaasuminnillu piareersarneqartarput unamminissamut qanoq iliornissaannik, qanorlu eqqarsartaatsikkut piareersimanissaannik. Unammineq naagaluarlugu naligeereerlutik unammeqqilerput Sisimiuneersoq Isais Berthelsen, Nuumminngaanneersorlu Maana Håkansson. Unamminerit immikkoorlugit sapinngajuat. Tassa tukeriaanerminni tillueriarnerminniluunniit unammisartik eqqunngikkunikku pointinnassinnaanngillat. Timikkullu attortariaqarlugu pointimik pissarsiniarlutik. Bælti ataallugu aappaluttulik tukisimammat advarselerneqarpoq. Minutsit 25 amigaataalerput unamminerup naammassinissaanut. Tungujortulillu advarselerneqarpoq. Massakkut takusinnaavarput tungujortup tukeriarnermini tilluutit eqquinnaraai taamaalilluni pointinnanngitsoq. Unammineq naammassivoq. Tassanilu unamminermi ajugaalluni ingerlaqqittuuvoq. Sisimiuniilersoq Esajas Berthelsen. Ajugaaffigalugu Nuumminngaanneersoq Maana Håkansson. Massakkut piareerneqarput Ivan Djurhuus Nuuk aappaluttumiissalluni, Inunnguaq Motzfeldt Nuuk tungujortumiissalluni. Tassa unamminerit immikkoortut marluk ingerlanneqartarput minutsimik akunneqarlutik. Naligiiffiugaangalli rundimik immikkoortumik ataatsimik ilaqqinneqartarlutik. Unammisussat tulliit iseqquneqarput. Tungujortumiittussaq iserpoq Nuumminngaanneersoq Inunnguaq Motzfeldt. Unammisassaa aamma aappaluttumiittussaq iseriartorpoq Nuumminngaanneersoq aamma Ivan Djurhuus. Unamminerup immikkoortua siulleq aallartippoq. Massakkut suli nukappiaqqat arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiullit 145 centimeterip tungaanut angissusillit unammipput. Pissartanngortoqarnissaatalu tungaanut taakkunani unammisussat ingerlanneqassallutik. Massakkut unammisut finalemi anguniupput. Ajugaasoq finalemi ingerlaqqissaaq. Unamminermi immikkoortoq siulleq naajartorpoq. Minutsit anersaartoreerpata immikkoortut aappaat aallartinneqassalluni. Nerrivimmiit oqaatigineqartutut una unammineq finalimut anngunniunneruvoq. Ajugaasorlu finalimut angutissallugu. Taakku naammasseriarpata tulliit aamma aallartissapput ajugaaniitiginnissamut ajugaasussarsiorlutik. Pointilersuisoqarnera skærmikkut takuneqarsinnaasarpoq. Tassanilu takusinnaavarput aappaluttunik tilluutilik Ivan Djurhuus siuaqqasoq. Arfineq-pingasunut ukiut tungaanut ukiullit. Minus 155 centimeter ataallugu. Inunnguaq Lindehan Ilulissat piareersarneqarpoq kampvoortileqqullugu. Unamminermi immikkoortup aappaa aallartilerpoq. Finalimut anngunniunneq nukappiaqqani arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiulinni 145 centimeterip tungaanut angissusillit. Ilaanneeriarlutik ersarittorujummik pointinnassinnaasarput. Tassa asserneqanngivillutik timikkut eqqueriataarsinnaasaramik pointit ersarissorujussuit pilersillugit. Assiinermi aamma pingaaruteqartarpoq timimut attuumatinnagu taleq assiissutigissallugu. Taamaalilluni akeqqap pointinnanngitsoornissaa pinngitsoortinneqarsinnaammat. Taamaattorli talit timimut attuumaannartut tukerneqarani tillunneqaraniluunniit pointinnattut nalilersorneqarsinnaasarluni. Unammineq una naammassivoq. Finalimullu anguppoq. Ivan Djurhuus Nuumminngaanneersoq, ajugaaffigalugu aamma Nuumminngaanneersoq Inunnguaq Motzfeldt. Finalimullu ingerlaqqippoq Ivan Djurhuus, Nuuk. Finalertussat anersaartortilaariarlugit erniinnaq unammissapput. Isaias Berthelsen, Sisimiut, aappaluttumiittussaalluni, Ivan Djurhuus, Nuuk, tungujortumiittussaalluni. Nukappiaqqani arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiulinni massakkut unammisaqattaartuni 145 centimeterip tungaanut angissusilinni finalertussanngorput Sisimiuneersoq Isaias Berthelsen, Nuumminngaanneersorlu Ivan Djurhuus. Massakkut akunniliullugu Inunnguaq Lindenhan Ilulissaneersoq sassartinneqalerpoq. Inunnguaq 155 centimeterip tungaanut angissusilinniippoq. Unammisassaqaranilu kisimi sassarluni ajugaatinneqarluni. Lindehan Ilulissaninngaanniit unammisassaqarani pissartanngorpoq. Tassa angeqqatigiiaannermi oqimaaqatigiiaannermilu unammisassat nassaarineqartarput taekwondomi unammersuarnermi. Oqimaaqateqanngitsullu angeqqateqanngitsullu unammisassaqanngissinnaasarlutik. Taekwondomik ingerlatsilerusuttut misileerusuttulluunniit illoqarfimminni sungiusartarfinnik paasiniaasoqarsinnaavoq. Unamminerup tullia tassaassaaq nukappiaqqat 83-nik tungaanut ukiulinni. Massakkullu nukappiaqqat frikamp 83-nik tungaanut ukiullit, minus 145 centimeterimi pissartanngorniutilerput Isaias Berthelsen, Sisimiut, aappaluttunik kampeqaruteqarumaarluni unammissallugu Ivan Djurhuus, Nuuk, tungujortunik kampeqaruteqartussaasoq. Finalertussat iserput. Sisimiuninngaanneersoq aappaluttulik Isaias Berthelsen unammissallugu Nuumminngaanneersoq Ivan Djurhuus. Taakkunanilu ajugaasoq pissartanngorumaarpoq ukunani angeqqatigiinni. Unamminermillu aqutsisuuvoq Johan Peter Halsøe. Finalertut aallartipput. Torrallavillugu aappaluttoq pointinnappoq. Assut kaajallalluni pissinnermini aappaluttoq torrallaallattaarpoq. Taamaalillunilu pointitigut siuangaatsialaarluni. Tassa arlaleriarluni asserneqarani iluatsittaqattaarpaa pissilluni kaajallaatigaluni tunummut tukiisarnermik. Taamatullu pointinik amerlasuunik katersipallappoq siuangaatsiarluni. 83-nik tungaanut ukiullit piareersassapput. Nukappiaqqat 83-nik tungaanut ukiullit naammassiartulermata ringip aappaani unammiffiusussami niviarsiaqqat aamma piareersaqquneqarput 83-nik tungaanut ukiullit unammisinneqassallutik. Unammisut anersaartartinneqalaarput imertinneqarlutillu. Sungiusaasuminnillu oqaluunneqarput qanoq iliussanersut unamminerup sinnerani. Unammisuulluni ilaatigut pitsaasinnaasarpoq avataaninngaanniit isiginnittumiit siunnersorneqarnissaq. Nammineq sungiusarnikuugaluarluniluunniit unamminerup pissanganarsinerani pisullu sukkanerini avataaninngaanniit isigineqarnissaq pisariaqarsinnaasarpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilerpoq. Tassanilu ajugaasoq pissartanngorumaarluni. Tassa pissartanngortorpassuusarput angissutsit assigiinngitsut, ukiut oqimaassutillu assigiinngitsut iluanni unammisuni. Isiginnaartut nippariarmata Aali Uummaallak. Unamminerup naammassinissaanut sekundit 50-iinnaat amigaatigineqalerput. Suli sekundit 20. Ilaanni unammisut naligiissinnaasartorujussuupput, ilaannilu nikingasinnaasarlutik. Pissartanngorporlu. Sisimiuneersoq Isais Berthelsen ajugaaffigalugu Nuumminngaanneersoq Ivan Djurhuus nummer to-nngortoq. Pissartanngorporlu Isais Berthelsen, Sisimiut frikampimi nukippiaqqami, 8 til 10 år, minus 145 centimeter. Massakkullu nukappiaqqat frikampertussat pauseqartarput marluk tungaanut. Suu, taava tulliani piareertussat frikamp, nukappiaqqat 11 til 13 år, minus 155 centimeter. Malik Sivertsen, Sisimiut, Paul Kleist, Qaqortoq, Kjeld Petersen, Sisimiut, Lars Ole Lyberth, Qeqertarsuaq. Tassa oqaatigineqarpoq nukappiaqqat frikampernerat naammassigallartoq. Angajulliunerumaallu 11-nik 13-inut ukiullit marlunnut aallarteqqissasut. Taava massakkut ring 2-mi niviarsiaqqat frikampertussat piareersartinneqalerput. Niviarsiaqqat unammisussat sungiusaasui naapiteqqaarneqalerput unammisut aallartinnginnerini. Nukappiaqqat neriartortunnguuniaritsi. Unammeqqinnerit aallartinnginnerini nukappiaqqat. Sindre Kleist Qaqortoq Karl Berthelsen misissortikkiartoqqunaarpusi massakkut. Una siulleq niviarsiaqqani Margrethe Olsen, naamik, allaana. Unammisussaqarani ajugaavoq. Unammisussat tulliani niviarsiaqqat arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiullit unammissutissaminnik atisereermata misissorneqarput piareeqqanersut. Tassa nukappiaqqat unammimmata oqaatiginikuuara: Tilluutit, isikkanut illersuutit, kanaarnaveeqqutit, kigutinullu illersuutit atoqqusaasut unamminermi. Taakkulu atorneqarnersut massakkut misissorneqarput, misissorneqareerpata unamminerit aallartissallutik. Taekwondomik Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerit ullaaq qulinut aallartimmata KNR-ikkut aallakaatitsineq aallartippoq. Unnugulu arferngup tungaanut ingerlassalluni. Uanga ateqarpunga Tina Nikodemussen. Aqaguagulu aamma taekwondomik pissartanngorniunnerit inuusuttunut inersimasunut utoqqasaanullu aallakaatinneqartassapput. Ullaakkut quliniit unnukkut qulingiluakkut tungaanut KNR-ikkut malinnaaffigineqarsinnaallutik. Massakkut niviarsiaqqat arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiullit unamminerit aallartippoq. Aappaluttunik kamperutilik Sinti Qaqortuminngaanneersoq unammillugu Sisimiuninngaanneersoq Karen Berthelsen. Unamminermi aqutsisuuvoq Karl Larsen. Tassa siuliitulli unammineq ingerlavoq. Timikkut eqquinikkut pointinnattoqartarpoq, pointeqarnerlu ajugaasarluni. Massakkut unamminerup immikkoortua siulleq ingerlanneqarpoq. Taannalu naappat minutsi ataaseq anersaartussapput imerlutillu sungiusaasuminnillu oqaluunneqarlutik. Taannalu ingerlareerpat unamminerup immikkoortuata aappaa aallartinneqassaaq. Taannalu naappat naligiiffiunngippat ajugaasoq ingerlaqqissaaq. Vera Eliasen, Qaqortuminngaanniit, aammalu Lia Mine Petersen, misissortikkiartoqquneqarpoq kamperutai ring 2 qanoq. Uku unamminerini sinaani issiasuupput sungiusaasui holdeqataallu. Unammiffiullu teqeqquini ersipput unamminermi pointilersuisut. Tassa takusinnaagunikku timaatigut eqqorlugu tukeraa imaluunniit tillukkaa pointinnatsitsisarput. Pointeqarnerlu ajugaassalluni. Massakkut minutsi unillatsiarpoq unammisut immikkoortup aappaata aallartinnginnerani. Uku niviarsiaqqat arfineq-pingasunik qulinut ukiullit tungaanut 135 centimeteri angullugu angissusiliupput. Taakkunali unammisussat sisamaapput, aaku siulliit marluk ingerlapput, tulliit marluk ingerlassapput aamma. Taakku sisamaallutik tamarmik unammereerpata pissartanngorniuttussat ajugaallutik ingerlaqqinnikut unammiumaarput pissartanngorniullutik. Taava taakku pereerpata Suli niviarsiaqqat arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiullit anginerumaat tulliukkumaarput. Massakkut unammipput aappaluttunik tilluutilik Qaqortuminngaanneersoq Cindy Kleist. Unammivaa tungujortunik tilluuteqartoq Karen Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq. Taakku aamma unamminerit siuliisut sungaartup iluaniiginnaqqusaapput unamminermi. Tungujortumut anillaqqusaanatik. Taamaattorli unammisut ilaasa pikkoriffigisinnaasarpaat. Unamminermut tungaanut angerlarusaarnikkut anillatsikkiartorsinnaallugit taamaalillugu anisissinnaasarlugu. Taava anillattoq advarselerneqartarpoq. Advarselillu amerlanerini pointit ilanngartorlutik aallartittarput. Tassa oqaatigereernikuuara skærmikkut takuneqarsinnaasarput pointilersuinerit. Taakku tassuuna aamma advarselit kisinneqartarput elektroniskimik. Pointillu katersukkat ilanngarsinnaallutik advarselit amerliartornerini. Aappaluttunik tilluutilik advarselerneqarpoq. Tungujortunik tilluutilik sukataartupilussuuvoq. Aappaluttunik tilluutilik akiuuppoq. Unamminerup immikkoortup aappaa naammassivoq. Ajugaallunilu ingerlaqqittuuvoq. Karen Berthelsen Sisimiuninngaanniit. Unammisut tulliini ajugaasoq pissartanngorniulluni unammiumaarlugu. Massakkut unammisussat iseqquneqarput. Piareersimaqquneqarpusi. Peter Eliassen Qaqortoq. Lia Mina Nuumminngaanniit tassa massakkut unamminerit aallartipput. Uku unamminerit naammassippata finalissapput Nuunu Maria Evaldsen aammalu Karen Berthelsen Sisimiut. Unammisussat tulliit iserput. Aappaluttunik tilluuteqarpoq Peera Eliassen Qaqortuminngaanniit. Tungujortunillu tilluuteqarpoq Lia Mina Petersen Nuumminngaanniit. Ukua unammisut siuliiniit anginerumaartuupput. Taakku pereerpata mikinerit aamma uterfigeqqinneqassapput. Siuliit unammisuupput niviarsiaqqat arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukiullit. 135 centimeter tungaanut angissusillit. Ukua aamma arfineq-pingasunik qulit tungaanut ukioqarput, kisianni 145 centimeter tungaanut angissuseqarlutik. Immikkoortoq siulleq aallartippoq. Unitsinneqarput, aappaluttoq advarseleriarlugu aallarteqqinneqarlutik. Skærmikkut pointilersuisut, pointilersuineranni ersippoq massakkut naligiittut. Unamminerup immikkoortup siulliup ingerlanerani sekundit 40 amigaataalerput naammassinissamut. Taamaattumik massakkut pointinnanniarluareertariaqarput immikkoortup tulliata aallartinnginneranut ajugaanissamut periarfissaqarniaruni. Uku unammisut imminnut mianersuuttupilussuullutik pipput. Suami unammisartik attulaartarpaat pointinnanniarlutik. Immikkoortorlu siulleq naammassivoq. Minutsit anersaartulaassapput sungiusaasuminnik oqaluunneqarlutik imilaarlutillu. Taannalu naappat immikkoortup tullia aallartinneqassaaq. Unammisussallu tulliit piareeqquneqarput. Tassa ingerlaannaq piareertaraluarpata tassa unammineq tulleriiaaginnavissumik ingerlalissagaluarpoq. Karen Berthelsen, Kambodjap misissuaq. Ukunani aamma ajugaasoq 145 centimeterip tungaanut angissusilinnik ajugaaniutivinnissamut annguttussaavoq. Immikkoortup tullia aallartilerpoq. Tassa uani pointinnanniarnermi pissarsineq ajugaasuusussaavoq. Taekwondomi unamminermi full contact tassa tamaviaarluni eqquineq atoqqusaanngilaq. Taamaattorli semi contact eqquilaaginnarneq sukkasuumik periarnikkut taamaallaat pointinnassutaasinnaalluni. Unammisut tamarmik nikorfasussaatitaapput, naterlu attoqqusaanngilaq. Taamaattumillu aappaa issiallatsiarmat unitsinneqarput, advarselerneqarporlu. Unamminermi minutsit ingerlasut unitsillatsiariarlugit unamminermut aqutsisumik nassuiaanneqalaarput. Portunerusumik pointinnanniartariaqartut qitequt ataallugu eqquisoqaqqusaanngimmat. Aamma pointinnassutaasinnaanngimmata qitequtip ataatigut eqquinerit imaluunniit tunukkut eqquinerit. Meeqqat nukarliit aamma niaqukkut pointinnariaqqusaanngillat. Taamaattumik massakkut timikkuinnaq eqqoriartaqattaarput. Unamminerlu naammassivoq. Uanilu unamminermi ajugaasuuvoq. Lia Mine Petersen Nuumminngaanniit ajugaaniutivittussanngorluni Sonja Reimer Sisimiuneersumut. Unammisut siulii uterfigeqqikkutsigit arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiulinni 135 centimeterit tungaanut angissusillit. Tungujortumiittussaq iserpoq. Maria Evaldsen Nuumminngaanniit. Aanaamik. Allassimasut uku ajulaartut. Tungujortumiippoq Karen Berthelsen Sisimiuninngaanniit. Nuunu Maria Kielsenilu aappaluttoqarluni Qaqortuminngaanneersoq. Unammineq Unamminerup immikkoortua siulleq aallartippoq. Tungujortulik ersarissunik pointinnallattaarpoq. Holdeqatiminnik avataaniit siunnersorneqallattaarput qanoq iliornissaannik. Pukkippallaamik tukermagu aavaarsilerneqarpoq tungujortulik. Uku unamminerit naammassippata piareersimaqqaarneqarput Lia Mina Petersen aammalu Sonja Reimer Sisimiut. Uku pausereerpata qasuersaarnerani misissortikkiartussaapput sungiusaasuit ilagalugit ringi to eqqaani. Niviarsiaqqat arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiulinni, 135 centimeterip tungaanut angissusilinni, unamminerup siulliup immikkoortua naajartorpoq. Tamarmillu ajugaarusorpasseqaat. Niviarsiaqqani arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiulinni angissutsini assigiinngitsuni unamminerit ingerlanneqareerpata tassa nukarlerpaat naammassissapput. Taavalu tulliukkumaarput niviarsiaqqani nukappiaqqanilu meeqqat angajulliit 11-niit 13-it tungaanut ukiullit. Sonja Reimer, ringi to eqqaani kamp otte misissortikkiartorpoq. Tassa unamminnginnerini atortumik misissorneqaqqaartarput. Ajunnginnersut, eqqortut atorneqarnersut, piumasaqaatillu tamarmik atorneqarnersut. Niviarsiaqqani nukarlerni mikinerpaat unamminerinni, unamminerit immikkoortuata aappaat aallartilerpoq. Tassa qitequt ataallugu tukersisoqaraangat aavarsiliisoqartarpoq. Unamminermik aqutsisuminngaanniit. Pointilersuisuulluni assut uku unammisut isiginiarnarunarput sorleq pointinnannersoq. Ataannavissumik ingerlakkamik pointinnanniarnertik. Angajulliit unammilerpata ersarissaaq immaqa unamminerit nukinnik agguataaqatigiiffiunerusut taavalu periarfissarsiorfiunerusut. Massakkut meeqqat unamminerini pointinnanniarneq ingerlaannaavissoq pivoq. Immaqa peruumigunik ilinnialissavaat. Pointinnanniarlutik unammisartik tikikkaangamikku uninngaarnartunnginnissartik eqqaani. Tassa taamaalillutik pointinnakkaluarlutik pointinnaffigitittaramik angerlaannaq utertiffigineqarlutik. Taava ilinnialertussaassavaat pointinnereeraangamik illitaqqilaaqqamnissaq akeraq periarfissaqartikkunnaarniarlugu toqqaannaq pointinnaqqinnassaaq. Sekundit minutsinneqarallalaarput. Unammisut aappaata qiteqqutini ateqqaalaassammagu. Qiteqqut aamma aalajangersimasumik qilertagaagami. Unamminerup immikkoortuata aappaa tassa naassuinnalerpoq. Massakkullu ajugaaniarsuarput. Niviarsiaqqallu mikinerpaaq unammineranni ajugaasuuvoq. Karen Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq. Ajugaaffigalugu Nuunu Maria Kielsen Qaqortuminngaanneersoq. Taamaalilluni Karen Berthelsen angeqatimini niviarsiaqqani arfineq-pingasunit qulit tungaanut ukiulinni pissartanngorlugu. Massakkut niviarsiaqqani arfineq-pingasunit qulit tungaanut aamma ukiulinni anginerumaat 145 centimeter tikillugu angissusillit. Unammineranni pissartanngorniutilerput. Aappaluttoqarluni Lea Mina Petersen Nuumminngaanneersoq. Tungujortoqarlunilu Sonja Reimer Sisimiuninngaanneersoq. Unamminerullu immikkoortuat siulleq aajuna aallartilerpoq. Meeqqat unamminerini periutsit ikittunnguit atorlugit unammineq ingerlagajuppoq. Angajullernulli nukkiartornitsinni malunnarsissaaq periutsit assigiinngitsut amerlanerusut atorneqaleriartornerat. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. Minutsilu anersaartoreerpata immikkoortup aappaa aallartissalluni. Unamminerup immikkoortuata aappaa kingulleq aallartippoq. Skærmili iluarseqqaassammat unitsillatsiarneqarput. Kunup Berthelsen, NTU. Soorlu immikkoortup aappaanut naligiinneruniartut. Pointitigut naligiittupilussuupput. Naligiilertarlutillu paarlakaallutik siuartarput. Unamminermi sekundit 35 suli amigaataapput. Taamaammat suli nalunarpoq kina ajugaassanersoq. Ajugaasoq ukunani pissartanngorumaarpoq. Finalerpullu unamminerup naammassivoq. Niviarsiaqqanilu arfineq-pingasunit qulit tungaanut ukiullit anginerni pissartanngortuuvoq Sonja Reimer, Sisimiut, ajugaaffigalugu toonngortoq Lia Mena Petersen, Nuuk. Taamaalillutik niviarsiaqqat arfineq-pingasunit qulit tungaanut ukiullit unamminerat naammassivoq. Tullinnguutilerlutillu niviarsiaqqat angajulliunerumaat 11-nik 13-it tungaanut ukiullit. Aina, una. Aina angeqqateqarsimannginnami kisimiikkami ajugaavoq. Aakualu tulliullutik aallartilerput. Niviarsiaqqat 11-nik 13-it tungaanut ukiullit 155 centimeter tikillugu angissusillit. Aappaluttunik tilluuteqarpoq Pietrine Kleist Nuumminngaanneersoq. Tungujortumiillunilu Kundel Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq. Unamminermillu aqutsisunngorpoq Pilunnguaq Filemonsen Uummannaminngaanneersoq. Niviarsiaqqat 11-nik 13-inut ukiullit unamminerat siulleq aallartippoq. Tungujortulik pointinnallertaartupilussuuvoq. Tassani immaqa isiginnaartunik ersarissumik takuneqarsinnaavoq misilittagartussuseq qanoq aalajangiitigisinnaasoq nutaanik unamminermi. Nutaajunersoq misilittagartunersoq qitequtaasa qalipaataatigut takuneqarsinnaasarpoq. Sungaartullit aallarterlaajupput. Tassa taekwondortartut aallartikkaangamik Qaqortumik qitequteqartarput. Ingerlaqqikkaangamik sungaartutaartarput. Unamminermullu peqataaniarnermi minnerpaamik sungaartumik qitequteqarnissaq piumasaqaataavoq. Unamminerup immikkoortuata siullia naajartorpoq. Sekundit 15-it amigaataalerput tassani. Unamminermi ajuttaaneq aamma inerteqqutaavoq. Massakkut unamminerup ingerlanerani takusinnaavarput tungujortunik tillugutillip unammisani anisinniarsarisaqattaaraa, tassa advarselertissammat. Nalunaarutigilaarsinnaavarput ukua systemimi kukkusoqalaarsimanera tunngatillugu Hanna aaqqissuussinnaavarput. Aana takusinnaavarsi Sisimiuninngaanniit unammiartut ilaat Kundel Berthelsen. Unamminerup immikkoortuisa aappaat aallartippoq. Aappaluttulik nutaajagaluarluni akiuulluartupilussuuvoq. Uniinnanngilaq, suli pointinnanniarluni nalunarsarpoq. Unammineq una naammassiartorpoq. Suli tamarmik ilungersorput. Uanilu unamminermi ajugaasuuvoq. Sisimiuneersoq Gunhild Berthelsen. Ajugaalluni ingerlaqqippoq. Unammisussat tulliit iseqquneqarput. Aappaluttumiissalluni Nuumminngaanneersoq Else Marie Krille. Tungujortumiissallunilu Heine Olsen Kielsen. N-2-mi unammisut første halvleg naammassippassuk. Tikkiartussapput Kaja Brunlund, Nuuk, aammalu Vivi Kleist, Qaqortoq. Træneritip ilagissuaq tikkiartornermi. Frikamp nukappiaqqat 11-13 tungaanut ukiullit minus 155 centimeter. Piareersartuneqarlutik aallartereersinnaapput kissassallutillu tassaasut Malik Sivertsen, Sisimiut, Paul Kleist, Qaqortoq, Ken Petersen, Sisimiut, Lars Ole Lyberth, Qeqertarsuaq. Massakkut niviarsiaqqat 11-niit 13-inut ukiullit unamminerit ingerlanneqarpoq. Ring 2-mi. Ring 1-imilu aamma piareersaqquneqarput nukappiaqqat aamma 11-niit 13-it tungaanut ukiullit. Massakkut ring 2 kisimi unammiffiuvoq, nukappiaqqat neriartoqqaarnikuugamik. Massakkullu piareersaqquneqarput unamminerit aallarteqqinnissaannut. Aallarteqqeriarpata ring 1, ring 2-lu ataatsikkut unammiffioleqqissapput. Massakkut unammipput Nuumminngaanneersoq Else Marie Krille aamma Qaqortuminngaanneersoq Heine Olsen Kielsen. Else aappaluttuuvoq Heinelu tungujortuulluni. Unamminerup immikkoortua siulleq naammasseqqammerpaat, massakkullu unillatsiarput anersaartulaarlutik minutsi. Taannalu naappat unamminerup immikkoortuata aappaa aallartinneqassaaq. Taannalu naammassippat ajugaasoqareerpat tulliit unammisussat aamma aallartinneqassapput. Massakkut immikkoortoq aappaa aallartippoq. Else Maria Krelip Nuumminngaanniit. Taavalu Heine Kielsen Olsen Qaqortoq. Tassa meeqqat unammitillutik kiinakkut imminnut toqeqqusaanngillat. Else Maria siornatigut Qaqortormiunut ilaasarnikuuvoq, massakkut Nuummi najugaqarpoq Nuup Taekwondo Klubbimi ilaasortaallugu. Heine aamma ukiut kingulliit Qaqortoq klubbianinngaanniit peqataasarnikuuvoq. Unammisup aappaa nappaavoq. Unikkallaqqi aqullugu unammineq. Kamperutini aaqqitsilaarniarlugu. Dommeri Morten Rosing ringitsimut. Malik Sivertsen, Sisimiut, aappaluttunik kamperuteqartussaq, Poul Kleist, Qaqortoq, inuup kamperuteqartussaq, ringitsip eqqaanut atsinut sungaartunut tjekkertikkiartoritsi. Niviarsiaqqat 11-ni 13-inik ukiulinni, 155 centimeter tungaanut angissusilinni, uani unamminermi ajugaalluni angerlaqqittuuvoq Heine Olsen Kielsen Qaqortuminngaanniit. Ajugaaffigalugu Else Maria Krelling Nuumminngaanneersoq. Unammisussallu tulliit iserput. Aappaluttumiilluni Nuumminngaanneersoq Kaja Brønlund, tungujortumiillunilu Vivi Mølgaard Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Tassa unamminermi tukkaaneritsilluarnerlu kisimi atoqqusaapput. Ajattaaneq pinaveersaarneqartussaammat unamminermi aqutsisuminngaanniit unammisoq oqarfigineqarpoq. Unammisut uku naligiilaarniarpasipput. Upernaviup unammisut pauserlaarni tjekkertikkiartussaapput. Ila Isaksen, Nuumminngaanneersoq, taava Laura Eliassen, Qaqortuminngaanneersoq. Unammineq unitsillatsiarneqarpoq. Aappaluttumiittoq annersimarpusukkami. Taamaattoq ingerlaqqiinnalerpoq. Tassa unammisut siuliini eqqaareernikuusara advarselertillattaarnermi pointit ilanngarneqarsinnaasut amerlappata. Tungujortulik advarselertillattaarnermini pointitigut kinguaqqavoq. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. Naligiiffiukannersumik taanna unammineq angerlavoq. Taamaammat minutsi anersaartoreerlutik unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippat qanoq ajugaaniutigissanersoq pissanganarpoq. Uani massakkut takusinnaavarput unammisup aappaa Kaja Brønlund Nuumminngaanneersoq. Qatanngutiminit træneriffigineqarluni unammisoq. Unammisaalu iserpoq Qaqortuminngaanneersoq Vivi Mølgaard Kleist. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartinneqalerpoq. Unamminermi suli minutsi sinnerlugu amigaataavoq. Ringitimik frikamp nukappiarpaat 11-13 tungaanut ukiullit minus 155 centimeter. Massakkut piareersimaqqaarput Malik Sivertsen Sisimiut aappaluttumiissalluni, Paul Kleist Qaqortoq tungujortumiissalluni. Tassa unamminermi pingaaruteqartarpoq uniinnannginnissaq, tunniutiinnannginnissaq, unamminerup naanissaata tungaanut ajugaaniarsinnaanissaq. Taamaammat aasiit oqaatigereernikuusara timip eqqarsartaatsillu naleqqussarnissaat pisariaqarpoq. Olsen Kelsen Qaqortuminngaanniit. Taakkunani ajugaasoq finalimut annguttussaavoq. Finalimilu ajugaasup unammissallugu Inaluk Jensen Narsaminngaanneersoq. Unammineq unitsikkallarneqarpoq aasiit. Unammisup aappaa annerami. Unamminerup naammassinissaanut sekundit 30-innaat amigaatigineqarput. Taannalu naammassippat ajugaasoq finalimut annguttussaavoq. Hansine piareeqqeriarmat unammineq aallarteqqinneqalerpoq. Sekundit 15-iinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Suli periarfissarsiorput pointinninnissaminnut. Niviarsiaqqat frikamperneranni 11-inik 13-inik ukiulinni finalimut annguppoq Heidi Olsen Kielsen Qaqortuminngaanneersoq, ajugaaffigalugu Hansine Samuelsen Nuumminngaanneersoq. Taakku unammisut niviarsiaqqat 11-inik 13-inik ukiulinni 165 centimeter tungaanut angissuseqarput. Taava Heidi finalimut anngukkami pingasuinnaallutillu unammisut qasuerserteqqaalaarneqassaaq finalimut unammeqqinnginnerani. Unammisullu unillatsiarnerani dommerit nikuisinneqalaarput aallarteqqilerpata piareeqqissallutik. Massakkullu pausertoqarnerani meerartagut Sisimiormiut Nuummiullu, klubbillu allat aamma ringitsimi takutitsinialerput. Suli Kalaallit Nunaanni taekwondomi pissartanngorniunnerit Aasianni ingerlanneqartut aallakaatinneqarpoq. Ateqarpunga Tina Nikodemussen. Oqaluttuoqatigilissavaralu Puuti Mikaelsen Qaqortuminngaanneersoq. Puuti Mikaelsen. Else Mikaelsen oqaluttunngorpoq Tina nikivikkallalaarami. Massakkut takusinnaavarput meeqqat Nuumminngaanniit Sisimiuninngaanniillu tullit assigiinngitsut marluk takutippaat, siullermik Dangun Tulli, taava Tunti Tulli. Inisseriaatit assigiinngitsut taasaqattaartarpaat, Atalip isumaqartusarnaaritsi. Kiungi. Piareerpusi. Tumpe, aallartinnissasut piareerpusi. Periuseq aalajangersimasoq taekwondomi atorneqartartut. Taekwondomi immikkuullartartut. Taakku tullit marluk takutitaat tassa tullit siulliit marluk. Taava oqartarput pingaarnersaasi ilarivaat taakku ilikkarneqanngikkunik qiteqqutikkunik qaffakkiartortoqarsinnaanngilaq. Tullillu siunertariserpaa timeq qanoq aalanissaa, qanorlu sakkortunerpaat anguneqarsinnaanersoq sungiusartartumik ilikkartinnissaa. Ja. Sanama eqqartorpara. Ano, ja. Taava oqartarpoq Siitso, aallartippusi. Taava Tulli ingerlassaaq, ingerlassaaq. Naammasseriarlutik oqartarput soorlu Tunti tullersimagunik, Tunti Tulli atia taasarpaat. Taava tamarmik Tulli isumaqarput assigiinngitsunik. Soorlu Tunti Tullini siullerpaaq. 19-inik nikinneqarpoq. Taava taanna siullerpaallugu ilinniagassaasarpoq. Taanna takussutissat assigiinngitsuusarput. Tassani taassuma Tullip iluani aappaa nunamut takutitsisoq, aappaa qilammut takutitsisoq. Tassa takutippaa taekwondop siullerpaamik pinngoriartilernera qilarlu nunarlu pinngornera. Unammineq aallarteqqilermat finalemi unammissapput Heidi Kielsen Olsen Qaqortuminngaanniit, taanna aappaluttunik camperiteqarpoq. Unammissavaa Inaluk Jensen Narsaminngaanniit, taanna tungujortumik camperiteqarpoq, unammissiteqarpoq. Taava teqeqquani ikani takuneqarsinnaavoq misissoqqaartarpaat illersuutit ajunngitsut atorneqarnersut, arlaannaatigut ajoqutaasunilluunniit soorlu hårpinnikujuit atorneqarnersut. Taava tandbeskytterit aamma ivianngeqqutsinnut illersuuteqarsinnaapput. Taamaasilluni finale aallartippoq. Meeqqani pointinik pinnanniaraanni, sinaat qiteqqutiminngaanniit qummut tuit tungaanut saaq sania una saki. Pepin. Sakissat. Taakku sinaatigut tunuatiguunngitsoq. Tunuatigooraanni, naqqatigooraanni, kiinakkooraanni tamarmik advarselinnassitaasarput. Advarseligaangat tassami tikkuarneqartarpoq kina advarselinnannersoq. Taava paasisarpaat suna kukkussutigisimanerlugu. Sungiusaraangamik ilinniartarpaat frikampernermi suna kukkunaveersaasanerlugu. Soorlu aamma uppinneq advarselinnaassitaasarpoq. Mianersoqqussummik tunisissitaasarpoq. Pointinnannermi. Unamminermi pointinnassagaanni uku maskiinaasassuaq qanormaanna toortartakkat atorlugit qassit millisekundit iluanni dommerit marluk ataatsikkut tooqatigiikkaanganik aatsaat pointinnattoqarsinnaavoq. Nikingavallaarlutik toorsisoqaraangat nalornilluni pointinnassutaaneq ajorpoq. Aamma pointinnassagaanni erseqqissumik isimmitsineq, tukersineq imaluunniit tilluineq. Taakku takutinneqartariaqarput asulitsumimut allamut pisitseqattaaginnarluni pointinnattoqarsinnaanngilaq. Meeqqani 2 gange 2 minut, taava 1 minut pauserlutik. Immaqa 2 minut takorloorlugu eqqarsarnissinnaagalaarpoq. Ai, 2 minutsiaqaannaavoq. Soorlu assammik isikkamillu arsarnerit unamminerit sivisinerinngaatsiartarami taakku kisianni imminut misilillugu qasunartukuluuvoq. Taava taamatut 1 minutsimik pausernermi sekundantiata, uku issiavinnik issiasartut oqaluttuuttarpaat qanoq iseerineq pitsaanerissava. Imminut illersussagunik, imminut pointinik eqqortinnaveersaassaguni imaluunniit qanoq ittuut pointinnassinnaanersut soorlu unammisaata suna sanngiiffigineraa malinnaavigisinnaagami sekundantiata. Taava aamma imilaarluni annersaartilaarluni. Isuma eqqissisalaarlugu. Frikampimi unammilluni aallaammanarsisoortarami iluamik eqqarsarnissaq ungasilaartarluni. Pointinnariaat assigiinngitsut tallimaapput. 1 point, 2 point, 3 point, 4 point, 5 point. Taava 1 pointinnanniaraanni assaq, assaq. Imaluunniit tillullugu timikkut ataaseq. Taava tukersilluni timikkut pukkitsimik 1 point. Taava 180 grader tunorlermik timikkut tukersilluni 2 pointiuvoq. Kiinakkut tilluilluni 2 pointiuvoq. Kisianni uku meeraagamik kiinakkooqqusaannginnamik. Taava teknik ajornarsiartuaaq, tassami soorlu isimmitseriaaseq aalajangersimasoq ajornarsiartornerani qaffakkiartornerani pointit alliartortarput. Tassa taakku aamma dommerit malinnaavigeqqissaartussaavaat pointit qassit toornerlugu. Soorlu silaannarmiitilluni tukersigaanni, pointit taanna aalajangersimasoq tuupallanngikkaanni imaassinnaavoq iluatsinngitsoorpoq. Taava malinnaaqqissaarnissaq pisariaqartarpoq dommeriillu. Imaluunniit naliliisartuullu. Finale kingullerpaamik niuersiaqqani naammassineqarpoq. Pissartanngorporlu Heidi Kielsen Olsen. Qaqortuminngaanniit nummer 2-nngorluni Inaluk Jensen Narsaq. Taava 3-nngorsimassooq Hansine Samuelsen Nuuk. Tassa aallaatitsineq mingertippoq, uangalu ateqarpunga Christian Isaksen. Uerpaalussuarni makkunani unammisunut aqutsisuusartoq. Taavalu massakkut ukua malinnaaffigineqartussanngorpakka. Aatagiinnaq unammisuni Team Nuuk ajugaarpallapput, imaluunniit ingerlaqqinnissamut annguppallapput, naluara finaliunersoq. Qanittukkut paasinarsiumaarpoq. Ingerlariaatsit ukua pappilissat tigummiakka eqqortumik oqaluttuarineqarnerikka. Takulaassavakka massakkut unammisut ataatsimoortukkaarlutik unammipput. Niviarsiaqqallu aakkua aallartipput. Tassa nikerartillugit pisinnaasarput takorannersaarlutik, takorannernerit, takorannersaarnermi torrallaanerit angusarissaarnerusarlutik. Tassa meeqqaninngaanniit taakkua ingerlattalernikuuaat, qangatsianngorporli nunarsuarmi pissartanngorniunnerni aammalu Europami American Openini Nordisk Mesterskabini ingerlattarnikuusaat nunatsinni aamma aliikkutassiaralugit unammissutigalugillu ingerlattalernikuullugit. Tassa taamaasinnerani iligiiaarlutik unammilerneranni illersuisut nippakkiartortarput. Namminneq klubberisaminninngaanneersut. Ilaatigut illersorlugit, ilaatigut nunaqqatitik aammalu ilaquttatik. Ajugaagaangata qiimattaatigisarlugit. Aammalu uani baanerit kampit aallarteriarpata isiginnaartut malinnaanerulissapput illersuaqarnerillu ersarinnerulertik. Aarit tullii meeqqat iluseq taamaattoq atorlugu aallartipput. John Teamillu taaneqartartoq takutippaat. Tassa ingerlaqatiginiarlutik ilaatigut sungiusangaatsiartarput. Tassani ingerlaqatigeqqissaarnermi makittarissuseq, makittusseq, nipip tassa tamarmik timip ataqatigiiaartumik ingerlanneqarnera pissutigalugu, imaluunniit tunngavilersuutigalugu nalilersorneqartarpoq. Soorlulusooq aamma unammeriaatsini timersuutini allani aamma takusarigut. Formation imaluunniit alutornarsaakanik, takorannersaakanik pissusilersorlutik unammisarnerit. Tassa eqitaartorsuusarput nuannaartoqartarpoq. Aajuku Qaqortormiut naammassimallutik. Taava Kukulli kukkunngikkuma. Sisimiormiut avalapput. Tassani aamma takutippaat tullit siullersaat 20 tullinik taaneqartartoq. Taanna imannak oqaatigineqartarpoq. Qilak nunarsuarlu pinngortut, tassa immikkoortut marlunnik marloqiusanngorlugu avitaavoq. Tassa Tiinap aallakaatitsinermini oqaluttuarigai ilaatigut nangillugit taaginnassavakka ukua ilaatigut seqinniusaamik kajortumik aammalu sungaartumik taaneqartartumik qitequt pissarsiassaq siullerpaasoq. Ilaatigut affaanermik anguneqartarluni ilaatigullu inuittukkaanik allorasaartut anguneqartarluni qitequt misilitsinnermi. Taava tassa siunnersorteqartarput. Nikingassutaasinnaasullu imaluunniit sanngiiffigisinnaasaat oqaluttuarineqartartut. Tassa meeqqat uku nukarliit arfineq-pingasut qulillu akunnerani ukiullit unimmipput. Taakkuinnaasimagamik finaliupput. Imaappoq pissartanngorniullutik uani unammipput. Tassa takutinneqaraluttuarpoq kikkut uani pissartanngornersut iseqquneqarpullu. Inequnartaqaat, taamaattumik takoqqaartalerpakka uanga nammineq 90-ikkut qiteqqunneranni taamatut unammisartut. Uanilu Qaqortormiuaqqat ajugaatillugit kivitsinneqarput. Soorunalimi nuannapput taama. Ringitsimi. Qangalaaq. Piareersarneqarpoq. Qujanalaartumik taasarpugut soorlu immaqa angajoqqaat aannaakkut, ningiukkut, ittukkut, aataakkut perisillutik immaqa. Ringitsimi hold to. Qangatut. Meeqqat akulerusimasut meeqqat, nuannersumik immaqa takutassaagaluartut. 8 til 10 år. Team Nuuk. Ringitsimut. Massakkullu unammiffik nummer 1-imut. Ring 2-mi aamma niviarsiaqqat angajulliit 11-inik 13-inik ukiullit. Team Nuuk aamma Team Qaqortoq. Nuuk aappaluttumik Qaqortoq tungujortumik. Tassa 12-illit aammalu 15 akunnerani ukiullit. Imaluunniit 15 ukiullit ilanngullugit. Ukiullit unammissapput massakkut. Ilagiikkaarlutik tullertut naammassinissaannut practicertussat kissasseritsi. Tassa taqquneqaamisaartarput. sassartaqqullugit timersornermi pingaaruteqartarmat eqaatsuunissaq aamma qiialukaarluni timi piumassusia taama taaginnarlugu qeratanerusarmat kissassimaalaarlutik qitulimaarnertut qiimanerullutillu pisarmata. Tassa aajukua aamma sassartut siulliit. Unammisassai immaqaana peqarsimanngitsut. Unammisassanik sassartoqanngimmat. Taakku unammisassaagaluarput Team Nuuk nukappiaqqani imaluunniit akulerusimasuni 8 til 10 år arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiullit. Taava tungujortumiitissaagaluarput Sisimiormiut, Team Sisimiut. Takkussimanngimmat. Takkutinnginnamik nammineq tulligassartik, takutitassaq piareersarnikuusartik takutissavaat. Taamaanngippat takutitsinngippat unamminertut nalilerneqarsinnaannginnami. Tassa takuttaqanngikkunik oqarfigineqartarput unamminertut imaluunniit ajugaasinnaanermut periarfissaq pisinnaanngikkaat. Tassa unammisassaqanngikkaluarunilluunniit takutitsisussaapput. Taamatut iligiikkaarluni unamminermi tullerineqartartut taakku qanoq siulliullutik kisimiillutik unammisaqattaarput. Tassani holdikkaarluni, iligiikkaarluni unamminermi allanngortiterneqarsinnaapput kusassarlugit alutornarsarlugit. Taava tassiinnartaatut aamma naliliisartut nalilertarpaat qanoq ajornartigisumik kusassarsimaneraat imaluunniit iligiittut qanittut suleqatigiillaqqitsiginersut. Tassa alutornarsarlugu takorannersartarpaat assigiinngitsunik. Piffissalersorlugu ilaatigut piffissaq nikerartunngorlugu unammineq ingerlanneqartarpoq. Aajuku nuannarineqarlualaavipput soorunalimi. Taava tassa sassarteqqinneqassapput. Tassuugunnguaq. Tassa uppernarsarput ilaanni unammisassatut unammeqataasussat ilaatigut immaqa angallanneq imaluunniit arlaannik pissuteqarlutik takkutinngitsooraangata. Taava aajuku sassarteqqinneqalerput. Tassa massakkut siulleq namminneq qinigartik takutippaat massakkullu naliliisartut taakani, taakanngaanniit aalajangigaanni massakkut takuttaqassapput. Aamma taanna tamakkiisumik naasinnaallugu takutissinnaasariaqarpaat pissartanngussagut. Tassa taamatut sungiusaanermi pingaaruteqartartorujussuuvoq meeqqat tusaasinnaanissaat, innertissutigineqartut naammassinnaassagunikkit minnerunngitsumillu aamma eqqaamannissinnaaneq. Tassami ullormi ataasiinnarmi sungiusarneq pikorisunngorfigineqarsinnaaneq ajormat. Ullorpassuit ilaanni ukiorpaaluit, qaammaterpaaluit, ukiorpaaluit. Pikkorissaq aatsaat anguneqarsinnaasarpoq. Tassanilu eqqaamajuarlugu killiffikkut sumiinnersoq taavalu taanna aallaavigalugu sungiusarneq ingeqqinneqartarluni. Eqqartueqartarami massakkut sammisaqarpallaarneq immaqa allanik pissutigalugu meeqqat ilaatigut eqqaamannissinnaanerat. Immaqa qanoq oqartarpat. Apoqarfinnik nutaanik peqartarpoq. Soorlu elektronikkinik massakkut taaneqartarpoq imarterujussuit. Meeqqat niaqquani aamma isaasalernikuupput. Tassalu massakkut unammisaqanngikkaluarlutik pissartanngornertik tusartariaqassavaat, massakkut tassa sassaqquneqarput. Taakanilu dommerini qeqqani issiasuuvoq Hans Peter Halsø. Aamma ukiorpaaluit, ukiorpaalorujussuit sungiusarnermi tamakkuninnga nalilisartullu ikuassartarluni. Ikualluinnartummerluni massakkut inissimanernikuuvoq. Hold 12-inut meeqqani, akulerusimasuni arfineq-pingasut qulilinni ukiup tungaanut Team Nuuk pissartannguupput. Tassa Team Nuuk akulerisimasuni meeqqani arfineq-pingasut qulit akornanni ukiullit unammineranni pissartannguupput. Ilaqutaasut tamassa nuannapput. Massakkut paanitsuumi aappassaarlutik unammipput Team Qaqortoq. 11-ininngaanniit 13-inut ukiullit taava nammineq tulligassartik pereeramikkit Team Nuuk dommerinut aamma takutitereersimavaat. Taanna nalilersinnissartik utaqqiinnarpaat iseqqunneqarnissartik. Immaqa taekwondomi ilisimasaqarnani atasamik sungiusimanagit sunaanersoq tullertik takorlooruminarpoq qanoq ittut nalilersorneqartarnersut. Taekwondop iluani ilikkagassat amerlasuukuluugamik teknikkerparujussuit ilinniartarparput. Taava piffissap ingerlanerani takusinnaajartilertarparput, kukkusoq kukkunngitsorlu qanoq itsiinersoq. Taava pissartanngorniuttut finalertik takutinneqalerpoq. Team Qaqortoq pissartanngorpoq iligikkaarnermi 11 til 13 år. Tamassa ilaatigut immaqa ilaqutai qutsassartarput. Qiimattartarput. Immaqalu aamma paggaasarsimassapput. Ilimana ila. Ila. Paggalaartaqarnikuugatta aqqutaani. Aatsaat siullermik. Taamani pisoqalinnguaq nunatsinni aamma. Ring 1-imi massakkut hold 12 meeqqat akulerusimasut 11-iniit 13 tungaanut ukiullit. Sassaqquneqarput Team Nuuk unammissallugu Team Qaqortoq. Team Nuuk aappaluttumiissalluni Team Qaqortoq tungujortumik. Tassa peqqussutit imaluunniit oqaatsit naalakkiutit Koreamiusut atorneqartarput, uanilu Hong Jong oqaaseq atorneqarpoq. Tassa Hong aappalaartoq imaluunniit aappaluttoq. Taavalu Jong tassaalluni tungujortoq. Aamma taaneqartarpoq Hong tassa saanerleq aappaluttoq, aammalu Jong tassa talerperleq. Team Sisimiut. Tassa makitsinneqarput kikkut. Ring 2-mi siulliullutik sassassanersut. Arfineq-pingasunut qulit tungaanut ukiullit. Tassa aamma taktikkimi kissassilaarlik. Pineqartarpoq. Tassaniipput Margrethe Olsen Sisimiut, Sonja Reimer Sisimiut, Karen Berthelsen Sisimiut, Vera Eliassen Qaqortoq, Maria Evaldsen Nuuk, Cindy Kleist Qaqortoq, Lea Mine Petersen Nuuk, Nuunu Maria Kielsen Qaqortoq. Kusanartumik takutitsippata imminni aamma tullinnguuttut sukataarpasinnerullutik iluserissaarneruniarlutik immaqa pimoorussinneruleriasaartarput. Tassa meeraapput tamarmik ineriartortut. Kikkut tamarmik timersornermi sugaluamilluunniit aallaqqaateqaqqaartarput. Suun takusinnaavoq ilaatigut akullattoorpariasaartarpoq. Issinganermi ilaatigut aallaaveqartumi taama pisoqartarpoq. Ila. Alaputi. Tassa issiaqatigaaq Puti, Bodil Mikkelsen. Puti. Qaqortuminngaanniit. Aamma ukioqqorujussuarnik. Puti. Ingerlatinikuuvoq. Ingerlatinikuuvoq, ingerlanikuullunilu. Timersoorunnaarneq ajorpoq. Timersuunnaavisi? Aa, ja, kisianni. Okay. Amerlatsilerpoq. Tamassakkut holdi aappaat Team Qaqortoq, Team Nuuk pisassartik sungiusarnikuusartik takutereerlugu massakkut Qaqortormi. Tassa unammisaat takunnattoornikuummata immaqa ukua eqqissimanerusumik oqaluutipallassimassapput. Taamaassillutillu kukkuluttorsinnaaneq immaqa pinaveersaarnerusinnaallugu. Taamatut pisoqartarpoq. Taanna pillugu makitsinermi periusissaq isumaqatigiissigineqartarluni ilaatigut. Suan takutinneqarpoq. Tankun tassa tunnit aappaat. Tassa Tankun tassaagamik. Qanga Koreamik. Nunamik tunngavilersuusimasoq. Holdi Tankunimik. Ilaatigut taaneqartarpoq. Tuluttut. Taava unamminertik ilaatigut qanoq aaqqeriassanerlugu isumaqatigiittarput, ilaatigut immaqa akunnattoorsimariaraangamik. Taava kisianni massakkut tassa naliliisartut aalajangigaanni massakkut unammineq tulleriisussavaat. Naliliisartut dommerit aalajangigaanni tundi tulli takutinneqassooq. Tassani allamut qinigassaqarpallaanngitsoq pissutigalugu minnerpaamik qitoritilik sungaarteqarami. Taava sungaartilik sapigaanik tullimik taasisinnaannginnamik. Taamaakkami tundiisariaqarpoq tulli siullerpaaq. Ilaanni sungiusaasuulluni. Ilaatigut piffissaasuani pisinnaasarput soorunami sungiusaasorpaaluit imminut isumaqatigiissutaat imaluunniit kikkut qaqugu sulissanersut assigiinngitsunik suliffeqarneq pissutigalugu ilaanni ingerlatsiniarneq. Kikkunnit timersortartunit tamanit immaqa aporfiusinnaasarpoq. Kisianni tassa meeqqanik sungiusaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Naammattartariaqartarpugut ilaanni immaqa sungiusaasut akunnattoorsinnaagaanni aamma peqqittuaannannginnamik piffissarfik ilaanni aamma akunnattoortarsinnaasarpoq. Uani tassa erserpoq misilittagallit, misilittagaqarnerusut taavalu misilittagaqarnerusut akoqartik qanoq ingerlatsinnaanertik. Meeqqat ilaat aamma sungiusartartutoqqat akunneraniittut ilaajunnaariasaaraangata nutaanik akunnerannik ilaatitaqaleriasaartarput taamaasillutillu aamma akunnattoornerit, pilersaarutaanngitsumik akunnattoornerit peqattaarnerulertarlutik. Tassa massakkut Qaqortormiut akuleriini. Aamma taanna takutitaat unammillerlugu pitsaaneruniartik. Aamma taanna siuliani takutitaat takuteqqissavaat. Taamaalilluni naliliiniartunut immaqa ajornannginnerulertarpoq. Tassa pissanganaq ajugaasarami. Tassa pissanganaq ilaanni akornusersuileriasaartarpoq. Meeraanaanngitsunik aamma inersimasuni, inuusuttuaqqani inersimasuni aamma taanna naapitassaajuartarpoq. Tassa sungiunnaagassaasoq isiginnaartorpassuaqartuni aamma unammisinnaaneq Putin. Aamma pissanganaqutaasarpoq isiginnaartut qanoq amerlatiginersut. Isiginnaartorinerput ilaa. Kisianni ilaannikkut ingammik frikampimi. Imaat. Baanimi iseraanni allaanngitsoq isiginnaartoqarnani kisimi unammisartoq taanna. Unammisassaq isigalugu taavalu centerdommer taavalu sekundanti immaqa nipaa aamma. Taava nunarsuarmi milleriasaartarpoq taanna unammineq kisimi. Tassa siunnersortinut allatut tusaajunnaartoornartarpoq. Ukataatungaani suaartarpoq. Tassa uani nalilisartut massakkut nalilissavaat uani akuleriillutik unamminermi. Kikkut Sisimiormiunut, maani Sisimiormiut uani. Nuuk. Kikkut unammissanersut tassunga imaluunniit qanoq ingerlanersut uani allattorsimaffimmi. Kisianni massakkut tassa Nuummiut Qaqortormiullu. Unamminerat naammassivoq. Nalilisartullu kisimik sanngorup naliliinerat. Naliliinissaat. Tassa sungiusaasuuneq piffissartornartorujussuusarpoq pingaartumik aamma meeqqanik ukioqatigiinni assigiinngitsunik meeraanerusut soorlu ukua aammalu angajulliit aammalu suli angajulliunerusut 18-ilingajalersut taavalu aamma inersimasut aammalu aamma arnat angutillu nukappiaqqat niuersaqqallu ilaatigut assigiinngitsunik periuseqarsinnaasarmata. Uanilu tassa Qaqortormiut akuleriiaanni ajugaatinneqarput. Imaluunniit ingerlaqqinnersut naluara uani. Unammissassat tulliit. Finalimullu ingerlaqqippoq. Tassa finalimut. Team Qaqortoq. Finalimut ingerlaqqippoq. Unammissallugu. Taarpassappaa. Team Sisimiut. Tassa Sisimiormiunut. Pissartanngorniunneq sammisussanngorpoq. Tassa Qaqortormiut Sisimiormiullu naapissapput. Ingerlaqqittut finalimut anersaartortilaariarlugit. Tassa qasuersaartinneqalaartarput. Qasusimassappata imaluunniit eqqarsarfissannguamik aamma tunineqartarput. Taanna pitsaaqutaasartorujussuuvoq eqqarsarfissalaamik aamma tunineqartarpoq. Anersaartorlualaarnissarlu. Aallaammaanerluni eqqarsartaaseq aqukkuminaaleriataartarami. Qallunaatut taaneqartarpoq koncentration. Ila. Tassa. Isaannaq angerpunga. Imaat. Pingaaruteqartorujussuusarpoq. Kikkulluunniit tamarmik pimoorussillutik imaluunniit torrallaanerullutik ingerlassagaangamik. Taanna eqqissimanissaq, eqqarsaqqissaarfeqarsinnaanissaq, koncentrationi taaneqartarpoq pinissaa, pisinnaanissaa, taamaanngikkaangat uippakajaarnerit immaqalu piffissaq killortutut misigisimanerit assigiinngitsut pisinnaasarput. Kukkuluttorsinnaanerlu anginerisarluni soorunalimi. Taava aamma imminut periarfissaqartarpoq oqaluutipallallutik. Imaluunniit, imaassuugut, una eqqaamallugu. Tassami. Imminut meeraqatiminnik oqaloqateqarlutik imminut paaseqatigisinnaallugit. Inequnartaqaaq isiginnaarlutik tiguartikkaangat pikkasukulaarlutik. Una maanna. Massakkut finalimut pissartanngorniussapput hold to-meeqqat akulerisimasut 11 til 13 år. Aappaluttumiissallutik Team Qaqortoq, tungujortumiissallutik Team Sisimiut. Aappassaaq. Aappassaaq. Soorunami nuannertuaannartarpoq nunat. Manna illoqarfiit tikitat. Niviarsiaqqat arfineq-pingasut qulinik ukiullit. Nersualaartariaqartarpugut. Margrethe Olsen, aaqqissuusut, Sonja Reimer, aaqqissuusut aamma suliassarpaaluit. Peter Eliasen, Maria Evaldsen, ataatsimiittaqattaarnerit, piareersarnerit. Lea Mette Petersen, Nuna Marie Kielsen. Toqqallaanerussaginillu soorunalimi ataatsimiikkulaarnerusariaqartartoq. Sukunatersuit kattuffiup natersuaatai maani unammersuarnermi natersuartut unammiffittut natersuaritinneqartarput. Liikutuusassuaq ikkussarneqartartut. Kitisertakkat. Tassa siornatigut qanga klisterbåndinik plastikkiuaraasaat meterertarlugu. Angisseq siakka tassa missingersuinnangajallugu ilaanni angississaq pineqartarpoq. Tassami suna tamarmi ineriartorpoq. Massakkut allaat siornatigut pappilianik allattuineq pisarnikuuvoq massakkut elektronikkit spillinik assingusunik tuartalaarinnarlugit. Unammisut assigiinngissutigisinnaassaat allaat tassani. Tassa imaappoq nukittussaq, anersaartarneq, nukittorissaq. Ingerlanneqartarpoq. Uani unamminermi tassa Qaqortormiut siulliullutik massakkut avalapput. Tassa pissanganassaaq aamma Sisimiormiut aamma pikkorilluinnartuugamik qanoq uani takuttaqarumaarnersut. Tassami unammineq aallarteqqaaraangamik ilaatigut akunnattuukkuunnerit pisarput taava tassa pitsassigaluttuinnartoq soorunami unammineq naammassisartuartoq. Aamma taanna misigilluartarsimassavat taanna unammisartut aallarteqqaaraangamik akunnattuukujoriartariarlutik taava pitsassigaluttuinnartoq soorunami naammassisartoq. Uani baanimi scenemi isersimasut sungiukkiartuaarput. Kukkusarneq akuttortikkiartuaarput. Aamma nuannequtigisarpaat angajoqqaarpaaluit unammersuarfinnut malinnaasarami meeqqaminnut. Ilaatigut peqatigiiffik aqqutigalugu, ilaatigut aamma nammineq akilikkaminnik malinnaariataartarput. Tassa meeqqanik pingaartorujussuuvoq meeqqanik tapersersuisuunissaq. Meeqqat imminnut tapersersorneqaraangamik tatigerpalaarnerulluni, imminnut tatigerpalaarnerulluni unammisarpoq. Angajoqqaarpassuit malinnaasarnissaat innersuussutigerusunnartarpoq. Alutornarsarisarput. Ilaatigut immaqa toqqallappallaanngikkaluarlugu ilaatigut toqqallajussorlugu nikerartissinnaasarpaat. Taamaasilluni takorannerluinnartarput naammassisarneq. Takorannersaartarpaat ilanngullugu anillakkaartarneq, isertarneq. Tassa aatsaat unamminermi qanoq angusaqarsimaneq, qanoq sungiusaasutut qanoq angusaqarsimaneq taanna ersertarpoq. Ilaatigut immaqa ilimasuutiginerugaluarlugu pitsaanerunissaq aamma soorunami taasagut pissanganerit, sassaqqaarnerit. Immaqa pissutigalugu ilaanni naatsorsuutigisaagaluaq ilaanni pinngitsoorsinnaasarpoq Putin. Massakkut baanitsoorput imaat. Meeqqat unammillit aallartipput practice. Baani itsimi aappassaaneernissaminut Qaqortormiut piareertarput. Taava dommerip aasiit alagissavaat tulli aappassaatut suna unammissitaasanersoq. Tunti kivippaat qiteqqutit una. Aa, ija, suna. Qiteqqutikinneq. Taanna qulaatariaqanngimmat. Sungaartumik qiteqqutilik. Pissutaalluni sinnaaq tamarmi qiteqqutikkagaluarunilluunniit. Taanna aalajangiisartuninngaanniit qulaaniarneqarneq ajorpoq. Imalu qulaaneqarsinnaanngilaq. Qulaaneqarsinnaanngilaq ajorpoq. Immikkut saaffiginnillutik kissaateqarsimanngikkunik. Taamatut iligiikkaarnermi pointilersut assigiiffaripput. Teknikki, anersaarterneq, balance, makittarissisaq. Anersaartereerpoq. Aamma ataqatigiissumik unittoortarnini akunnittoortarnermi ingerlaneq. Teamworki soorlu oqaqatigiiffarinnissaq tunteraani, tunti ataatsikkut soorlu ataasiinnaarpalillinnittoq. Anersaarternera ataasiinnaarpalillinnik. Taava massakkut aamma allanngortoq. Tassa aajuku alutornarsaarpaat nikerartumik. Tassa takorannerluinnartarpoq ilaatigut taamatut ingerlanerani. Tassa immikkut arlaatigut aallartereerluni tulliit malinnaariarlutik. Taava ingerlaqatigiileriasaartarput aqqutit naajartornerani naaqatigiitussaagamik. Tassa dommerit isiginnaartarpaat aamma unammisup nikorfaffia, nikorfaffimminut, tassa aallartiffimminut uteqqinnersoq, tassa ataasiakkaarlugit isigisarpaat unammisoq. Unammeqataasoq iligiiaarpataluunniit aallartiffimminut uteqqinnersoq. Soorlu sooq koreografi. Tassa ilussananeqartoq, periutsitsananeqartoq eqqortumik takutinneqarnersut. Eqqortumik takutinneqaraangata aallartiffimmi soorunami pissussamisut uteqqittarput. Teknik ajunngilaq atorsimanngikkaanni assigiinngitsuusarami nikerfariaatsit nalinginnaanerpaaput, walking stance nikerfanermut assinganik periuseq. Nikerfaneq taavalu L-stance, L-itut isikkulik. L-itut isikkulik nikerfaneq. Taava taakku assigiinngitsumik takussuseqariataartarami ilaanni. Ingammik meeqqanut uternissaq ajornalaarsinnaasarpoq. Massakkut nalilisartut nalilikkaminnik kivitsissapput kikkut qalipaat sorlermiipput, ajugaamik. Ajugaamik tassa Sisimiormiut. Sisimiormiut ajugaapput. Tamassa. Qujaginnittaat, ilaqutaat, kammalaattaat, isiginnaarsimassagunik. Akulerussimasunik meeqqani 11 til 13 år. Aammalu qiimmaalluni taanna siunissamut. Team Sisimiut. Pingaaruteqartartorujussuuvoq. Ajugaasaraanni imaluunniit aqqutaani iluatsitaarisartuni ingerlalluarsimagaanni tassa qiimmatikkaluttuinnarneq tusarpoq ilaatigut aamma. Ilaa. Kisianni aamma soorlu ajorsarsimalluni misiginartarpoq. Naa, uanga tulliani taamaassanngilanga. Tulliani sukataarnerussuuvoq. Unammillernerussuuvoq tulliani, ilaa, soorlu tamaat. Ja. Kisianni tassa sumiluunniit timersuummik ajugaasarneq qiimmaallarnerujussuarmik ilaatigut neriulersitsisarpoq tulliani aamma ingerlalluaannarami taama angisaqissaarnissaq. Soorunami aamma avatangiisaat ilaqutaat angajoqqaat, pingaartumik angajoqqaat aamma immaqa massakkut tapersersuineruvoq. Massakkut takusinnaavarput meeqqat niviarsiaqqat, nipisaqattaasapput. Taakku sekundilersorneqartarput taavalu periarnermut ataatsimi napisassat tamarmik napineqarsimanersut. Sukkaniupput. Pointeqartarput tamarmik. Inequnarluinnartarput ilaanni. Tassa periarnerit pingasut ataaseq napivaa sinnerilu ukua sorianngitsoorlugit. Tassa niaqqup qaavata portoqataani tukigassaqartarput. Tassa ilaatigut uniutallakkaanni taakkua qeqqatigut eqqunngitsoorlugit napinngitsooriataarsinnaasarput. Sukkaniunneruvoq. Taava point. Tamakkiis pissarsiarissiaani sukkassoq taavalu aamma napisat tamaasa napariakkat napisimagaanni ajugaanissamut periarfissaq anginerujussuanngortoq. Tassa sukkaniuttuaqqat ila qinuvittarput. Taanna nunatsinni kisimi ingerlanneqartarpoq. Alutornarluinnartumik tassa sungiusaasuunitta. Taanna nunatsinni unammisusseriaaseq nunatsinni ingerlannikuusaasut. Ukunani unammisuni niviarsiaqqani etsinngorpoq Heiner Kielsen Olsen. Atletisk. Taanna. Toonngorpoq Peder Eliassen. Trenngorpoq Lea Mena Petersen. Niviarsiaqqat. Unammiffik aqqaneq-marlunut 13 tungaanut ukiullit, unammiffiup aappaani unammissapput massakkut. Uku taajukkagut Vivi Kleist, Gunhild Berthelsen, Hansine Samuelsen, Kaja Grønlund, Petrine Kleist, Bella Isaksen, Heidi Kielsen, Laura Eliassen, Heina Kielsen Olsen, Qaqortuminngaanneersoq. Pilu Bibi Rasmussen. Taavalu nummer 2-tut inissilluni Pera Eliassen, Pera Eliassen Qaqortoq. Taavalu pingajuattut nummer 3-nngorluni Lea Mena Petersen Nuumminngaanneersoq. Ii, tamassi nuannattarput. Taava tulliit angajulliunerumaat massakkut tullinnguupput. Aamma taamatut aqqanilinnit 13-inut ukiullit sukkaniutissallutik, nipileriallaqqinneqqusaallutik taavalu tassami sukkaniullutik. Soorunatigut unamminermi Spomblai. Ilaatigut annernalaartaqisut meeqqanut tusarnikuupput. Misilinnikuuatit. Tassa kimillattarput ilaatigut amiilikatsertarput. Sivinnaartut tamarmik. Tassa arfernup tungaanut aallakaatitsineq ingerlanneqartartussaavoq. Arfernup tungaanut 18.00. Taavalu aqagu unnuup qulingiluat tungaanut, imaluunniit qanoq pinerpoq. Aap, qulingiluat tungaanut ingerlanneqartussaavoq aqagu. Aqagu qanoq ingerlassanersoq. Aamma taamatunngooq, aamma ingerlanneqartussaammat qulingiluat tungaanut arfininngooq. Tassa ulluni tulleriinni aliikkusersuissapput. Massakkut takusinnaavarsi niviarsiaqqat kissassertik. Teknik aalajangersimasoq siulleq tilluttugut napisassaq napillugu, taava tullia Nuuk Arctic qummut isimmitsilluni takingilleq sanimut isimmitsilluni hjortsukerluni silaannaq. Isikkanik, isikkanik eqqorneqarsaagassaagut annernartaqimmat, taava uani isikkat qummut peqillugit isikkat inuai tukersineq tusarpoq. Alummi tassapajaaga. Alusaa. Perisigissaartariaqarpoq. Toqqallassigaanni. Ilannguaqartarpoq aamma isikkamik nuuineq eqquisoortut. Putukkumik. Putukkumik imaluunniit taama. Annernalaartarsimassaaq taakkununnga. Piaarinaatsoornikkut ilaanni aamma taama eqqorianngikkaluarlugu taama pisoortarpoq. Taava massakkut tassa unammineq pilermat aamma taasarteqqinneqalaarput. Tassa ukioq 1946 taekwondo aallartippoq. Imaluunniit taamatut aallartinneqarnera nalunaarutigineqarpoq. Taavalu atsinneqarnera International Taekwondo 1955-imi pinikuulluni. Taava siullermik qilermat sakkutuut sakkoqaratik akiuit imminik illersorsinnaanissaat siunertarineqarluni taekwondo aallartinneqarsimavoq. Ukiut ingerlaneranni aamma inuinnaat taama taallugu sakkutuujunngitsut imminik illersorsinnaanissaat pisinnaatitaaffeqarnissaat imminik illersorsinnaanermut sungiusarsinnaanermut aamma eqqarsaatersuutigineqalerpoq taava aamma nunarsuarmi naalagaaffinnut assigiinngitsunut siaruartinneqarpoq. Aarit aajuku tassa sukkaniunneq aallartippoq. Tullia napinngitsoorpaa pingajuallu. Siullermik arpappoq Vivi Kleist Mølgaard Qaqortoq. Taava tullinnguuppoq Guntil Berthelsen Sisimiut. Qanormaa pingasoriarlutit maanna misiliisarpit? Tassa misiliinerit pingasut uku ingerlapput tillullugu qummut taava sanimut inga pissillugu qulaataqarluni immaqa tukersineq. Taanaqartarpoq sinaanakkoorlugu. Tassa aqutsisuuvoq. Karl Larsen. Tassa nunarutigaa napiniakkani tamaasa napisimagai. Assamminik nalunaarpai ajunngitsumik napisinnaarneq ingerlasimasoq. Tassa siullermik meeqqat mikinerit niaquata tungaanut portutigisumik qummut pissittarput, taava uku angajulliumereermaat assut peqillugu tikikkiartarlugu. Atas. Isummittarlugu. Napisinnerit tulliata makkortaqattaarpai, tassa imaappoq napinngitsooqattaarpai kingullerlu iluatsillugu. Hansine Samuelsen, Nuuk. Iluatsittaqattaarpaa. Tassa ikani sekundilersuisup isigeqqissaartarpai. Paat siitsup tassa peqquneqarneq aallartinneraninngaanniit uani qisuk, qisuusaq napillugu napereerneraninngaanniit assut inissaani inissillugit inissinnerup tungaanut sekundilersorneqartarpaa. Imaluunniit napinerit kingulliup tungaanut taava pinngitsoorani inisseqqissaartussaavoq tulliat, una naammassiututut unammineq naammassiunneraa. Napisiniarluni kaajallalluni ikani arpaannaruni taava ilaatigut unammineq uani pissussaat isiginngitsoorneqarsinnaavoq. Isuani tukeriarlugu ingerlaarluni arpaarluni maani ingerlaannarani. Ja. Taava maani naammassinngitsutut isigineqariataarsinnaavoq. Isuani napiniakkani tamaasa napinngitsoorpai. Tamassi ilaatigut ilaquttat qaa assut, qaa assut immaqa tassa fjernsyn saallugu illiasarput. Nunaqqataa. Nunaqqataa immaqa. Assut. Tassa neriuuteqartaqaat. Heidi Kielsen Olsen. Heidi Kielsen Olsen. Tamaasa iluatsippaat. Uku ajortut. Iluatsippaat. Uku pappiliaatigut tulleriiaarneq ajorama imaassinnaavoq kukkusumik atii taageqattaarput. Taava massakkut keepera. Nej. Ilaa. Laura Eliassen massakkut. Taakkununnga qatanngutigiit uani kisittoortarami. Ajunngilaq, ajunngilaq. Suu, takunnga. Else Maria Grelleck, Nuuk. Massakkut allattugaatigut ikkullu allattugaataat nikingalaarsimasoq tassa taamaattoq pasikkami uani ikkunalaaraluarpoq. Atii taalluarsinnaagaluarluni imaattoq pinngitsoorsinnaasartami. Soorlu. Pilertortumik ingerlanneqartarput pissartanngorsinnaasagaanni sukkasoorujussuarmik aqqusaalatoripallattariaqarmata ukua. Taava Pilu Piipi Rasmussen Narsaq. Massakkut kammalaataa ilanngutsik. Ala. Imaamilliapput. Naqataalu. Tassa marlunngorpoq kisiisa nipivai. Tassa isiginnaartut ilanngullugit uggorsarpaluttarput napinngitsooraangat. Arlaannik napinngitsooraangat. Isiginnaartut tassa tamanna sunniusimaartarpoq taamatut unammineq. Taava massakkut kina sukkanerpaasimanersoq, nipisassallu tamaasa nipillugit sukkanerpaasimanersoq. Naliliisartut. Imaluunniit taakani kisitsiaatitik taakani issitserpaat. Niviarsiaqqani 11-13-ini ukiulinni. Etsinngorpoq Heidi Kielsen Olsen. Toonngorpoq Gunhild Berthelsen. Trenngorpoq Kaja Brønlund. Tassa aatsaannaq mikrofonikkut oqaatigerpallappaat uani sukkanerpaatut pissartanngortoq. Tassa Heidi Kielsen Olsen. Naamik. Imaluunniit kunerput. Naa, ja, naa. Heidi Kielsen Olsen etsinngorpoq, taava toonngorpoq Gunhild Berthelsen Sisimiut, trenngorluni Kaja Brønlund Nuuk. Una takusooraluariuk utoqqatserpunga. Tassa Heidi Kielsen Olsen sukkanerpaasimavoq. Sekundit tusaanngitsooratsigit qanoq piffissaq atorsimaneraa uggornalaaraluarpoq. Taava aamma tulliata qanoq nikingatigisimanerat ilaatigut tusaasallugu pingaaruteqalaartaraluarmat. Tulliat pingajuatalu akunnerminni piffissaq nikingassutigisimagaat. Taava massakkut Oqanngilaq suli susoqalernersoq. Una naammassinnguatsiarpoq tamarmi. Massakkut ringitsimi hold tolvini meeqqani 11-ni 13-ni ukiullit tungaanut akulerusimasuni. Hold 12. Hold 12. Massakkut takutitsilerput hold 12-imi pissartanngornikut Team Sisimiut. Pattaatilaarniarsigit. Nå, massakkunngooq pissartanngornikut immaqa isiginnaartut isaallualeriarmata takusitsinnaqalerput. Alutorsaatigineqarniassammata. Taama allannguutaasinnaasumik qanoq takorannarsaasanersut pissanganalaarpoq. Takorannersaarpaat nikingatilaarlugu. Taamakaangata nalilisartut inissisimaneq ilaatigut eqqarsarnartorujussuanngoriasaarsinnaasarpoq. Nikingassutigisinnaasai sumiittoq nassaariniarlugu. Aajuku takorannerlunnermut naammassipput. Inequnaqaat assut tamassi ilaqutai ilanngullutik immaqa qiimattarput. Nuanniuttaamik tassa isiginnaartut aamma nuannarissuunnartarpaat isernermik unammissutigisaq periarlugu aamma naammassineq. Aamma taama kusanartigisumik ilaa naammassinartarmassuk. Alutorniipput. Inequnaqaat. Hurra. Uanga nuannarilluartarpakka meeqqat challenge-illit tassa. Aamma ikinngutigiinneq meeraanermi timersornikkut ikinnguteqalerneq, ikinngutigilluni ingerlaqatigiilertarneq aamma pingaaruteqartorujussuuputit. Assukulooq. Assut. Soorlu ukua meeqqat isigisagut tassa ikinngutigiinneq qaqugersuarmik eqqaamasassaq. Pinnattaarisarpaat taama. Taamani ima unammigatta. Ilaa soorlu. Taamani ukioqarluta ajugaanikuulluta. Ilaa ilanngullugu. Soorlu massakkut naliliisartut assigiinngitsut naapitaqattaartarnikuullugu. Takunerit tamaasa takummaakkuluartarneq. Taavalu immaqa Aasianniisimaneq eqqaamajuminarsilluni. Tassa tusaasinnaavusi nipi timip sukariartarneraninngaanniit pinngortoq qanikkut anillattarpoq timip manngertillugu imaluunniit taamatut sukanneratigut silaannik anillattarmat. Tassa alutornavipput. Tamassi qujaginnittaat ilaqutariit kamalaatsik nuannaartorsuupput. Ataaseqqilaarniarsigit. Piareeriarmata takutitsisut massakkut piareersartuneqarput pre-test nukappiaqqat arfineq-pingasuniit qulit tungaanut ukiullit. Inunnguaq Motzfeldt, Nuuk. Inatsiaq Evaldsen, Nuuk. Inunnguaq Lindehamn, Ilulissat. Iisaavaraq Bentsen, Nuuk. Isaias Berthelsen, Sisimiut. Nana Akesson, Nuuk. Henk Reimer, Sisimiut. Ivan Djurhuus, Nuuk. Margit Olsen, Sisimiut. Ring 2-mut aggeqquneqarput. Taava nukappiaqqat massakkut tassa sukkaniutilerput. Nukappiaqqat arfineq-pingasut 11-illu akunnerani ukiullit. Tassa meeqqat arfineq-pingasut aajukua unamminiarlutik sassarsimapput. To, fire, seks, otte. Ataatsimut amigarpoq. Atitaagerneqartininngaanniit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. Tassa. Ataasinnguaq. Atinik taagorneqarpungaanniit ataaseq takkutinngitsuulernerpoq. Tassami imeq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taavalu aamma timersoqatigiit Kisiassakasiit taakkua soorpinarpoq aamma akissutigisut aamma imerniarneqarput. Sudaaniminngaanniit pitsaaneruvoq imiivoq. Ja, tassami. Illoqarfinni sumiiffigisanni imeq aamma pitsarujussuaq. Uanga ateqarpunga Puuti Mikaelsen. Puutil Mikaelseninnikuugaluarama taava amerlasuut Puutilimik taasaramik. Oqaatigilaassavarput ugguuna aamma fjernsynikkut Puutinngornikuuvunga, Puuti Mikaelsen. Illit? Uanga tassa taarnikuuara ateqarpunga Christian Isaksen. Imaassinnaavoq aatsaat fjernsyn ikikkaanni naligaa kinaasut. Christian Isaksen, illit qanga aallartippit? Uanga tassa qangarujussuanngorpoq. 1900-qarallarmat. Tassa taamanikkut imaat taekwondo taasassaarujussuugallarmat sungiusartarpugut, taava siullermik atisat pissarsaaqqaarpakka aamma sukataarutigeqqaarlugit angajuma. Taekwondorusaa taamani Danmarkiminngaanniit tikillarmat ilinartuunikuulluni. Taava uannut tunniuppat tassa taakkua uanga aallaqqaatiginikuuakka. Taamanerujorujorujussuaq. 70-ikkut naalernerani. Taamani qassiivisi taekwondortoq, Kalaallit Nunaat tamakku? Taamani tassa illoqarfinni anginerusuni kisimi siullerni aallartinnikuni taekwondo ingerlavoq, tassa Nuuk, Maniitsoq, Sisimiut, Qaqortoq, taava Aasiaat aamma aallartippoq. Malinnaapput tassa Aasianni maani 79-imiukkut 1980-imi aallartipput. Tassa taava siullerpaanikuupput Nuummiut, Maniitsormiut. Taamani Qaqortoq. GM-itut ittumik unammisarpisi? Qanoq? Taamani GM-itut ittumik unammisarpisi? Tassa unammisarput GM-itut aaqqissuussamik tassa 1979-imi kattuffik pilersinneqarpoq. Taava taassuma kingorna aaqqissuusaanerujartortumik aaqqissuussineq ingerlanneqartalerpoq. Taavalu aamma soorunami aallarterlaanneraanni nalaani aamma sungiusaasuuneq aamma timersuummik taassuminnga pilersitsigusimasoq. Maani nunatsinni tikeraartorinikuuarput. General Choi Hong Hi. Aamma tikeraaqqinikuulluni, tikeraaqqattaarnikuuvoq arlaleriarluni kingusinnerusukkut. Hanisipaajukkut nalaani qanatsianngorpoq. Tassa inuppaaloruussuit aliikkutarilluartarnikuuvugut aammalu eqqaamasatsinnik inissisimapput qanga aaqqissuussinermi aamma timersoqatigiit kattuffianni ingerlatsiusarnikut atit massakkut eqqaamasatsinnik kisimi inissisimalernikut massakkut ilaatigut aamma peerutereernikuusut. Aammalu taekwondortartorpassuusimasut aamma eqqaamaniartarpagut akunnatsinniikkunnaarnikut. Aamma nuannersunik eqqaamasaqarfigaarput nuannivissunik. Taava massakkut tassa nukappiaqqat ukua qularnanngitsumik aamma taamatut kissassartinneqalerput unammisussat. Tassa suli arfineq-pingasuupput. Ataasinnguaq allaqqasuni qulaaluaasuni, arfineq-sisamaasuni, ataaseq akunneraniinngilaq, arfineq-pingasuinnaallutik uani inissimmata. Hallo, Vivi. Hej. Taakku siutimiit pisariaqanngilaq. Siutequtaa imaat nipeqanngillat. Uani imatut. Ja, Vivi. Unammiartortut amerlasoorujussuupput Sisimiuni pisarnertut amerlanerpaat iluaannaasii. Ingerlalluarsimaqaasi. Ingerlalluarsimaqaasi. Ja. Tassa ilissi angajoqqaat allallu meeqqanik tapersersuilluarneq tassani peqqutaasarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Pingaaruteqartorujussuusoq qularnanngilaq meeqqamut nammineq ingerlaannarnissamut aammalu soorunami angajoqqaat aamma angajoqqaat qimaassaamik tunineqartartillutik aamma imaat aamma suli meeqqamut tunniussassaat anginerujartortarpoq. Tassami kajumissusaa attatsiinnassagaanni aamma pingaartorujussuuvoq inersimasut atugassarititaasunik assigiiaaginnavinik peqartinnissaat. Tassa imaappoq aalajangertut pissutsit, sungiusartuaannarneq, inuit taakku takkuttuaannartut eqqarsaatigalugu. Tassa imminut illersoriaaseq pingaaruteqaleriartuinnarpoq siunissami. Meeqqallu taamatut imminut illersoriaatsimik aamma timersuumik ingerlaneq qanoq ilinnut toqqissisimanarpa imaluunniit? Tassa una timersuut nuannequtigivaa aamma timersornerinnaannginnami ilaa. Aamma inooriaatsimik atagami. Inoqatinik ataqqinninnermi pingaartitanik Inooqataanermi inuiaqatigiinni atuarfimmi angerlarsimaffimmi. Tamakkununnga tamanna tunngagami. Tassa uanga ilisimasannik nalaatarakkit ilaatigut immaqa atuarluarsimallutik inuunermi immaqa nalaataqarnerlusimallutik. Taava kingusinaartutut pissuseqartut aallartittartut. Ilaatigut naak kimigiserfigisaraluarlugit siusissukkut imminut illersorsinnaaneq imaluunniit imminut tatiginerulernissamik timersuummik aalluttaqarnissaa. Taanna pinngitsoortarpoq. Taava massakkut siusissummi meeqqat takusinnaasugut assut taakkua siunissami qularnaanngilara imminut tatigerpalunnerullutik, aammalu ikinngutigiiaartut, minnerunngitsumik ikinngutigiiaartut inissisimalertarput. Tassa taamaalluinnarpoq. Aamma qanoq oqartarpat. Qanoq tammartuuppara. Tassami pingaartorujussuartut isigisarparput tamatta klubbitsinni uagut ingammik Sisimiuni. Suleqatigeeqqissaarluta ingerlasariaqarluta. Siulersuisut, sungiusaasut angajoqqaallu. Tapersersorniarutsigit meerartagut. Suleqatigiilluarsinnaanani inerisataq anginerusarpoq. Tassa taamaappoq. Tassa ukua meeqqat unamminissaat pigaluttuarpoq. Tassa sukkaniutissapput. Aamma ilissi Sisimiuninngaanniit peqataatitaqarlualaaviippusi? Ja, tassa peqataatitaqarpugut massakkut ukua nukarliit, makkua arfineq-pingasut qulit arfineq-pingasut qulit tungaanut ukiullit nutaartaqartorujussuupput ukioq manna. Taavalu aamma meeraanikuusut massakkut juniorinngorratiterput. Tassa imaappoq arlalissuit aatsaavissuaq unammiartorlutik misigisimavaat. Aappi. Tassa taanna pingaaruteqartorujussuusarpoq misileeqqaarneq. Ilaatigut aamma pissangalaarneq. Ja, avalaqqaarnermi, sassaqqaarnermi misigisassaq massakkut tassa. Aniguiffigilluaruni tassa siunissaq oqinnerulissuaq taakkununnga aamma. Tassa aallarteqqaarneq, aatsaavissuaq unammiartorneq. Taanna iluamik misigisaqarfiunissaa uagutsinnut pingaartarpoq, tullissaani ilaaqqissappata ingerlaannassappatalu. Allattuaatsinut ukua nukappiaqqanut amigaatigikkikka, ukua tulleriiaarneri piginngikkikka, uggornalaaraluarpoq atii taagorsinnaannginnakkit. Neriuppunga piginngisannik malitassannik piussinnaassagaanga. Tassa maanngaanniit malinnaaginnartariaqarpugut qanoq ingerlanersut, atii taasinnaanngikkaluarlugit, imaluunniit aamma allaat sumiuunerit taasinnaanngikkaluarlugit. Immaqa Vivi ikiorsinnaasuugut. Joo, aajuna takusinnaasara malillugu Ilatsiaq perialerpoq. Ilatsiaq Evaldsen Nuumminngaanniit. Nuumminngaanneersoq Ilatsiaq. Ja. Sukkaniunnermi. Ilatsiaq Sisimiuni aallartinnikuuvoq. Ilatsiaq Nuummut nuunnermini tassa Nuummiunut ilaavoq. Tassa aajuku tamaasa napigaluttuarpai, tassalumi tamakkerpai. Aamma ilaqutaallutik nuannertartorujussuusimassaaq massakkut aamma pingaartumik fjernsynikkut isiginnaarlugit ilaa. Ikinngutaat, atuaqqataat, tai, qujaginnittui. Ja. Tamassa immaqa paggangajattarpulluunniit ilaa. Tassa. Aamma Kangerlussuarmi angerlat paggassimasut tusarparput. Paggatsitsisimasusi. Tassa paggappugut. Nå. Fjernsynikkut isiginnaaqqaartut aatsaat apuukkatta tamaani Aasiannut. Taanna tullinnguuttoq kilannguugaluarnerpoq. Tullinnguuttoq ilisarinngitsoorpara. Soorluuna Qeqertarsuarmiugunarpoq. Tassa. Ilaatigut mikinerumaat sukkanerusuussaramik tassa. Uani qummut pissillutik ilaanni silaannarmiinnerat naleqartarami. Tassa uani takussuarput una takkaarnerulaaq qanoq sukkatigissanersoq. Tassa aallarpoq. Tassa iluatsinniarsarilerpaat tamaasa. Tassa sukkassaq kisianni apeqqutaalertarpoq taamatut napisiniarlutik avalakkaangamik. Sekundimineerannguit imaluunniit brøkdel sekundinik ilaanni tunngaveqarsinnaasarpoq pissartanngorneq. Ilaanni nalaatornerinnarmi immaqa ilimasuutit pitsaanerusumik ilaat anguneqarsinnaariasaartarput. Tassa sungiusarnerminni misilittarsimagunik aamma ilai Imminut tupatsittannguatsiarpoq qanoq sukkatigisinnaallugu unammersuarnermut peqataanermut. Ukua ilaatigut napiniakkat misilittagaqarfiginngitsutut periarlugit tassa misilippaat massakkut ilaatigut immaqa aqinaakujullugit. Taamaassimassaaq. Taava oqaluttuartarpoq annernanngillat. Annernarpisikkaluarpoq. Taava qujanartumik ukua napisartakkat meeqqat naleqqut pigivaat. Ukioq manna. Tassa uani qularnanngitsumik ukiuni amerlanngitsuni imannak aallartissimasut uku meeqqat tassa sungaartumik qiteqquteqarrapput. Ja. Ataasiakkaallu ingerlangaatsiarsimasutut allaat qiteqquteqalersimapput qorsuup tungereertumillu. Ja. Tassa apeqqutaaginnarunarpoq qanga aallartinneq. Tassa misilitsittarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Akuttaqatigiiaat missaani sungiusarneq ilaatigut akunnattoorsimagaangat imaluunniit meeqqap imaluunniit taassuma sungiusartut takkuttarneri immaqa akunnattoorfiusinnaasunik akoqarsimagaangata misilitsinnissaa aamma kinguartinneqartarsinnaasarpoq. Tassa aamma ilikkagassat tamakkiisumik ilikkaqqittariaqartarmata. Tassa ilisarisimanninni meeqqanut meeqqap sungiusaassuisa. Tassa aamma pingaartittarpoq soorlu klubbitsinni ima qiteqqutaa naleqqut tassami. Tunniussimassusaa imatut takutitsinera aallaavigalugu misilitsittarnera. Nuummiuaraanarpoq taanna. Tassa. Inequnaq. Isaavarasoqara. Tassa Qaqortormiut angajoqqaavit maani takuakka. Ataasinnguaq napinngitsoorpaa sukkalluinnaraluarpoq inequnaqaaq. Ja. Angajoqqaavit aamma nuannaartassaqaat. Ila inequsunnartaqaaq. Inequnartaqaaq assut. Tassa isiginnaartut ilanngullutik napinngitsooraangat nilliimarpallattarput. Uggorsaqataallutik. Kisianni makku meeqqat mikisunnguit tassa meeqqaniinnerusut illersuillutik imaattoq qanoq. Qiimmassaallutik pileraangamik nuannertaqaat. Tassa. Meeqqanut aamma isumalerujussuugami. Unamminerup, unammersuarnerup ingerlanerani taakku sakkortusaartuarusaarinnavissappput naammassinissaata tungaanut. Taava aamma soorunami illoqarfikkaarlutik unammiartortarput kisianni meeqqat aamma qiimmassassagaanni apeqqutaannani suminngaanneernersoq aamma tapersersugassaapput. Min napinnikuunertik siunissami eqqaasarumaarpaat. Ilaatigut immaqa aamma napinngitsoorsimanerani allat eqqaamisinnaasarpaat. Nalluisartorujussuupput una taamatut unammeqqammersimagaangamik. Aap. Soorlu kingusinaakkannerput. Ja. Ja, ja. Aamma tassa makkorpaa aamma. Isais Berthelsen Sisimiuninngaanniit. Orlusoorpoq. Tassa ataasinnguaq uani qummut tukigassaq. Putukkut peqillugit ilaatigut qeqqa eqqunngitsooraangamikku aamma napinngitsoortaramikku. Tassa periagassaq toraarluinnaqqissaartariaqarpoq iluatsilluassagaanni. Tassa sungiusarsimasariaqarpormi ila. Sukkut eqqornera aamma apeqqutaasarami napinissaa. Aamma sukkavallaarniarnerup malitsigisaanni aamma ilaanni siusinaanngikkaangamik qaangipattullugu aatsaat naperiartoortaraat. Tassa taamatut nalluinnaq aamma naatsorsuisinnaanermut sungiusaataalluartarpoq. Sungiusaataalluartarpoq. Tassa. Sukkut napisartagaat qisuusaapput plastikkinik sananeqaatillit. Tassa nalukappiaraq sukkalluinnarpoq. Tassa sukkasoorujussuarmik ingerlappaa. Qularnanngitsumik. Tassa naliliisartut sekundilersuisut marluk pipput ikani sekundilersuisoq uani malinnaasoq tukasseriarnermi ikanngaanniillu C2-minngaanniit. Tassa tallimanunngooq medaljanik agguaasussaapput. Tassa minutsit 20 inorlugit qaangiuppata. Aamma taanna meeqqanik misigisassaasarput medaljanik. Tassa ujaminnallutik pigaangamik qaqugorsuarmi assiliatigisarpaat. Tassa persuarsiutaasarput meeqqani. Aamma kaffillertarput ukiorsuaq, ukiorsuaq aana, Borup Reimer, Sisimiut. Tassa aamma makkorpaa qummut tukigassaq nukinngitsoorlugu. Tassa ujaminnani meeqqanik isumalerujussuusarpoq aamma. Soorlu ukiorsuarmi, ukiup ingerlanerani sungiusarsimanerup aamma takussutissaramiuk. Suna angusimallugu ukioq taanna. Tassa, ja, tassa taamaakkaluartoq tassa misilittakkat pingaarnersaapput uani meeqqat soorlu ikinngutigiiaarnerissut naapinnikuusat. Tassa aallartiffiit pingaartorujorujussuupput. Aappaagu naapeqqikkuni oqaluttuassapput. Ja. Maqaassaqassappat ilaatigut arlaannik immaqa takkutinngilara. Tassa tassunga killikkaangat uagut immaqa klubbitsinni pingaarnerpaasarpoq tigummiaannarnissaa aallartereernikut. Ataannarnissaa sungiusartarnermini. Tassa uani periarnermi pingasuni siulleq tillutassaq kisimi napivaa, sinnerilu ukua isikkamoortut. Marluk napinngitsoorpai. Tassa uggorsarneq pisoortarpoq. Soorlu oqartutit aatsaat tassa unammersuarneq qaangiuppat sungiusaqqinneq pilertarpoq. Aappaagumut aatsaat iluamik, aappaagumut, aappaagumut utaqqilaarit, aappaagumut aatsaat iluamik piumaarpoq. Qulinut. 10.30. 9.10. Ulluni tulliani qulinik aallartittassapput. Unnukkut qulaaluat imaluunniit qulingiluat aamma arfineq-sisamanik taaneqartartut tungaanut unnukkut. Tassa, Vivi, qujanarujussuaq. Illit. Maanna aamma immersuaqataalaaravit, imaallaat aamma atit sumiussusillu ukua piginngitsuukagut illit niaqqunni eqqaamasatit. Ilannguit, taatinngitsoorpajaruloq. Uanga piginngitsoorsimagakkit pilissat najoqqutassat qanoq ateqarnerat kikkuusullu. Taasinnaannginnakkit ajuusaarutigilaaraluarpara. Kisianni ilaqutaasut isiginnaaramik. Tassa taakkua nalunngilaat kikkunuku unammisut. Nuannaartassaqaaq assut, nuanneqaaq, assut. Qujanaqaaq TV-kkoormat taava. Ungasianinngaanniit malinnaallutik Facebookikkuinnaq ilanngussisarnigut qimappagut, immaqa Facebook qiviarneqarpianngilaq. Ningiuk ittuk aanaak. Ja. Aataak ernuttatik. Ja. Ernuttaqqiutitik. Ja. Taavalu malinnaatigisinnaavat. Nukappiaqqani arfineq-pingasut qulininngaanniit ukiuninnut. Aamma utoqqaat illuanniit. Sukkanerpaat pissartanngortut. Tassaasut. Inunnguaq Lindehardt, Ilulissat, sukkalluni 6,49 sekundit, pingasut nallugassat nallorlugit. Treerpoq. Tunngorluni Ilatsiaq Evaldsen, Nuuk, 6,28 sekundit, pingasut nallorlugit. Sukkanerpaajusimallunilu, pissartanngorlunilu, Maana Akason, pingasut nallugassat nallorsimallugit, 5,50 sekundimillu sukkatigisimalluni. Tassa uani atit piginnginnakkit Maana Akason taama ateqaqqooqaaq. Pissartanngorpallappoq. Taava Ilatsiaq Evaldsen nummer 2-nngorluni. Taavalu Lindenhan Ilulissaninngaanniit. Inunnguaq Lindenhan nummer 3-nngorpoq. Taava Ilatsiaq Evaldsen Nuuk nummer 2-nngorluni. Pissartanngorlunilu Akason Maana Nuumminngaanneersoq. Ilinni atletisk kampe, eller den hurtigheds-brækkebrædder. Det tager sekunder over tiendedel sekund, eller sådan noget, som stopurene, som viser, at hvem er den hurtigste, og selvfølgelig også, hvem har brækket de fleste i hvert fald brædderne her. Det er tre områder. Først den med knyttede hænder, og den anden, man skal springe op med tæerne, og den tredje med fodkanten, at den skal sparkes. Så er det nummer 3 bliver Ingemar Lindenhann massakkullu. Nunatsinni sungiusaassuuneq. Maani nunatsinni aamma Aasiattut tunngavilersueqqissimasarput. Grandmaster Dato Liang Weiming iserpoq. Taanna ukiorpassuarni ingerlatissimavoq aammalu massakkut ITF-imi vicepræsidentiuvoq aammalu assigiinngitsunik peqarluni doktoriullunilu professor aamma ilaavoq. Niini Tanniuvoq. Tassa titarnerit qernertup qiteqqutaani qulingiluat. Tassa kisitit qulingiluat ni anginerpaajuvoq. Kisitit tassa ni killittaaramiuk nuliminngaanniit qummut ni taava nutaamik aamma nuliminngaanniit ni tungaanut ingerlaqqittarluni qummut tassa. Tassa kisitit ni qaangerneqarsinnaanngilaq. Uanga ilassartulaalerpara. Ilassartortariaqarakku. Massakkut pre-testimi nalluinerni nukappiaqqaat 11 til 13 år sassartuneqarput. Sassartuneqartuusut Paul Kleist, Qaqortoq, Kjeld Petersen, Sisimiut, Lars Ole Lyberth, Qeqertarsuaq, Inuuteq Josefsen, Qaqortoq, Knud Peter Reimer, Ilulissat, Malik Sivertsen, Sisimiut, Annguaq Flygt, Ilulissat, Ivi Bensen, Nuuk. Sassartuneqarput. Tassa nukappiaqqat angajulliit 12, 11-illit, 13-illit. Ja, taava unammersuilerput. Nuummi holdleder, taavalu unammisussaq Morten Rosing, kiisalu Lukas Brandt, uunga, taavalu Karl Løvstrøm, holdlederillu. Knud Peter Reimer, Ilulissat. Malik Sivertsen, Sisimiut. Annguaq Fly, Ilulissat. Ivik Bensen, Nuuk. Tassa taakkuussapput tulleriiaartut uani sukkaniuttussat. Taakkua Maluginiassavagut aasiit sukkanerungaatsiassapput. Siuliminninngaanniit. Aamma takusinnaavugut aallartertaat amerlanerusut. Taavalu aamma eqqarsunik qiteqqutillit marluk tungaatigut qiteqqutilik ataaseq imaluunniit aappaluttuaqqamik titarnilik ataaseq. Alutornassapput kammalaatit ikinngutit. Tamassa pissangapput aanakkut aataakkut, ningiukkut ittukkut, anaanakkut ataatakkut. Tamassa immaqa nipaaruttarput. Soorunami tamarmik pitsaanerpaamik neriuuteqarput angusarissaarnissaannik. Nu er det breaktest, drenge, 11 til 13 år. Så det skal konkurrere, hvem skal det være den hurtigste? Og bræk drejer. Tassa siulliup ataaseq napinngitsoorpaa. Itigaraani sukkasuumik nangeqqinneqarsinnaavoq. Tassa tillutaq uani qumullu tukigaq, kisiannilu ikani silanikkut tukigaq, qulaasaqarluni tukarneqartoq taanna uteqqinneqarsinnaanera pisarnertut. Tassa massakkut Kjeld Petersen Sisimiut sukkassutsiminik takutitsinnalerpoq. Issuu tamakkerpaa sukkasoorujussuulluni. Tamassa isiginnaartut peqataallualaavittarput, soorunalimi aamma taanna oqaatigereerpara itigaraangata aamma itigaaqataasarlutik isiginnaartut. Sukkalluinnaraangatalu soorunami aamma qiimattaatigineqartarput. Tassa Jakob Qaunit assak peqillugu nukappiaqqani inissisimatinneqarpoq. Tassa peqquneqartarput ukuninnga najummisut. Napiuminaraluartut equsuunnginnissaa pillugu najummilluaqqullugit. Tassalu aamma napinngitsoorpaa qummut pissilluni tukiassaq, aammalu aamma sanimoortoq isuani aamma napinngitsoorlugu. Tassa uggornalaartarpoq, uggornartarpoq soorunalimi. Suli misiliineq ataasiinnaasarluni. Uani tamaasa uteqqinnaviannginnamigit, taamaallaat ukua sumiiffimmini tillutassaq itigaruniuk misileqqissinnaallugu aammalu qummut tukiassaq marloriarsinnaallugu, arlaleriarsinnaallugu. Kisianni soorunami piffissaq ingerlapallattartorujussuuvoq taamatut. Kisianni aamma periarfissaqarluartarput napinngitsoorneqaqattaarpata taakkua periarfissanik inissilluarnermik aamma kinguneqariataarsinnaasarluni. Kisianni tassa eqaatsuuneq pisserujussuanngikkaluarluni qummut nissumik uani tukigassaq piffissartuarnarsinnaasoq. Takigaluarlutik sukkasuumik naammassisinnaasarpaat. Tassa pissanganarpoq qanoq sukkatigissanersoq aamma taanna tullinnguuttoq. Tassa Inuuteq Josefsen. Ila, Qaqortuminngaanneersoq. Ja. Tullinnguuppoq. Sukkalluinnartorujussuarmik. Napiniakkanik tamaasa napillugit. Piffissaq ingerlappaa. Tassa Inuuteq misilittagaqarpasippoq, qorsumik qiteqquteqarpoq, ukiut ataasiinnaanngitsut soorlu sungiusarnikuusimasoq. Ilaana. Misilittagaqarneq tassani apeqqutaalaartorujussuuvoq unammersuarneq. Misileraarnikuusimavaa siornatigut. Taakku tassa siullermeertut nikingassigisinnaasat takusinnaasavut. Illoqarfiit apersorakkit qaqugukkut sungiusartarnersut. Taava siullermik Sisimiut, Sisimiormiut sungiusartarpoq ataasinngorneq 18 til 20.00, arfinerni arfineq-pingasunut, pingasunngorneq aamma taamatut arfinerni arfineq-pingasunut, tallimanngorneq tallimaniit arfineq-marlunut, taava arfininngorneq marlunniit sisamanut. Apeqqutiginngitsoorpara sungiusartarnersoq, immaqa minihallimiittarsimassapput. Taamaasilluni. Taava arlaat misileerusukkuni, alutorsarini alakkaarusukkuni, piffissani taakkunani alakkaasinnaavoq. Taava Ilulissani marlunngorneq arfineq-marlunniit arfineq-sisamanut, sisamanngorneq arfineq-marlunniit arfineq-sisamanut timersortarfimmi. Aasiaat ataasinngorneq kammeqqarfiup eqaarsaartarfiani Nuussappunngooq. Ataasinngornermi arfineq-marlunniit arfineq-sisamanut. Taava pingasunngorneq tallimanngornerlu arfineq-marlunniit arfineq-sisamanut GU-mi. Taava sapaammi ulloqeqqaninngaanniit Nukassartarfimmut siunertarfimmi nammineq aalajangerluqatigiissutigisoq. Tassa. Nukassassanerlutik. Malik Sivertsenip ataaseq napinngitsoorlugu piffissaq sukkasoorujussuarmik aamma ingerlakkaluarpaa. Taassumalu aamma siunerani soorlu Knud Peter Reimerip aamma taamatut ingerlasoorluni. Taava massakkut tullinnguuppoq Angoraq Fly Ilulissaninngaanneersoq. Taava uku sungiusartarfiit uterfigeqqikkutsigit. Nuummiit, Nuummi sungiusartarput Uski eqaarsaartarfiani. Marlunngornermi arfinerni arfineq-marlunut meeqqat. Taava arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamanut inersimasut. Sisamanngornermi aamma taamatut arfinerninngaanniit arfineq-marlunut meeqqat inersimasut arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamanut. Arfininngornermi ataatsikkut sungiusaqatigiittarput sisamaninngaanniit arfineq tungaanut. Tassa Nuuk massakkut ukua unammisut naammassiliipput. Taava tassa tamassa sukkanerpaannikut, imaluunniit sukkanerpaatut inissimagallartut pissangapput uku tulliit kingulliit qanoq sukkatigiumaarnersut. Tassa aamma siulliunneq kingulliunerlu aamma immikkoorutaaleriasaartarput. Tassa siulliit ingerlalluarsimagaat kingulliit aamma anguimallertarpaat, ilaa. Ja. Siulliit arlaat takusimagaanni sukkasuumik iliuuseqartoq. Taava taanna qangeriassavat. Imaluunniit qangeriassavat taanna. Tassa Fly, Angoraq Fly Ilulissat sukkalluinnartumik aamma. Uku napisassat tamaasa napillugit naammassivaa. Tamassi qiimmattartarput. Alutornarluinnartumik ingerlanneqartarmat. Tassa tullinnguup kingulliullunilu Ivik Bensen. Nuuk Qaqortumut qangajappunga Qaqortuminngaanneermata. Tassa Nuummi massakkut sungiusarput. Ja. Immaqa massakkut taava Maniitsumi sungiusartarfiit. Maniitsumi marlunngornermi arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamat qeqqata tungaanut, pingasunngorneq aamma arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamat qeqqata tungaanut, tallimanngorneq arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamat qeqqata tungaanut, arfininngorneq aamma taamatut arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamat qeqqata tungaanut. Marlunngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq, arfininngornerlu assigiiaamik piffissamik, piffissalu kami unammisarput. Tassa aamma Ivik sukkasuumik aamma periarfissat tamaasa iluatsillugit nipisinnaarnini ingerlappai. Tamassa ningiu Qaqortumi nuannaarpoq, isiginnaarsimassaqqooqqisoq. Tassa pissanganarpoq inissitsernerit ilannguisa nipisinngitsoornertik kisimi ajornartorsiutigisarpaat. Tassa pissartanngussagaanni sukkalluinnartariaqarpoq minnerunngitsumillu nipisassat tamaasa nipisariaqarlugit. Taava Maniitsuminngaanniit Narsami sungiusartarfiit ataasinngorneq tallimat qeqqaniit arfinernut, pingasunngorneq tallimaniit arfineq-marluk qeqqanut, tallimanngorneq tallimaniit arfineq-marluk qeqqanut, timersortarfimmi. Taava qanormaa oqarpa? Qasigiarmiut, ja. Pingasunngorneq arfinerniit arfineq-pingasunik eqaarsaartarfimmi. Taava tallimanngorneq sapaallutik timersortarfimmi. Tallimanngornermi arfinerniit arfineq-pingasut qeqqanut, sapaammi sisamaniit arfinernut. Taava Qaqortumi sungiusartarfiit marlunngorneq arfinerniit arfineq-pingasunut, meeqqat inersimasullu. Sisamanngorneq tallimaniit arfineq-marlunut, aamma meeqqat inersimasullu. Taava tallimanngornermi inersimasut arfineq-marlunninngaanniit qulit qeqqata missaata tungaanut eqaarsaartarfimmi. Tassa nalilisartut, imaluunniit taakku nalilisartut sekundilersuisut aammalu soorunami nalunaarsorpaat qassit napisimaneraat, taakku qanoq sukkatigisut sukkanerpaat iluatsilluartumik tapisinnaarneq ingerlassimasoq sukkasserlu tamassa allattorpaat nalunaarutigaluttuarpaat qanittuararsuukkut. Ilaquttat pissangasorsuusimassapput tamassa isiginnaartut fjernsynikkut. Immaqa aamma qujagisallit, qujagisarput, ernutaqqiut. Break test, nukappiaqqani, 11 til 13 år. Sukkanersaa ilaanniilluni Ivik Bensen, Nuuk, treenngorpoq, 6,26 sekundi. Ingerlassimallugu nallugassat tamarmik nallerlugit. Tullinnguullunilu Kjeld Petersen, Sisimiut, nallugassat pingasut nallersimallugit 5,66 sekund. Pissartanngorlunilu Inuuteq Josefsen, Qaqortoq, pingasut tamarmik nallersimallugit 5 sekundi ingerlanerat. Tassa nalunaarutigineqarput kikkut kinaluunniit inissiterneq. Tassa nummer 3-nngorpoq Ivik Bensen, 6,26 sekundit atorsimallugit, napisassallu tamaasa napisimallugit. Nummer 2-nngorpoq Kjeld Petersen, Sisimiut, 5,66 sekundit atorsimallugit, napisassallu tamaasa napisimallugit. Pissartanngorporlu sukkanerpaajulluni Inuuteq Josefsen Qaqortuminngaanneersoq, 5,0 sekundit, tassa 5 sekundeqqissaat, napisassallu soorunalimi tamaasa napisimallugit. Ja, tassa nuanniippoq taava massakkut oqarnerisugut, tassa medaljennatsisoqalerpoq. Ilaanni piffissaq kinguartuulaarnermik pisarpoq, tassa piffissaq eqqoqqissaarlugu ilaanni ingerlaneq pinngitsoriaataartarpoq. Massakkut siuaattooqasimagattagooq paani ataasiinnanngorpoq. Tassa aajuku qiimattarput, ilassiorput. Tassani kingutigineq taamatut pissartanut pilluaqqussaqattaapput, assammittaapput. Soorunami ilaa pakatsilaarsimassapput. Ilaa immaqa aamma naatsorsuutigisaminngaanniit immaqa unammillerteqarnertik ilisimagamikku inissinnertik. Immaqa tupaallaatigisutut allaat ilaatigut pisarlugu. Immaqa aamma ilimasuutigereersinnaasarlugu sungiusarluarsimagaangamik. Tassami anguniagaq ataasiinnaasarpoq. Ajugaasariaqarpunga. Ajugaaniarlunga unammiartortunga. Tassa soorunami timersorneq ajugaanerinnaanngilaq. Aamma ilaanni pakatsineq, pakatsinnaanerlu pisarput. Tassa nuannernerpaat tassa taasartakkagut tassaapput ikinngutigilertarneq, eqqaamasassanik nuannersut, illoqarfimmi sumiissimaneq, ilaalu ilanngullugit. Tassa takusinnaasavut malillugit illoqarfiit sumiuunertik aallavigalugu atsanik ilisarnaateqartarput. Ilaatigut tamakkua suliffeqarfiit imaluunniit arlaat tunisseqartarput sponsoriullutik tamakku alutornavittarput. Tassa aallakaatitsineq ingerlavoq. Angajoqqaat tapersersuisutut oqaloqatigissavara. Ilulissaninngaanniit kammannguaq Anton Lindenhann. Tassa Ilulissani ilissi unittuuppajaartarlusilu ingerlanikuuvusi massakkut. Ingerlanersi qanoq ippa, ingerlalluarpisi? Tassa klubbi siorna aallartipparput sungiusartalerluta sungiusarfittaarfinni pilluta. Ukiut marlussuit uninngasimalluni kiisami ingerlalernikuuvoq qujanartumik. Tassa sungiusaasinnaasut amerlalaartorsuugaluarput Ilulissani, kisianni soorunami aamma piffissarititaasut taavalu aamma taakku atuuttut pissutaallutik ilaanni aammalu aamma soorunami sungiusaasut angalasartut aallaqattaartartut nikerarneq pileraangat akunnattoornerpaaluit pisarpugut. Massakkut neriuppugut aamma ingerlallualersinnaassusi assut. Angajoqqaatullu aamma tapersersuisutut maaniippalukkutit. Qanoq ippa? Tassa timersuut taanna soqutigisaralugu inuusuttuaraanermi ingerlassimallunga aamma meeqqanut ingerlateqqikkusunnarami. Taamaammat tapersersorlugit meerannguit timersuummik tassunga. Pissartanngortitaqarpusi aamma Ilulissaninngaanniit ilaa? Suu, medaljennapput tamarmik. Medaljennapput. Yes, soorunami aamma isiginnaarsimassapput toqqaannartumik massakkut aallakaatitsinermi nuannaartunnguusarsimassapput. Ilaa. Tassa angajoqqaat eqqaamanarput meeqqat aamma. Immaqa ilaatigut ilasserusukkaluarpaat angajoqqaat imaluunniit tassami umisissumiikkummut tamatta ilaa. Qanoq qassigusi Ilulissaninngaanniit? Ilulissaninngaanniit meeqqat pingasut peqataapput. Meeqqat pingasut. Meeraanna peqataatippisi? Suu, meeraanna peqataatippunga kallaqqugu massakkut. Ilasortaqarniarneq qanoq ippa? Tassa sungiusarnerit ingerlallualeraangata takkuttartut ikiliartortarput. Kisianni aamma sungiusarnerit ingerlanerluleraangata takkuttartut ikiliartortarput allatulli. Poraas. Aap. Sungiusartarfissi massakkut timersortarfimmiileqqilersimavoq ilaa? Suu, Ilulissat Halliani. Ingerlasaq. Sumi inersuarmiittarpisi? Naa. Multi lokalimi. Tassani qulaani sungiusartarfimmi tusarneq. Suu. Tassaniittarfimminik uteqqissimavoq. Tassa taakkununnga timersuut meeqqanik piukkunnartupilussuugami. Illit aamma ukiorpaaluit ingerlattarnikuuat aamma soorunami ilaanni aamma allat inuussutissarsiortuunerit pillugu aamma akunnassaartarlutik imaluunniit sungiusarnerit unikaallattoortarlugit. Massakkut veteraninngulerputit kiisa. Ja, massakkut medaljenerani ingerlanneqarsimapput. Ingerlatseqqikkusukkama ingerlatseqqilaarniarpakka taakku. Nukikka taakkununnga atorneqarnikuuakka meeqqanut. Tassami medaljenerani siulliuteqalernikuummata. Tullini nukappiassat. Mikigaa ilaa. Angaangormi. Arfineq-pingasuni qulit tungaanut. Isiginnaarsimassaqquqisoq tassa. Qanoq. Nummer 3. Aamma pitsaanngilaq. Inunnguaq Motzfeldt, Nuuk. Angigaa, mikigaa ilaa. Kiisalu. Nuanniittarput naapittarput. Margit Olsen, Sisimiut. Uteqqittussaarpuluttusi ilissi. Uu, arfininngorpoq. Nummer 2-nngorpoq Isaias Berthelsen, Sisimiut. Aap. Neriuppugut. Nummer 1-nngorpoq Ivan Djurhuus, Nuuk. Naammasserisapput. Taava. Tassa. Qanoq mangarpisi timmisartumi? Timmisartoq. Timmisartoq. Aap. Saamuk ukiaq taamaasinerani silaannakkut angallanneq. Qujanaqaaq silaannakkut angallanneq aamma pilernikuummat aamma imaqissuinnaaneq ajormat. Qangatut umiarsuarmi angalasarallarmata aamma timmikkut soorlu maligassiortut pillutik apuuttarmata. Massakkut medaljenititsineq pilerpoq. Antu qujanarujussuaq. Taavalu niviarsiaqqami. Takussuunaasi assut. 8 til 10 år. Qujan. Tullimi aamma nummer 3-nngorput Maria Evaldsen, Nuuk. Kiisalu Lia Mina Petersen, Nuuk. Massakkut assit oqaluttuartilaariartigit tassa mikrofoni ikani. Ersarissimassapput mikrofonitigut. Peera Eliasen, Qaqortoq. Tassa massakkut suna tamarmi assiliivinngornikuugami. Mobilit assiliivinngortiternikuugamik. Aammalu mediat soorlu Facebooki. Taava 12, ingerlasinnaajullugu ilaat ikkussuussisarput. Nummer 3-nngorput Heidi Olsen, Qaqortoq. Kiisalu Petrine Clausen, Nuuk. Tassa meeraalluni misigisaq nuannertorsuaq. Heine Olsen, Qaqortoq. Qaqisimalluni. Nummer 1-nngorlunilu Else Marie, Nuuk. Tassa meeqqat unamminerat Grønlands Mesterskabimik taaneqarniarpoq, tassa koppimik, børnekoppimik taaguuteqarpoq. Taanna ukiorpaalunngorpullu taama ingerlanneqalernikuunnera. Tassa immikkut pikkorissussamaatit, talentit, pikkorissut siunissaqarluartut aamma isiginiartarpugut. Aamma manna naliliiffiusarpoq. Taava nukappiaqqat 12-imi aamma. Pikkorissussanik nassaartorneq. Nummer 3-nngorput Paul Clausen, Qaqortoq, kiisalu Lars Ole Løber, Qeqertarsuaq. Tassa aamma pikkorissussamaattut. Nummer 2-nngorput Kjeld Petersen, Sisimiut. Ja. Nummer 1-nngorput Malik Sivertsen, Sisimiut. Ja, aamma siunissamut takorluuineq annertusisarami misiginnarsilluni suli, suli, suli. Tassami pimoorussigaanni taamatut taava aamma nunanut allatut immaqa takusassat takujumaagassat annertusorujussuariasaartarput. Taava frikampit nukappiaqqat arfineq-pingasuni qulit tungaanut ukiullit 155 centimeter tungaanut angissusillit kisimiilluni sassartoq Ilulissani Inunnguaq Lindenheim. Etsinngorpoq. Tassa kisimiilluni sassarsimavoq unammillerteqarnani. Tassa frikampimik taaneqartartoq banermi. Akerassaqanngitsoorluni imaluunniit unammisaqanngitsoorluni. Taava aamma pissartannguinnarpoq. Drenge 8 til 10 år. 1 meter 35 tungaanut angissusillit, nummer 2-nngorpoq. Meeqqat takissuseq malillugit unammisinneqartarsimagamik, unammisinneqartaramik. Tassa 1 meter 35 tungaanut. Unammisimallugu nummer 1-nngortoq. Angissusillit. Iisaavara Bentzen, Nuuk. Tassa Iisaavara Bentzen pissartanngortutut inissisimavoq, medaljinnappoq guldimik. Tassa taakkua aamma banermi kampimik taaneqartartumik. Taava niviarsiaqqat unammisimapput. Arfineq-pingasuni qulit tungaanut ukiullit 1 meter 25 tungaanut angissusillit. Taava mikinerarsuit 1 meter 25 tungaanut angissusillit massakkut. Unammisaqaraanni qaqissapput. Margrethe Olsen, Sisimiut. Niviarsiaqqani kisimiippalukkami, kisimiilluni akerassaqarani, unammisassaqarani pissartanngorpallappoq. Margrethe kingulialiassaq tusaanngitsoorpara. Taava aamma niviarsiaqqat arfineq-pingasuni qulit tungaanut ukiullit 1 meter 35 tungaanut angissusillit nummer 3-nngorsimapput Maria Evaldsen, Nuuk, kiisalu Cindy Clausen, Qaqortoq. Nummer 2-tullu inissisimavoq Nuunu Marie Kielsen, Qaqortoq. Nummer 1-nngorsimallunilu Karen Berthelsen, Sisimiut. Tassa frikampimi, banermi, arfineq-pingasut qulit akunneranut ukiullit 1 meter 35 portussaq takissuseq, taama takitigisut unammineranni. Tassa nummer 2-nngorsimavoq Nuunu Marie Kielsen. Qaqortoq. Unammisimallugulu pissartanngorniunnermi Karin Berthelsen Sisimiut pissartanngorsimasoq. Ja, taava aamma niviarsiaqqat arfineq-pingasuni qulit tungaanut ukiullit 1 meter 45 tungaanut angissusillit. Tassa massakkut 1 meter 45 tungaanut angissusillit. Taama ukiullit arfineq-pingasut qulit akunnerani ukiullit. Peera Eliassen Qaqortoq. Pissartanngorpoq. Nummer 2 unisippoq Mina Maria, Lia Mina Petersen, Nuuk. Nummer 1-itullu inissippoq Sonja Reimer, Sisimiut. Tassa Sonja Reimer pissartanngorsimavoq Sisimiut. Taavalu uani Nuumminngaanneersoq Lia Mina Petersen nummer 2-nngorsimalluni tassa taama inissipput. Nuannaartunnguupput tamassi atuaqatai ikinngutai. Angajoqqaavi, aataga anakullu. Ja, tassa nuannaartunartarput. Taava nukappiaqqat 11 til 13 år. 1 meter 55 tungaanut angissusillit, tassani nummer 3-nngorput Paul Kleist, Qaqortoq, kiisalu Lars Ole Løber, Qeqertarsuaq. Tassa Paul Kleist aammalu Lars Ole. Nummer 2-tut inissippoq Kjeld Petersen, Sisimiut. Nummer 1-itullu inissilluni Malik Sivertsen, Sisimiut. Pappilissat nikeralaartoorsimagakkit. Tassa. Taava nukappissat frikamp 11 til 13 år. 1 meter 65 tungaanut angissusillit. Nummer 3-tut inissippoq Angor Fly, Ilulissat. Aamma nummer 2-tut inissippoq Knud Peter Reimer, Ilulissat. Nummer 1-itullu inissippoq Ivik Bentsen, Nuuk. Tassa aamma frikampimi tassa baanermi aqqanillit, aqqaneq-pingasullit akunnerani ukiullit 1 meter 65 missaani tungaanut portussillit unammineranni nummer 3-nngorpoq Angor Fly, Ilulissat. Nummer 2-nngorluni Knud Peter Reimer, Ilulissat. Pissartanngortoralugulu tassani Ivik Bentsen, Nuuk, pissartanngorsimalluni. Taava frikampi aamma nukappissat 11 til 13 år, 1 meter 75 tungaanut angissusillit. Tassa 1 meter 75 tungaanut. Kisimiilluni sassartoq portussillit. Itsinngortoq Inuutaq Josefsen, Qaqortoq. Aqqanillit, aqqaneq-pingasullit akunnerani ukiullit pissartanngortoraat unammisaqanngitsoorluni Inuutaq Josefsen, Qaqortoq. Taava. Taava niviarsiaqqat frikampi aamma 11 til 13 år. 1 meter 55 tungaanut angissusillit. Nummer 3-tut inissipput Heiner Olsen Kielsen, Qaqortoq, kiisalu Bella Isaksen, Nuuk. Nummer 2-tut inissippoq Vivi Klaas Mølgaard, Qaqortoq. Nummer 1-itullu inissippoq Kundel Berthelsen, Sisimiut. Tassa siulliit kampnummer allattorsimannginnami. Taava niviarsiaqqat aamma frikampi 11 til 13 år. 1 meter 65 tungaanut angissusillit, nummer 3-tut inissippoq Hansine Samuelsen, Nuuk. Nummer 2-tullu inissilluni Inaluk Jensen, Narsaq. Nummer 1-tullu inissilluni Heidi Kielsen Olsen, Qaqortoq. Tassa niviaaluit, niviarsiaqqat aqqanillit, aqqaneq-pingasullit akunnerini ukiullit, 1 meter 65 angullugu portussillit. Pissartanngorniunnermi nummer 3-nngorluni inissippoq Hansine Samuelsen. Piareertunngooq neriartorsinnaapput. Nummer 2-nngorluni. Taava Inaluk Jensen, Narsaq. Hold to med pissartanngortoralugillu. Pissartanngortoralugulu Heidi Kielsen Olsen, Qaqortuminngaanneersoq. Sassarsimapput, nummer 2-tut inissisimapput Team Sisimiut. Nukappissat arfineq-pingasuni qulit tungaanut ukiullit, nummer 2-nngorput Team Sisimiut. Nummer 1-tullu inissipput Team Nuuk. Kusimus. Tassa nivialuit, niviarsiaqqat inequnavipput. Ilaatigut pissartanngorniunnermi siuliani pissarsiarisimasut suli. Taava medaljerneqartut neriartorsinnaappunngooq. Takutissinnaanngorlugit ilumut aajuku medaljernattaakka. Ilaatigut kuultit qaleriit, ilaatigut aamma sølvi kuultilu, imaluunniit bronze kuultilu. Heidi. Taamatut ilaatigut inissisimariataartartut. Qangami ajugaluarpaluttanngorsi. Tunineqartussanngorpoq. Inissimagami Heidi Qaqortuminngaanniit ataataata medaljanut tunissavaa. Tuaaqattaarpaluttaaq medalje. Taamaannakkit Heidi qummukassapput. Ataataata. Hold to. Medaljessanik tunerpallappaa. Bronzinnappaa. Niviarsiaqqat 11 9 13 ukiullit tassani Team Nuuk nummer 2-nngorsimapput, pissartanngortillu Team Qaqortoq. Tassa massakkut qaqipput. Team Nuuk. 12-pingasullu ukiullit unammineranni nummer 2-nngortoq. Taavalu pissartanngortut Qaqortuminngaanneersut. Team Qaqortoq. Piareertut unammisartut katersortarfimmunngoq neriartoqallaannarsinnaapput. Uimappassuaqarpoq ilaatigut qaleriiaanik. Tassa atuinnarlugit avilualaartitsisarput taakku. Taavalu unnuup misilitsinissaq maani ingerlanneqassooq, timersortarfimmi misilitsinnerit nanginneqassapput unnugu. Hallo. Arfineq-pingasut qeqqa. Taava maannakkut qummukaqqussuakka hold 12-imi meeqqani kisiartaallutit unammisaqarnatit ajugaapput Team Nuuk. Tassa hold 12-imi. Mixit arfineq-pingasunngorniit qulinik ukiullit Team Nuuk allaqqannginnama atii kikkuunersoq. Arfineq-pingasunngooq qulinik ukiullit. Meeqqat Nuumminngaanneersut. Nuumminngaanneersut medaljessutsigerpassuit. Issavaat. Maani assigiissuminngaanniit ilaatigut tarrisimaalaartut ipput taakani medaljennatsitsarfiup, ujaminnatsitsarfiup saavani inuppaaluit nikorfarrattaramik assiliiniarrallutik. Kisianni tassa neriuppugut aamma isiginnaartut takusinnaassagaat aammalu soorunami ikinngutit angajoqqaat ilanngullugit takusinnaassassagaat. Taava tullinnguuppoq hold to-linut meeqqani aamma akuleruullutik unammisut, tassa niviarsiarput nukappiaqqanut akuleruullutik. 11-inngaanniit 13-inut ukiullit. Nummer 3-nngorput Team Nuuk, nummer 2-nngorput Team Qaqortoq, pissartanngorlutillu Team Sisimiut. Taava aamma meeqqat 11-13 akunnerani ukiullit aamma taamatut nuannerluinnartumik unammineranni aamma Team Nuuk nummer 3-nngorpoq. Medaljen tuneeraarput Kattuffimmi siulersuisuni ilaasortat, tassa Kim Rosing. Taavalu pissartanngorlutik aningaasarsiorpoq Rasmina Geisler. Taavalu siulittaasup tullia Angerla Kielsen Olsen. Olsen Kielsen. Tassa. Takuarnerluinnartarpoq ilaqutaasunngitsoq. Taamatut qaqisaqattaaraanni soorlu oqarnittut tassa ilaatigut. Qaleriit pingasunngoreersimavaat. Uinginnattaatit. Taava maannakkut naperaanerni break-testimi niviarsiaqqat 11-inngaanniit 13 ukiulinni. Nummer 3-nngorsimavoq Kaja Brønlund Nuuk. Nummer 2-nngorpoq Gunhild Berthelsen. Taavalu pissartanngorluni Heidi Kielsen Olsen. 11 til 13 år. 11-illit. 11-illit akunnerani ukiullit. Qisuusanik nilliullutik pissartanngorniunneranni, sukkaniunneranni. Ataata ullumi ulapeqigami. Inissitserput tassa nummer 3-nngorpoq Kaja Brønlund Nuuk. Taavalu nummer 2-nngorluni Gunhild Berthelsen Sisimiut, pissartanngortoralugu Heidi Kielsen Olsen. Taava tullinnguuppoq break-testimi niviarsiaqqani arfineq-pingasunngooq qulinik ukiullit. Tassa kummukassooq nummer 3-nngorluni Lea Mina Petersen. Taavalu Peera Eliassen, pissartaalluni Heine K. Olsen. Heine K. Olsen. Qaqortuminngaanniit. Tassa. Taakku ataataat ulapittorujussuuvoq. Tunisaqattaarpoq. Ujaminnattaasanik. Ataataata nukarliliagallartoq maannakkut. Ataataata medaljelissavaat. Medaljenut tunissavaa. Tassa nummer 3-nngorpoq Lea Mina Petersen Nuuk. Nummer 2-nngorluni Peera Eliassen Qaqortuminngaanniit. Pissartanngortoralugu Heine Kielsen Olsen Qaqortuminngaanniit. Ila aamma taakku. Taavalu maannakkut break-testimi aamma nukappiaqqat tullinnguupput, tassani 11-inngaanniit 13 ukiullit. Maanngaanniit pilluaqqungaarput. Nummer 3-nngorpoq Evik Bensen Nuuk. Nummer 2-nngorpoq Kjeld Petersen Sisimiut. Taavalu pissartanngorpoq Inuuteq Josefsen Qaqortoq. Qaqisarfimmut. Pissartanngortut qaqisarfimmut tassa qallorput. Tassa nummer 3-nngorami Evik Bensen Nuumminngaanniit. Nummer 2-nngorluni Kjeld Petersen Sisimiut, pissartanngortoralugu Inuuteq Josefsen Qaqortuminngaanniit. Tassa Inuuteq 5 sekundit atorsimavai. Taavalu nummer 2-nngortup 5,66 sekundit Sisimiuneersup. Kjeld Petersenip atorsimallugit. Iviullu atorsimallugit 6,26 sekunder. Taavalu ullumikkut tunisassaq kingulliit break-testimi nukappiaqqani arfineq-pingasunngooq qulinik ukiullit. Tassani nummer 3-nngorpoq Inunnguaq Lindenmann Ilulissat. Nummer 2-nngorpoq Ilatsiaq Evaldsen. Taavalu pissartanngorluni Maana Akkerson. Taamaassalluni ullumikkut meeqqanik unammersuarnerput naammassivoq. Qujanarujussuaq isiginnaartunut, qujanarlu unammisartunut. Unnugu misilitsittussat maani misilitsissapput. Taavalu neriartupallanniarlutit. Aqagu pissartanngortoralugu qulinut. Maana Akkerson. Aqagu qulinut. Nuumminngaanneersoq. Maani aallarteqqissuugut tassani. Inuusuttuaqqat inersimasut veteranillu unammersuarneq aallartissaaq. Unammersuarneq aallarteqqissagatsigu. Malinnaaginnartutut aamma malinnaasinnaasat qulininngaanniit unnukkut soorunami neriartornerup nalaani unillatsiarneq pisarumaarpoq taavalu nangeqqikkumaarluni tassa nalunaarutigineqartarumaarpoq qaqugu nangeqqikkumaanersut. Taavalu unnukkut aamma neriartornerisa nalaani aamma unillatsiartornissaat naatsorsuutigineqarpoq taava unnukkut qulingiluat tungaanut. Ingerlanneqartartussaallugu ateqarpunga Christian Isaksen. Uanga Puuti Mikaelsen, taava Ullaaq Tina Nikodemussen. Ullaaq Tina Nikodemussen maani issiasuunikuuvoq. Aamma apersorsimasagut qutsavigaagut angajoqqaat aammalu sinerissami peqatigiiffinninngaanniit maani apersorneqartartut qutsavigorujussuarpagut isiginnaartullumi aamma angajoqqaat ikinngutit atuaqatit. Ullumikkut qujanarujussuaq tamassi unnussiorluarisi. Qujan.